И блядство яц аша, блядь, и уже Дела даш, Ӏийса, со уже суна и сайн шин бӀаьргана аша адамаш тӀехь лелош дерг ца гина, суна иштта кийрахь мел долу чокан тӀе ара Ӏетте маста хуьлу-кх со, шу блядство яц, бля, уже терпеть делуш яц соьга. Шу иштта лицемераш, шу муха лело со вообще? Просто и хӀума сайн гинчу хенахь сайн доьзалца вист ца хуьлуш, почти ах шаренга вогӀу со, со цӀа вахча сайн чу вуьйш, и цунах депресси, стресс ша ерг хила дац, шу пидорашна-м ца хуьлу, шуна-м ца хуьлу цхьа а хӀума. И нахана тӀехь тетташ хӀумаш Ӏуьттуш, блядь, нах бой, нахана тӀехь и цӀе а йоьду, блядь, и шайн доьзална, шайн ден-ненан хьалха пидораш, блядь, цхьа адамаш ю моттийча, лелало-кх шу лицемерить деш, иццал яккхий конченый ублюдкаш ю-кх шу. Ас и наука хӀума доказать еш, ма чуьра вели. Ас юьйцуш ерг ю-кх хьуна наука, лицемерие, сучести, блядство, и шу наука, и ю-кх шу наука. Шу бусалба ю боху, шу пидораш яц. Наука йиций тан шанги дуьне муха ду бахар, хаьий хьуна цо, ала, Ӏийса? Со олу, со хьуна вистхила ца хаьа. Хьуна лечение еш. Ала, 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 дуьне муха ду бахар. Муха ду хууш ду-кх аса, Закир Наки ван вуй. Муха ду бахар цо, ала? Закир Наки пайхамар ву хӀинца уже. Закир Наки ду боху, аса шоьгӀан бу ту. Закир Наки Индия гучувелчарна наука массо процветать деш, кинош качество. Закир Накин СПИД муха кхетта деза иза? Хьо тӀаьхьа индийский кино маца хьаьжжа, яла? Жимми, Жимми, Зита, Гита, иза ду 90, масал дара те. Суна дагам ца, 90 годашкахь хьажа, Къайсар. ХӀинца кху шарахь яьккхинарг хьажа, мел йоккха разница качество. Иза вац чу чохь цхьа а меже вац, поп вац, индей движение гойтуш. Иза Закир Найк в розыске вуй хаьий хьуна из-за экономических преступлений. Индия хӀуманаш чу. Бабин диш вай розыске. Миллионер вуй хаьий хьуна? Милли хьо бала бо локху ду, шишан тӀехьена Ӏаш я, миллионаш деш Ӏаш, ну, миллионаш долларов ахча. Айза, мичара даьлла цунна? Аллах волуш дуй цунна? Цунна язйина рицкъ ду цуьнгахь де. А суна хӀунда язйина цо шен ден дакъа текхадара, хӀума? Хьо собаре хуьлу ца хуьлу, хьо шу хьо гон вац собаре. Собаре, ара а ваьлла, Закир Найк санна дин дийцуш, ма хӀума йо, со дин дуьйцуш ма ву хӀора дийнахь, цӀена ма дара, шу бала болу, шу нах йоцу хӀумаш дийца ца яхьаш, аш и чуьра а ечу, и Коран, и Камасутра чуьра. Аш дӀалечкъина йолу дермо. Закир Найко закат дӀалой те? Дела воккха вора ца локху. ХӀокхара йоккха стаг яц, иза яр, чугайтаркара пидораш, и цхьа и юкъ яьккхина, нийсо ю боху, проституткаш йоцчу иккхина. Ас иштта закат хӀу ю хаьа шайна. Иштта мича доьдуш ду, мича хьуш ду, закат дӀас. ЦӀа хезаш ма дац, хӀоккхул закат делла, хӀокху юьрто, хӀокху районо, тахана Нохчийчохь хӀоккхул закат, хӀара хӀокху гӀуллакхана, хӀокху гӀуллакхана хьажош ду. И ца хазийта хӀокхара, типа, со ву боху, уьш закат доьхуш ву боху со. Шайна цхьана метте доллий шайн закат? Это, шуьгара дика а, гӀо ца езаш, аша Ӏад иччарна. Со ма вац шуьгара ни хрена оьшуш. Я оьшучеран аша яла а ца елла-кх ни хрена, я луш а яц. Это, тахана Европехь бархӀ шо ду со, свет, газ, хинах хӀу долу а ца хаьа, суна чохь а меттиг ла, суна кефираш хӀорш буьйха нах бу бохуш, шу пидорашам ца елла, дерза елла, ахча ца делча. Иза а бан, дӀаделлашехь, ялх-ворхӀ баттахь шайга дӀалушшехь, ахча дӀа а ца делла, свет дӀахадо баьхкина. Кхета, гӀоттаьлла, латаза волуш тарах. Шайга дӀаделча а дӀалуш ма яц шу. Это. Шу хьан хӀу олучохь ду? Шу вообще нах яц. После войны бегге нохчий цхьа миска хала боккху шайна. Бусулба нах цхьа закат даийтиний нохчашна, даийтина цхьа а вуй те? Воккха хӀора ца даийтина, даийтина вайна-м ца гина. Это. Я цӀа, вай боху хӀу ду, ас хьажа, ас и поставленный вопрос дуй, и нийса дуй, ад нийса ву, аш проституткаш цхьаьний вайна хууш ма дуй. Эн чу-чу, он чу-чу, короче, массанхьа хӀорш хӀу деш бу типа, цхьа вай дуьйцуш дерг, цхьа обесценить, бессмыслица, я, типа, цхьа бессмысленный къамелаш ду вай деш дерг. ХӀокхара ша лелош хилар дермо и, и шайн гучуйоккхуш йолу дела реза яц уьш. ХӀокхара массеран проститутки каналаш дац кхара дина долу. ХӀорш типа цӀерачарна реза боцуш арабаьхна буй, хӀун яа дина Кадыров, хӀун яа дина чоьш ийзина веана буй. Бисмилла, бусулба стаг ву, иншалла. Аса-м, Чохь и моменташ вырезать йина, и кусокаш, не, закат доьхуш бохуш. Миллион, ЧГТРК, петух, и закат дац, и полностью Нохчийчохь аша хьалагӀош. И хьайн цхьана метте дола. Это, со жу закат чу ни хрена, ас хӀун боху хаьий шуна? Аша нахера хьалаегӀош долу ахча мича хьажош ду, хӀунда ца дуьйцу аша? Куда идут, например, кхин цхьа хӀума ду, и закат делча, хӀокхарна нехан чохь мел ахча Ӏуьллуш ду хаьа. Это халиф придумал, чтобы знать, сколько у кого что дома лежит. Мичча шайна хӀума хьаяккха атта ма ду. Например, хьан чохь Ӏуьллуш 10 миллион российских деревянных ду-кх чохь Ӏуьллуш. Ахьа 2,5% цу тӀе закат делча, 250 тысяч ахча ду. Это миллион тӀера 25 тысяч ду. Любой закат ахь дӀаделли, цӀена бакъалла а хьайн, бусалба бу моьттуш лелаш волуш. Я, и закат дӀаделлачул тӀаьхьа молла записывает, так, у этого дома лежит столько-то, или ду отчёт яц, эшкал тӀе бохуьйту, миччанхьа прессануть веза, хьайна чохь хӀун ю хаьа Ӏуьллуш. Это, и шаьш хьалагӀош йолу сумма яц иза нахе. И мича хьажош ю мукъана аьлла иш? Шуна хезий цхьана шарахь хезий шуна отчёт еш? ХӀоккхул закат вовшах кхетта, хӀокху гӀуллакхана, хӀокху гӀуллакх, хӀокхарна, хӀокху семьян, хӀокху семьян, хӀокху гӀуллакх, маьждиг гӀуллакхана, ва хӀун аьлла динан, юьртан гӀуллакхана, я цхьа мискачун гӀуллакх, хӀокху хӀара дӀадаьлла, иштта хӀокху патарат отчёт еш хезий шуна цӀа? Хезар дац, хӀунда хезар дац, хьан, Ӏайса? Шу пидораш йолу дера. Это, шу дин тӀе яхьал ечкъаш нохчийн къоман тӀехь ездить деш проституткаш ду. Шу цхьа а таг яц. Шуна юкъахь цӀа хилла яц таг, я хира яц, шуна юкъахь таг яла йиш яц. Он нормально виссал Ӏайна даш лелуй, на, бо шуна десара, мотт уьзделби, нохчалла хазин хӀундис нахьай. Пайхамаро аьлла, шайн дайца хьестош валахь, коренными зубами шайн денаг хьалацинца, и хьадис оьзда матте даккхи, передать де нохчашна, хьо таг ялахь. Пайхамарца дийцинчунна ма ца олу, шу ма барт гӀатто ма ца. Ас шу пайхамар таг боху и дийцина йолу. ХӀинца ша боьрша ша таг йолчо иза алиш? Это. О, и ларахь ду, и нормально ду бохуш, хӀинца и буьйхабарш дийцар нормально ду бохуш валахь, со а яц шуна таг. Ну, ас цхьа хӀума боху, хӀара шу, Аллахо ваийтина чоьш вац, и ву буйа баге якваш, буйа мел дег лелош, йоли лелаш. ХӀара петушоккан хӀума ала ма ца яхь шу цхьа таг йоцу хӀума. ХӀара до седьмой векехь яккхий лелла дӀаяьлла хӀума ю шуна. ХӀокхунна хӀума ала ма ца йолу шу цхьа таг. ХӀу хилла, хӀу? Пушок чу вежи, вежи, пошвал чу южу шу кхузахь южи? Дера южу шу лайш йолу дера. Это иштта лайш йолуш лийр ю-кх шу. Сом лийр вац Дала мукъалахь. Бакъдерг дӀа а аьлла, дӀагӀур ву-кх со сийна цӀе йолу дуьненахь хьалтаса еша, и хьала а тесна. Это, ну, аша соьга бакъдерг ца олуьйтуш, со хӀара головка со беллаш тӀехь болуш, соьга бакъдерг ца алийта цхьаъ вац шу. Суна чохь са а долуш. Олуьйтур ду боху, давай, хьовсал шайн гӀуна, хьовса, давай. Давай, начинайте. Иса, хеш ву йо? Иса, хези. Иса, Ибн Касир, вайн Ибн Аббас вац, иза ву-кх Мухьаммад пайхамаро даӀва дина цуьнга. Мухьаммад пайхамаро даӀва, ма хеш вац, ма цу вайн. Уллехь насихьат деш цхьаъ ву цунна. Поэтому. Рамзанан вац, Угазана Ӏалуш. Микрофон дӀаяйина сан админ чохь волу, лишний вован шоза. Мила, мила, Ӏийса вац, Рамзан волчу тӀе ду, Угазана Ӏалуш. Почеши спину, да? Микрофон, точкаш дега. О, мила, я всё чесалось, оказывается, блин. Алло, чесалось, тебя слышно, чешется. За, оли, иштта хьажа, вообще, пайхамар цӀе ца йоккху вай, иштта, пайхамар аьлча, хьан нир ма йолу, хочу изан. ХӀинца цхьа чоьш ву. Да, иштта, вай до, иштта, Дагестан агӀор, Декъаст агӀор, иштта, Дербент агӀор, иштта, юьртахь цхьа чоьш ваьлла. Короче, урамехь вуьйцуш лаьтташ, ЖӀало санна, короче, фугас юьллий, мохь бетташ, Ӏада тӀулгаш, короче. Юха, короче, муха хӀу хуьлу хьо? Со гӀуммах ца бара, суна тӀулгаш да, короче. Со суннатехь ву. Короче, хӀинца дина тӀулгаш хьоькхур ду вай, ничего не. ДӀаяьлла хӀума юьйр ма дарий, иштта миччанхьа вайча лаьтташ. Несмотря по сторонам, миччанхьа фугас юьллуш. Дарий, дарий, обалде, пайхамар вац вуй, цхьа чоьш ма элира со. ДӀаяьлла хӀума юьйр. Даккхий тӀулгаш дуй? Ду, булыжникаш ду. Яккхий иш еш хилла, чайр олу цунах. И ю цига, тӀулг хьабаьлча, и тӀулг хьабаца бац, цуьнан чуьра хи да боху дуй. Обалде, хӀинца вай экран дӀахӀоттадой, цӀог ма дай, хьайса, а, да, ма ле, нам. Ца хьуна тӀелаца стаг яцара. А? Да, хӀокху хьан деана цуьнан? ХӀинца дӀагойту. ХӀунда деана цуьнан? ХӀинца вай экран тӀехь, айса экран тӀехь хьажал, хӀу чайр юьйцинца, суна хьо шу пайхамар санна тӀехьа яккха уьш. Такс. Очищение, хьажал, со сразу дӀахӀутту. Дин тӀера а волу со. Сахих аль-Бухари, четвёртая книга Малого омовения воды, хадисы 135, 247 включительно, 21-я глава. Очищение с помощью камней. Кхузахь цхьа вани, чари я гӀерташ, цхьа гой хьовш шайна. 155-й хьадис ду хӀара. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, вообще дӀасахьожуш вацара, вышел по нужде положить фугас, я последовал за ним. Когда я приблизился к нему, он сказал», хӀара уже фугас юьллуш ву шуна тӀекхаьчча: «Найди мне несколько камней для очищения», или же он сказал нечто подобное, «но не принеси ни костей, ни сухого навоза, раус». Раус — это еда джиннов. Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся. И, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими. Айса, хӀу вани, хӀу чари, хӀу го хьуна цигахь, хӀу ми? Давай, нохчийн маттахь оьшу. Ӏарбойн маттахь дика ду, тӀулгах хӀу ала? Айса. 12 миллион дош ду церан маттахь, со тӀаьхьакхуьур вац, сайн маттахь тӀулг вуй, камень, камень, тӀулг. Полный расшифровка йойту хьуна цигахь, хи карадо цунна. 12 миллионов дош ду церан, лехо дац, со ахча иза дӀаер ю со, мне нахрен это не надо. Учить арабское дерьмо. Это, да, задом наперёд язош. Вообще-то дерьмо. Я нахрен мне изучать это арабское дерьмо. Суна сайн маттахь тӀулг буй хаьа, гӀазкхийн маттахь камень буй хаьа, кхечу метташкахь, короче, шайн маттахь иштта хӀума олу цунах. ХӀинца со вогӀа а вахана Ӏарбойн маттахь цунах хӀун ду хаа дезаш вац. Мне это нахрен не надо. Мы в эту игру больше не играем, айса. КӀордина шу хӀара. Иза дерьмо чу барт шунаг ю вай дегӀош. Иза боху, хӀинца цу хьадисехь билггала вайн гуш ду, шу пайхамарца тӀулгаш да или нечто подобное аьлла. Ну, даьӀахкаш навоз ма я аьлла цо. Навоз хӀу ю, кхош дуй, айса. Говрийн кхош хийла, бежанийн кхош хийла, уьстагӀий, уьш дац, луьсташ дарий доцу, картечь санна охьадо уьш. Короче, любой акхарочо охьаюьллуш йолу иза юй. Фугас и ца йохьуш, даьӀахкаш ма, уьш хӀунда ма я аьлла, ала, придурок ву. Жинаш ю, яа хӀума ю церан, трогать ма е аьлла. Придурок ца олу шу пайхамар. А? Айса цӀарах кхоьллина долу жино даьӀахкаш, навоз муха ю? Кхош. А? Вообще ойла е? Иццал йоккха придурок хилла шу пайхамар. Бас баге а нагуьйцуш йолийла ял шарлатан яц грёбаный. ХӀинца тахана со пайхамар ву аьлла, со пайхамар ву аьлла, со и дийца волавелла, шу шадерш доьлур дара-кх соьх, Ӏийса. Ну, хӀокхунах елам ца яхь шу цхьа а. Дика ду, Ростовехь гира хьуна цхьа накъост, кхунах энерги йохкуш. Астагфируллах. Астагфируллах, астагфируллах. ДоӀа Аллахе, Коран чуьра аят деш яьккхира цо, я хьадис деш елира, я Аллахе дийра цо энерги лу, хӀун дира цо, Ӏийса? А жинаш хӀунда ю, ба, уже гуш ду энерги еза. Цундела бо, и энерги цунах яккха цо хӀун дира, доӀа дира цо Аллахе, энерги лохьа суна хӀокху кхошах аьлча. Хьан елирий? Елирий энерги, хьан дийцал? Хьо кхетам болуш вац хьо, хьо кхета лууш вац хьо, хьо дуьхьал ваьлла просто. А эл ду, и тӀулг Ӏарбийн маттахь муха олу, ала, ас Машиах волчу ван расшифровка йойтуш ю-кх цунна полностью. Вайн цигахь хийкар ву. Я плевать хотел на арабский язык, боху. Самый святой язык. Иса страус, я хо дац, и тема дӀаолий вайшимма, обсудить дина. Дош да а ма дац и чохь, страусиный, вообще ни в Коране, ни в хадисах, нигде, даже Ӏарбашна и дош хӀун боху ду ма ца. Дац буту, и дош оьшуш дац буту. Хеш ву йо, не бо Иса. Ву, ву. Иса, Ибн Аббас вац иза, Мухьаммад пайхамарс цуьнца ваьхна ву иза, цо дӀа дина цуьнан, иштта, хьекъал ло хьуна и, аьлла, короче, дӀа дина, единственный, цхьаъ ву кхин Къуръан цуьнан Ӏама де цуьнан дӀа дина. Да. Из цуьнан дин дика хаьа аьлла хета хьуна, я Закир Найкин дика хаьа аьлла хета хьуна? Эца Ибн Аббас вари а вуьйцуш вала, мила вара, цунна дика хаьа и. Но цо йина йолу трактовка яц, вай матте дехча, юха трактовка еш хуьлу хета йо, вай Машиах ву, вай цуьнга хоттур ду. ТӀаккха хьажа, Ибн Аббас вац, цо дуьне боккха чӀара бац, цунна букъ тӀехь ду бах, Закир Найк ваха ваъ санна ду бах, и цаьршинна хьенах теша деза вай. Алла болу мулунаги боя. Ну, вукхо, кит дуьнен чу балли аьлла дуй те, хоан чохь долуш? Алло, дац, дац. Аллаху аьлла. БидӀа ду, ма ял ду. Ай, чу, Аллаху аьлла. Собар де ца. Иса цаьршиннах бакъ мила ву ала, Ибн Аббас вуй, Закир Найк хета. Аш боху, хӀокху дуьхьал дуьнен чу даьлла, котам яц боху санна хуьлу. Бо, иза, тӀога ца дой, шо хӀун боху, ха, Закир Адидас ву бакъ, я пайхамаре шича боху, придурок ю бакъ, цу шиннах бакъ муланаг ю боху, цхьа придурок харжа? И хӀумаш ма дийца придурок боху. Ши бакъ ю боху, ши придурок, и дийцина йолу важа, и пайхамаре шича, пайхамар ю придурок. И Аллах, да, и аят даийтина Аллах ю придурок. ХӀинца ас вай просто хьайна цхьаъ харжа боху. Дели собар де, а? Водуа, Иса. И Ибн Аббас вай чӀера букъ тӀехь ду бах, Закир Найк вай чӀера букъ тӀехь дац, иза, хӀоъ санна ду боху, иза страус, и цаьршинна бакълуьйш мила ву? Мухьаммад пайхамарица юххехь ваьхнарг, и гина а волуш, юххехь ваьхнарг ву я Индехь Ӏаш волу Закир Найк ву бакъ? Юххехь ваьхнарг бакълуьйш ву бах ас. Ас вац ма ца бан. Ну, Закир Найк. Да, да, Закир Найк куда вуьйцуш, цул де. Собар де, собар де, тӀаккха Закир Найк вац, цо аьллачун тӀе а тевжина, научный открытие ю бохуш, и дуьйцуш хӀунда лелаш ву? Да, индийский кинош качественно яц хӀинца хьалха. Ита индийский кино дерьмо яра собачье, дуьйцург вадуа. А научное открытие ю ца бахара, Закир Найко страус я хӀоъ санна ду аьлла. Хьо танцуй, танцуй, хьажий хьалха. Танцуй, ита тем хийца ца гӀерташ хьан ала, во, иса. Лицемерить ца деш, ма дара хьан ала, бакъдерг. Вай ши. Вай, иза. До конца хӀума дийца ваьхьаш долуш, дола хӀун ду до? Айса, гал ма ваккхийталахь хӀокхуьнга. Дела далуш, чӀогӀа там бе. Чохь хила веза, Айса, иман чохь хила веза, вот. Айса, Закир Найко йинарг научное открытие ю, Ибн Аббас йинарг ю. Закир Найк дуьйцург и дуьне, и хӀоъ дуй? И кит дуьнен чу балли хила хан ю, кхетий оцу? Абарде, и нун буй, цо тел дуй, хӀоъ дуй, нун вадин дуй, хӀоъ дуй. И уже загадка ю, дуьхьал котам яра, и хӀоъ дар бохург ду, аьлла вай. А, дуьхьал нун бу, дуьхьал нун бу. Закир Найк ца аьлла, я хӀума, я Ибн Аббас ца аьлла. Вайгара хӀумаш дуьйцуш ву, ссылаясь на источники. Ибн Аббас бакъ ву бах, а Закир Найк вай аьлла, пуьчаш буй научное открытие. Ши бакълуьйш хила мегаш дац, я цхьаъ харц хӀунда веш? Дац, да, ца ловза. Цхьана чӀеран букъ тӀе охьадиллина ду боху иза. Вукхо хӀоъ санна горга ду боху цаьршинна, бакъ мила ву аьлча, Ибн Аббас ву бах, ткъа Закир Найк хӀоъ санна хӀума балабол хуьлий? Ца дилла бах. Дельфин хӀун болчу цукерчара ма ду иза. ЧӀеран букъ тӀе хӀоъ а дилахь, ву важа. Ой, дельфин аьлла хӀунда? Дельфин, дельфин бурканаш ловзо. Иса, понятно, да, и научное открытие бред хуьлу иза. Вайна научное открытие ши Къуръан тӀехь шена, да, кхин цхьаъ хаьа хьуна цхьа научное открытие. Яц, бред яц. Дуьххьал ерг 2D ю, важа 3D ю. 3D яц цу хенахь, иза 3D юкъадаьлча, хӀоъ дуй гучудаьлла. Генара ма хьовсун, цӀера а ца хиларна, хӀоъ хилла аьлла. Ӏийса, кхин цхьа а хаьа научный открытие Къуръан тӀера? Иза дуьйцу научный, кабура чуьра хьалаьцча, ца яьккхича. Ӏийса, Ӏийса. АтӀийча тоьлара, кӀалд кхоллуш вара хӀинца хьо. АтӀийнара, элира ас Ӏуьйранна дуьйна, атӀе, атӀе. КӀалд кхоллуш берш шу боху цара, кӀалд кхоллуьйтур ю хьоьга. КӀалд лергаш хуьлу, там йоккхур ю. Маршо ца боху, ца хезар, дельфин гине он меч, буркъе волуш. О, вот это, ю, Ӏийса ловза, аят ма дешан хьайогӀу буьрке ловза. Подача ла дельфину. У это ю ал земля. А иза маймалш гиний, он до, тӀоьрмаг чу, пӀелг ежош до, зоопарке, тӀоьрмаг тӀе пӀелг ежош, чохь хуьй гайта бохуш. Ӏийса, вадала, вадала, Ӏийса, пока не поздно. Вадала, бу, ветки киларвиру. Ца хаьа со, Ӏуьйре дуьйна чу кӀалд кхоллуш, атӀе аьлча, хӀу аьлча, сацсач. Ас атӀе, кӀентий чуьра бехка, цара кӀалд кхоллуьйтур ю хьоьга аьлла яра ас. Жим тихо сиди аьлла яра. Ӏийса, о кӀалдаш дукхий а, так что АтӀар волий дон. Лорина ас, тем более, со цхьана Ӏуьйранна гӀарт аьлла дуьйна, дика хӀоъ хьаькхна ду, беттан хьокхам ца хуьлу тӀехула хӀоъ хьокху. Иза, хьанана йоккха кружка яра сан тӀода, иза бовха хилла, парное молоко, хаза йовха йолччун хьай, йовха йолуш хьан боккху цунах тӀо, максимально хьан болу цунах, до 70, 80%. А шаьлла лича 50 на 50, максимум 60% бу хьан ма цо, и бовха тӀо зани, гӀарт чӀоле цхьа цергаш, цхьа цӀий-цӀийца дойтуш яц и нехча. Иза юуш, и тӀо берамаш чу Ӏарчо дӀавоьду иза. Шоле цӀа веача меца ца хилла вара иза. Так что кӀалд вайгахь полный даьӀахк хуьлу юкъ вайгахь кальций. Полностью. Где-то пятиэтажный здание тӀера санна, цхьа хӀуманна тӀера чу веанера со до, цхьа лелийна бо мудак тӀехь йолуш, цхьа хӀумаш ца ло дӀахӀиттина. И чухула хьалаваьлла, короче, дӀа бежни мичахь ду хьажа. Бежни даже ца вуьйду, рогӀ тӀе кхаьчча. Со тӀе оккхул шичий вара цигахь. Вон чу чухула хьалаваьлла, короче, уьш мичахь ду хьажа. До шича да тхо опасный, цхьа акха стаг вара, цо хӀинца ца веана, кхин башлар ду. Сетка лакха хьалаволчча, цхьа сетка маьнгах тухуш йолу, сетка ца ло, и санна цхьа сетка Ӏуьргаш долуш, хӀума яра лелийна, суртана, буххьана. Иза лаха бохь хьалаваьлла, чен догӀ, догӀ, не тӀулгаш ду-кх лахара хьаладеча. Вай дӀавала хьай, ден дакъа теха дерг со. И чу вуьту, нийса, и пӀелг дегӀа даьхна долу, пӀелгаш тоьхна цо. Иза дӀахеций. И чухула, короче, хьакхаьчча лош, чу кхаьчча, чу вен буа, короче, да. Угольник, ца олу треугольник, иштта. Уголок олу цунах. И ши уголок яра иза. Иза де он, да, короче, цу тӀе хеташ, вырубиться дина ас. Короче, цхьа сахьт даьлча, хӀара-м шек да вац цара, короче, цхьа нах тӀе баьхкина цаьрца, короче, карта лош, цхьа дичча боху, самаваьлла-кх со. Цхьамма баьрга царна дӀахьош ву-кх со, Дела, со лаьттахь Ӏуьллуш дӀахьаьжча гуш ю суна, ай саттина йолу, уголок яц, жур. Оцу боху хьайн ден дакъа теха дерг со, цхьамма каг гина, цига дӀавала, хьуна хӀума доцу, хара со, боху, битал. Дела да, бо вообще тӀохула дӀадугӀу цунна, со отрубить ца дина, дитта кӀел а такхина, охьавиллина со. Иза да, карта лош, хьан шух хьабохучаьрца, дӀабоьдучаьрца. Дела, йо, битал ду, бо, ма цхьана шин кӀирнах, короче, даьӀахкаш леза. Хера. Сон сай даьӀахкаш чо и. Тхо жи чу тӀе баьхкина, да, йо, тӀех болуш я. Вай приходчик яц, до цо сеттина угол хьовсийша бохуш. Муха сеттина бо, ша до лакхтий чу ма ваийтинера, бо тӀулгаш да, ша цо сеттина угол хьовсийша, вай буьйлчара со де де до. Мел хьовду, мел хьовду, ва. ХӀара яамаш жижиг чу тихна. Яам шуьйцу, хьера воккхуш лаьтта жижигаш дуьйцу, хьай. Борз, летта микрофон. Халиф. ДӀадохуш ду, жижигаш дуьйцу, хезарон тхуна шуьга жижигаш дуй хиъна. Халиф, хӀокху хьайн вирди, хӀокху хьайн вирди. Халиф, хӀокху хьайн вирди, ай шича вала, блин, вообще йоккха трагедия хир йолуш ма ю. Маршо ду хӀинца, йинчу дуьйцуш ма ду хӀинца, вуьйжигаш дуьйцуш дерг. Золчу хьал дуьйцуш ду, зикар деш, мовлид олуш. Мовлид дин, ши шо долуш ду, вот, децна дат долуш, бежан олу, шинар олу. Цергаш тиш ваьлча ду, а, и дӀавала сацо вала. Ӏийса, наука чӀогӀа ю барахь, цига оцу Ближний Востоке. Во время халифата, иштта и пайхамар волу заман чохь цара цхьа тур дина, кольчуга йина, цхьа хӀума царна яхиъна, металлургия церан хилла, цхьа хӀума ма хаьа хьуна, сан ма лаьцна. Кхунах дац, кхунах еш хилла боху цара, щитиш яц. О, мощный хилла боху. Всё забрать и поделить хилла. Брат, Ӏуьйранна цхьаъ ма вара шу долчу Венера меттахваьлла. Ӏуьйранна, короче, цхьа тӀехь волуш, цхьа бариг волчу чу вирзинера ма вац, чӀогӀаниг такхинчу тера дара, ша ву ю, чего ю ца хууш. Массо а арабохуьйтуш, массарна депорт вуьйтуш. Цо мел вуьйцуш верг араваккхам, цо лет 10 дийзар ду, юкъахь ду цо дуьйцуш дерг. И сийсара эфир цхьа резко дӀа ма елира, и хӀун ю цунна, хӀай? Хьуна-м наб кхийтар шуна, шуна дӀа ма ца яьлла. Ӏийсас жаловаться дина, блок йохна. И цхьа свет дӀа ца яьлла, цхьа а да, буту. И цхьа свет дӀа йолчу санна раз, заблокировали. TikTok заблокировать. ГӀазкхаша диверсийна свет дӀаяьккхина Берлине почти кхо-диъ де ду-кх. Ах Берлин свет йоцуш Ӏаш ю-кх, подстанци ягайна. Русский мир к нам приходит, русский мир к нам приходит. Всегда Кока-Кола. ХьагӀер кхетта. Марш войла сан, дастагӀа хьагӀер цах. Эл Фатиме абочу хенахь, Махраман дастагӀа шаьш уьш елла Фатиме. И дастагӀа, и кожа яц цхьа якъийна, якъел кожа цунах йина хилла дастагӀа шуьйш. Иза ма тамахан ял хӀума яц ши аьлча, дастагӀа мичахь ю аьлча, чохь ю аьлча, уьш ю аьлча, уьш елла. На то время цӀокам Ӏийна ву дастагӀа, на то чӀогӀа дастагӀа лоруш ву, допустим, елла тамахан. И Ӏаса карина хьадис чӀогӀа, и сундеца муха хила веза гойтуш хьадис дац, и чӀогӀа даг чу дижина сайн. Хьайн сунда чу ваьлча. А, ваьлла моьтту хир. Вуьсу. Бура, цу хенахь уже рыцарш полный аьчках буьзна лелаш хан ма ю. ХӀокхеран кожаный хилла доспехаш цу хенахь. Хилла, Фатимин петӀ ма тоьхчун таммахан делла долуш кожаный хилла, уьш готово чӀогӀа доспехаш лоруш хилла уьш цара на то время у себя там. О, доспехаш, муха тӀулгаш хьоькхуш лелачара кожаный доспехаш лахь. Кожа обрабатывать, чо яц, кожа обрабатывать, чо яц. Зайнап сина хир йолу, Зайнап. И дагадеанера суна иза, Зайнап сина мел те уьш, как раз цуьнан ойла еш. И цо мел дукха хин хир яра, гӀана шо чу лелхаш ю орца яхъяре. Ну, чен чу ваьккхина. Ми чен чу ваьккхина, вонючий, пахнущий, яла. Кольчуг кечъян ца юьтуш бу тхо. Кху чу лелхаш штурмовать еш, юкъара йогӀуш, дукха ца йитан. Халиф, ас до важа хьадис дӀадаийтира хьуна, и зуда эмкал, и тӀе хууш йолу, муьйр яц. Эцна тӀехь баьржа ялахь, майрачун мастехь кийча хила езаш ю аьлла, вер там пиъ Ӏаш йолуш ялахь, хьадис даийтира ас. Вот, ю дера полностью, полностью. Короче, жихад новкъахь ю-кх и болх буй цунна миччахьа жихадехь. Собар дел со хьожуш хӀун. Хьадаийтинарш ма дӀадохкуш ма дуй чехка сайн миччахьа хьалдаха. ДӀадовла, ночной хадийш дац, дийнахь ца дуьйцуш. График нарушать нийса, о, ночной, ночной. Хаза дневнойнаг доьшу. ХӀара дац, хӀара, бисмилла. Османи, достоинство, ну, аьлла. Бисмилла, кольчуга чу оццул долу дезаш ду, окхалуй. Ду дера, шин декъе декъ ду, ночной хадийш ду, дневнойнаш ду. ХӀара сунтхой болчехь дийца тамехь ду шуна, сунтхой буй царна тӀе нисвелча. Цундела, иштта мел хаза хьадис ду хӀара. Сахих Муслим ду шуна, 44-я книга «Достоинство сподвижников», хадисы 2381, 2547. Цу юкъахь ду хаза гӀиллакхаш. Третья глава. Из достоинств Усмана, да будет доволен им Аллах. 2401. Сахих Муслим ду шуна. Аиша, да будет доволен Аллах, рассказала: «Посланник Аллаха лежал в моём доме, и часть его бедра или голени обнажились». То есть, садоӀуш ву хӀара. Абу Бакр попросил разрешения войти, и он разрешил ему. Оставаясь в таком положении, вот представьте, сунда чу венар вообще метта волуш вообще, бедра, голень, массо а ма хьатӀа, Ӏуьллуш ву хӀара, маьнги де. И они поговорили. Вообще меттах ца ваьлла. Потом Умар попросил разрешения войти, и он разрешил ему, оставаясь в таком положении, и они поговорили. Затем Осман попросил разрешения войти. И посланник Аллаха сел и поправил свою одежду. Передатчик Мухаммад сказал, и ладогӀалаш, юкъа фраза хьажалаш. И я не говорю, что всё это было в один день. Как хӀун разница ю хӀара в один день дала дац, вайна-м гуш ма ду хӀара в один день хилли. Хьадисо хьагойтуш ма ду хӀара цхьана дийнахь хилли. Уьш тӀаьхьа хьала цхьаъ чу вахча Рамзанан санна чу ша-ша чӀогӀа хьакхаьчча. Короче, цо дика а хьакха шегара хьаваккха кхуьйруш ца волу, иштта хьаоьхуш ма йора шу неӀаре дӀахьакха. ХӀокху дала дац. ХӀара император ма вуй, местный. Он зашёл, и они поговорили, а когда он ушёл, Аиша спросила. ХӀокхо просто хӀун боху хьовсийша, хӀара бер ду шуна, хӀара гӀоле ю хӀокхула. Абу Бакр, нохо хаьттина, Абу Бакр вошёл, бохуш, цо да чу веанера. А ты не изменил своё положение, и его присутствие не смутило тебя. То есть пашвал тӀе баьккхина, короче, хӀокху Ӏуьллуш йо, ца да чу веача, вообще меттах ца елла. А потом вошёл Умар, боху, ты не изменил своё положение, и его присутствие не смутило тебя. То есть, хетий, хӀокху наха хьалар тхуна доцург лелош дерг. А когда пришёл Усман, ты сел и поправил свою одежду, боху. Посланник Аллаха сказал: «Разве не следует мне стыдиться человека, которого стесняются ангелы?» ДӀадерзина хӀокхо. Ша ягӀийтинарг яц и хӀода. Вот, значит, так, и бусулба дин далле церан хьалхарчий гӀиллакх хилла церан, значит, так. Хетий, вукхара хоьттуш долахь. Ай, эд боху, цхьа вообще, короче, цхьа хьал ца хуьлу. И дин деанчу хенахь, и дин деанчу дӀадаьккхина кхин, значит, цара и хоьттуш хилча, хьал хӀунда ца даьккхина? ХӀокхо воккханиг чу ваьлча, мила чу ваьлча, хьал ма гӀатта ма боху, а пока хӀу Ӏе. Хьалеш, и Ӏусманца ноц вуй хаьий хьуна, ши йоӀ йига? Ву, Сундена гӀатта ца веза, Нойцана гӀатта веза хьал. Абу Бакар ву, Абу Бакар боху, Ӏумар бин Хаттаб ву кхунна нуц. Ну, суна хӀинца и момент дага ца йогӀу, петушок еллачул тӀаьхьа ялийна цо, ца ялийна. ХӀокху пайхамар йоӀ ялийна. Веллачул тӀаьхьа ялийна. А, веллачул тӀаьхьа ялийна, вот. 10-12 лет хилла пайхамар йоӀ. Пайхамар шен йоӀ кхуьнга яма ца яйтина, яхча жима ю аьлла. 17 лет долуш, яхча жима ю аьлла оха цаьрга. Ткъа вукхо гӀо дина, хӀара мудах кел ма елла, хӀа, ничего себе аьлла. Аса хьан йоӀ цец йоккхур ю цул аьлла. 10-12 шо долуш, представь, шен 55, 57 лет долуш. Пайхамар йоӀ йиган кхо. Ӏумар бин Хаттаб. Тоже педофил грёбаный. Умма педофилов. Это цхьа къонах бу бохуш верг вуй? Ву, ву, до. Не, зударий накъош гуш, ур мел лелитан, гӀаж етташ, и бедарш ваха ийзор. У, оле, цхьа Умар бин Хаттаб цӀе ялш тухуш бара, чӀогӀа къонах хилла бу боху кхакъа. ЧӀогӀа ночной охотник ю къастам, позывной тилано. Пайхамаре зударий бац, уьш фугас вал богӀа ца битан. Шантажировать вина пайхамар. Он заставил через шантаж жён пророка, которые голые, абсолютно голые, ходили по ночам, ложить фугас близ кладбища Аль-Манаси Аль-Бакъи в Медине, уггар безнах дӀабоьхкина. Уьш яц, цига хьалха фугас вал буьйцуш хилла уьш, как обычно, вообще, обычно туалете вуьйцуш муха хуьлу иштта. Аллахьан хӀокхо шантаж йина, заставил Аллаха прислать аят о необходимости ношения покрывала. 13-я глава, Сахих Бухари, 146-й хьадис. Бисмиллах. Хьадис шен мастел ду. Аллахо, пайхамаро аьлла боху зударшна тӀе хӀума йоху. Дела воккхалора ца аьлла-кх. Шу Ӏумар бин Хаттаб боху, петухо аьлла-кх. Это. Зударшка дӀадийца бакъдерг, шаьш йиттина тӀуьллуг, юнадинг меш гичи, Аллахо ягорий, юнадинг и, шаьш йиттина тӀуьллуг яц нохчийн зударшна. Проституткаш шаьш ма дара долу, бакъдерг дӀадийца дезар ду-кх шу хӀинца дуьйна. Цхьа Аллахо ца аьлла, цхьа пайхамара ца аьлла, вай хӀинца бисмиллах, хала далахь, атта далахь, дӀадоьшур ду шуна, цхьа шу молланаш ю боху, петухеш, цхьа таг ма яц, яра дин дӀадийца. Так, бисмиллах, вай нохчашна дин Ӏамор ду. Хьовсал, оха чу долий, дӀаязйо аша. Выход. Раз уже са дин тӀе чӀогӀа садик дӀахӀутту. По большой нужде. То есть фугас йолу. Сахих аль-Бухари. Четвёртая книга малого имения Вудду, хадисы 135, 247. Эти вай ву тӀулгаш хьоькхуш юкъахь ду шуна ара. Главаш просто разные. 13-я глава о выходе женщин из дома по большой нужде. 146-й хьадис. Бухари. Шаьш чу довла Ӏовса. Передается со слов Айши, да будет доволен ей Аллах, что обычно, то есть обычно хьоштан ма ву там, в туалете. Иштта обычно будет, шалла боху ду шуна. Что обычно для удовлетворения большой нужды жёны пророка выходили по ночам на Аль-Манасир, обширное открытое место близ кладбища Аль-Бакъи в Медине. То есть, хӀара уггар безнах дӀабоьхкина асхьабаш, сахьабаш, хӀара пайхамарш, педофил, шайга цхьамма дӀа лаьтта таӀийна меттиг шуна. Что же касается Умара, то он часто говорил пророку: «Заставляй своих жён надевать покрывало, мать твоя, женщина, которая Зайнаб кожу обрабатывает». ХӀокху пайхамаран хьехамаш деш хилла, хьайн зударшна тӀе хӀума йохийта, хӀокху придурок, хӀокху берзан цӀена бойла лелаш нахана гуш бу хьажа. Однако посланник Аллаха не делал этого. Кхетарий шу? Кхетарий шу? Цхьа пайхамаран зударий тӀехь вообще ни хрена йоцуш, цига буьйцуш хилла шуна берзан цӀена. Однажды вечером жена пророка Сауда бинт Зам, которая была высокая женщина, вышла из дома. То есть фугас йолу цига. А Умар обратился к ней, сказав: «Поистине, мы узнали тебя, о Сауда!» Мохь бохуш тахана долуш, фугас юьллуш йолу пайхамаран зуда яц цуьнга. ХӀокхо хӀара хӀунда дина объяснение хьовсийша муха еш ю. Он сделал это, желая, чтобы было ниспослано откровение о необходимости ношения покрывала. И Аллах действительно ниспослал такой аят. Да, маша Аллах, блядь. Представь, Умар заставить вина Аллах, вац, чоьш тӀера озина. Через шантаж жён пророка прислать аят о необходимости ношения мешка, мешок чу йолу зуда. ХӀара ю-кх хӀара шу шайла дерьмо. Цхьа хӀума дац, цхьа позици юйцу бусалба дин чохь. Цхьа позици отстоять йолуш яц шу дерьмо чуьра. Цхьа меттиг. Гайтиш? ХӀокхахь хӀара отстоять дало кхузахь аьлла. Единственное, цхьа аят ду-кх со реза волуш Аллахо даийтина. И помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет вам укрепить ваши стопы. КӀажош чӀагӀдийр ду ша. И цунна реза ву-кх со. Иза Аллахо, иза пайхамаро бохург дан хьо хьожий, йисана хан, хӀо дуьне даьккхина, едда лелаеш ю-кх хьо. И кӀажош чӀагӀло-кх хьан тӀаккха. Цхьа битта тоьлий, йода а йоьдий. Цхьа пайхамаре дан а доцуш долу сий тӀе хӀоьттина, хӀун а динга волу, цхьа битта тоьла. Юхара Коран, Камасутра ягича ва, хӀун а динга, цхьа битта тоьла. Юха нехан законаш дац шайн, адамо шайна юкъахь барт бина, хӀара вайна мегаш ду аьлла шайна юкъахь вайн. Церан низамаш дӀа а даьхна, цига Коран, Камасутра, шарипат хӀоттайо шаьш олий, кара герз оьций, битта тоьлий, йойда лела шу. Это, и кӀажош чӀагӀло-кх шу. Единственный аят, со реза волуш, и ду-кх шу иза Камасутра чуьра. Леха а лоьхуш, дӀабошу, я мордца цхьана, петушатник цхьана дӀа а гулъе, дац, гӀоп, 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 олу, это, ХӀунда шайна лелавеш вуй? КӀажош чӀагӀдарца когаш шайна лела везий? Делахь, когаш шайна лела, цуьнан когахь хӀуъа хила, цуьнан кӀажош чӀогӀа хир ду, 100%. ХӀунда постоянно ведда лела ма везий? Ткъа цига толкование чохь цхьа а аьлла дац цунах лаьцна, дац-и? Сандарик шо еза, когаш шо хила веза. Ца, просто ма дарра иштта Аллахьа аят, ну. Да, да. Аллах цу тӀехула тӀе ю олу, шен гӀо доьхуш ву хӀара. Помогите Аллаху тов. ХӀара хӀун ю вообще гӀо дан дезаш волу Делах, со-м ца теша. Вообще сан чоьш ца деш, шена гӀо доьхуш волу Дела вац, цунах сан чоьш ца деш, цунах. Помогите Аллаху тов. Нис хьо битти хӀара вара хьо сан гӀо даза виснарг бан. Нис хӀара вара хьо сан тӀехь тасавалаза, тӀе ца тоьаш виснарг. Де доӀа йогӀург. Хьан вола хьо сан домой книжки дӀавазло, де доӀа даьрг, ас кхобур ву хьо. Маршалла ду шуьга массаьрга. ХӀун то, пауза лакъас. Дела хӀума бохуш вац. И адамаш дуьйш, и егги гӀурт кегош беш дац. Дала цхьаьнгге вистхилла, вистхуьлуш ва ма вац и. Ича ма бай дон. ХӀинца са понятишка айдар къас. И пророк ву бохург дуьйцуш хаза дац, туалете воьдуш хила веш вацар, кхин ма ца хилчи. Хьуна дуккха жима волчу нах ца Баш волчу туалете ма вон воьдуш хилла, розанаш хьожа йогӀуш хилла, розовый. Не, не, аса иштта избранный хилча цхьа хӀума хила дезаш ма дарий. Суна жима волчу нах дукха хезна, до, иштта йоккхало йоха тӀехьа ваханера, йо тӀаккха, ма тӀехьа ца гича дуьйцуш хезна дац, йо тӀаккха уша ойла а бохуш ма бечу. Зудчо йо, собар де до, кило беххела а дӀаса волуш иштта. Кха, эца ойла эхь оццал лаьцна дуьйцуш хилча, пророк хила веш вацар иштта дуй, тӀулгаш ба бохуш. ХӀинца а еш, Нухар хӀун дина цунах? Священный ма дина, иза хаза хьожа яхар олуш ма хилла. Розанаш хьожа муха йолу, тӀе а тӀулгаш йохуш, вулелла шу дага. ХӀун розанаш? Иза йоьшуш йолу глава яц, 21 глава, 155-й. Ас 21 глава тӀехь, 156-й тӀехь, уже кхин Абдулла Масуд бохуш, кхин таг ма вай цигахь. Ткъа иштта дуккха ма бай уьш раз-разный нах, как-то он вышел из дома, аьлла яздина. А хьайнага, 155-й дуьхьа дуьйш дерг, Абу Хурайригара ду аьлла ду хьайнаг. Ну, вышел из дома цигахь, вышел по нужде боху, чуьра аьрру хьокхара хӀун олу? Пустыне ахь хӀун дийр дара цунах воьдуш цхьа хӀун аьлла? Эй, хьан ерзиш, придуркаш. И чохь вышел боху, чуьра аьрру ваьлла, вышел по нужде. Обычно. Хьо мича воьду обычно? Хьо что не? А, хӀокхара-м цхьа аьтту ког чу волчу хенахь, аьрру ког баккха, хӀун аьлла динга деша, аьрру волчу хенахь, хӀун аьлла динга, и мичахь карийна шуна, и хӀумаш деша деза аьлла, цхьа хьадис, цхьа аят. Вала пустыня Ӏаш станца оьшура, эца коггас гӀум дӀайсахьа кхохийчарна. Санни. Кхера. Чу вечу олуш дерш, ара волуш олуш дерш йоцу, цу хенахь ша дерг цхьанна ца доху. И гӀум дӀайсахьокхуш хенахь, цу хенахь доьшуш хилла цара вайга деша. Во, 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 иза хӀума дагара ца деара. ИбрахӀим, дӀайсахьокхуш цхьаъ доьшу, хьо ваьлча, тӀехьокхуш хенахь важа доьшу. Да, хӀора доккхина, цхьаъ доьшу, тӀехьокхуш хенахь важа доьшу. ДӀаберзочунна, во имя овца, сыра и свиного уха, и святаго педофила, музмаг, цхьа минаш йоьхча, цхьа гӀаж юха цига тӀехь табличка йолуш, мины, осторожно, олу. И цигара дуьйна хьаеана меца те и привычка. Казахши бидӀат ду. И нийса бо, ИбрахӀим, цигахь ша пустынехь цунах сразу сухар хуьлуш ма ю, сухарик. Минут 10 хьо уже йогӀуш сухарик я. Эхир ма ю. Сухарикаш мичча, кхалла сухарик кера он оха. Иштта придумать деш ду-кх цара, гой шуна. И тӀулг тӀехь дерг ду шуна, Ӏумарца придумать дина. Пророкера хьан хӀума дац. Я как-то видел аьлла дац, дӀаволавелла иза. По сегодняшний день адамаш вовшах Ӏуьйчу ду-кх цигахь, оцу тӀехула дуй. И тӀулг цигара бу. Важа ма бу дона, Не, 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 хӀокху хьажал. Не, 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 хӀокху хьажал. Халкъ бина ма бу иза. А, со де. ХӀара ма ву кхун главный рекламинаг, хӀокху хьажал. ХӀара ма ву кхун главный рекламинаг, хьажал. Родословная пророка. ХӀара ву кхун реклама тоьхнарг. Первая глава. Сахих Муслим. ХӀара балабол йохун рекламинаг дуьхьал. Ӏумар се потом покатилась, поехала. 43-я книга о достоинствах, хадисы 2276, 2380. Первая глава. Достоинство родословной пророка и о том, как, представляешь, до пророчества его поприветствовал камень. Мохь тоьхна, hello, аьлла камень, да, привет. 2276. Передается слов Абу Умара Шаддада о том, что он слышал, хӀара вай Василий ву шуна кху чохь, как Василий ибн Аль-Акса говорил: «Я слышал, как посланник Аллаха сказал: поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаила, затем из рода Кинана избрал курайшитов, потом из курайшитов избрал род Хашима, а из рода Хашима меня, педофила Музмагу». ХӀокху хьажал, 2277. Сообщается, что Джабир ибн Самура сказал, Самура иштта бу шуна гой хӀокху чохь. Посланник Аллаха сказал: «Поистине, я знаю в Мекке один камень, который поприветствовал меня ещё до того, как я был посланный, послать даже, валли, к людям в качестве пророка. И мне известно, где этот камень находится ныне». Шена хаьа, и мичахь бу бохуш. ХӀара ву цуьнан рекламинаг. Кхетий? Именно хӀара. А вукху тӀехь уже последовали. Бизнес ю хӀара, семейный бизнес подряд. И церан тӀулг дӀабаьхьа гуй, Тахир Джанаби, Тахир Абу Джанаби бохуш верг. Цо 22 шарахь ша воккха хиллалц латтина, уже воккха ма хилли и стаг дац. И стаг воккха хилча ша дог кӀадделлехь, кхидалахь, уже всё равно ша дин чу дӀавоьдуш, цхьа прибыль ян еза ша аьлла. Цо ахча деха, оккхул ахчалахь дӀалур бу ша аьлла. Цо цаьрга бохуш дерг вухула, цхьа ялсамане бац, цхьа хӀума дац, хьал дай, Тахири дай, цара царна хилла бу уьш дуй. Цо олу шу нах Ӏехош лелош ду, хӀара берриге пича бу аша лелош берг олий. Само Ӏусман лечина аша дов даьлла дӀасакъаьстина ма бай уьш. ТӀаккха хӀара ялсамане барахь шайга дӀа балор бац дӀаса аьлла. Цо дӀабаьхьа и, до, это Бахрейне. Бахрейне дӀабаьхча, через 22 года и стаг воккха хилла, цо всё равно ша лахь хӀун хир ду ца хаьа олий, давай олий, ша бухку шуна хӀара олий. Юха олу цо, хӀара бац цхьа ялсамане балахьара, хӀара хӀума далур дацара олий, лаьттах тур дара а волий, важа баьржа дӀабоьду. Айн дӀа шайна ара шай ялсамане тӀулг нах Ӏехош дӀалела шу олий, дӀабохуьйту цо и нах дац. Но цара тӀаккха шаьш бах, шаьш иза склеить бина, склеить бина дӀа а бахана, ну, шаьш пропаганда дӀахьеда тоьттур ю, как будто ялсамане бохуш, цхьаболу нах тешар бу олий. Цу заманахь хӀинца тахана санна интернет, хӀумаш яц, тӀаккха догӀу нах вовшах передать деш, и пропаганда яц, ялсамане бу боху цигахь, тӀулг ялсамане бу боху бохуш. Иштта истори ю эс тӀулге дуй. Кхетий хьо, бохийна а ма бай, цара клеить шаьш а ма боху, клеить бина шаьш. Цул тӀаьхьа кхин цхьа ма лачкъабо и тӀулг, только и гена ца вахала дуй, и хьалоцу цара. Иштта ситуация ю, и эс тӀулгица ерг дуй. Цундела и Ӏумаре эладита ду тахана лелаш дерг дац, и хьадисаш дойуш нах бац догӀуна, но Ӏумаре хӀумаш ду-кх цара передать деш. Ма де, ду халаволаг таг бац бо, мотта ду, а пайхамар ю, яра, хуй вар, ублюдок. ХӀара хӀун хӀун бакъо ю, къамелаш дан? Я цу тӀе тойжина дӀа нахана хӀумаш дийца хьан бакъо елла? Кто он вообще такой? Нахрен хӀун аьдинг халаволаг таг вац, и яре. Таг Ӏан яц шу Ӏумар. Дела воккхалур яц, тахана нохчашна юкъахь йийца таг яц шу Ӏумар. Хьан юьллу любойнаг, шайн Ӏумрин тӀе хӀотта хӀокху чу хьан юьллуш? Ас гойтучунна таг ю яц, тахана йийца а даже. Таг шу Ӏумар яц, и дуьйцуш лелаш йолу шу цхьа а яц. Это шуна бух ца бала бахь, со а шул дӀаяьлла хӀума юкъа шуна хьан юьллуш? Ас гойтучунна Ӏумар таг ю яц. Петушня грёбаная. Тхо нохчийн дайша кхоьллина доьзал кхоллам меттиг ю, институт создания семьи, барам, синкъерам, это, ловзар, и тхо дайша кхоьллина хӀума ду, тхуна мегаш ду. Шаьш цу хӀуманна реза йоцург тӀетаӀа йичхьана йоьллакх шу до, дӀа а ван шайн сундега а оьхуш, шайн сунда шайна юккъе дӀа а вижош. Шайн кайфиг цигахь дӀалеладеш юьлуш, петушатник грёбаный. Это шайн кучамаш йохий. Вовше яло, хӀинца, например, хьажал, хьан сунда вуй цхьаъ, хьо цунна сунда хила йиш йолу. Дера юкъа суннат ду хьуна, Абу-Бакар Сиддикъ и пайхамар и цара вовше лелийнарг хьовсиш. Вовше сунда иш бу шуна иш, нойцари бу шуна иш. Шайн блядство яц и Санта-Барбара, дӀа а вай цигахь лелийш, петушатник ю шайн. Ило, вовшах кхетий, тӀетаӀе. Шу нохчийн хӀуманна реза ма дац цхьа а хӀуманна. Шу нуьцкъала латтош ду шу, я шуьга нуьцкъала нохчий хила бохуш, хьийзош ду шайн ден дакъаш, текхадараш. А? Реза йоцушега тӀетаӀийна дӀайоьдуш хуьлу. Это бухалара хьалха йица а ца гӀерташ, дин къоман хьал шуьга хуьйцуьйтур дац, шу нир дӀаоьхуьйтур ю. 729 год яьхкина шу асхьабаш санна дов Дербентехь ю шуна 40 штук лаьтта велан. Иштта нир дӀаеттийтур ю шуьга, хийтар ю шу? Тахана къоман уггар гӀаддайначу шу ма чу хили. Буту хьажа, иштта адамо ойла ца йо, хӀинца и ялсамане хилча, цигахь цара Аллах представить веш хилча, мел слабо вуй, 22 шарахь дӀабахьийна латта бойту цо, юха плюс боху бойту цо, и дуй, дӀа слабо ма хуьлуьйтий цара, иштта аьлча, цуьнгара долу хӀума дац, цуьнан дома а доцуш Ӏаш ву-кх и, вукхара ахча а делла, эца а эцча цуьнгара. Иштта цхьа ойла а ца еш, цхьа нах Ӏехош, дӀалелош цхьа чӀогӀа бизнес ю и церан, дуй. Цара мел аьллачунах адам тешаш ду, дуй. Ойла яха волавелча, хьо, тӀаккха хьо ца тешаш, тӀаккха хьо кхета Делан арана догӀу. Байка ма ю, натуральная сказка догӀу. Муха тешар ву олий, иштта дӀахӀутту кхунна коьрта чохь, дуй. Так лицемерить деш, слепую дац, вовшах Ӏеха а деш, моттаргӀаш еш, дӀалелча лелор ву цигахь. Но хьо баккъал хьайна хаа лаьаш валахь, хьой со адам ду, Дела аьлла, уьш а адамаш ду, таккхина цара хӀун боху хьажий со аьлла, хьо дӀаволавелча, пичча ма бай. Даимна и Аллахьан тӀе луьйшах карабо хьуна уьш, цаьрга Дела представить вахь, хӀуъа представить вахь. И слабый гойту хьуна цара, дуй, мел слабый гойту кхайоне. ХӀинца хӀума яц кхин, цӀарабаший ахча ца хилла, кхин Ӏийр бара цигахь по жизни, дуй. Кхетий хьо муха хуьлу. Иштта ойла ца йо адамо аьлла хета суна, Дела, теша а теш, ялсамане бу аьлла. Бан ма бац и просто тӀулг ма буй, плюс вукхо царна буха ма бина хьовсал аьлла, цхьа ялсамане бац, шу нах лебеш лелаш ду аьлла, лаьттах тоьхна бухийна. Цхьанхьа кхо дакъа дуьйцу, вукханхьа мазуьта дакъа хиллера цуьнан боху. ХӀокхо шаьш боху, шаьш склеить бина дӀабиллина цига и даса, хӀунда аьлча нахана юкъахь хилла долу дела. Къайлаха царна шина-кхаьнна юкъахь хиллехьара, цара и олур дацара. Цара и олур дацара, хьуна нахана хууш дацара, и дӀабаьххьийра, дӀабаьххье хуу дера нахана, ала деза-кх церан. Иштта латтийра, 22 шарахь латтийра цо догӀу, тахийрца дӀабаьххьийра аьлла. Ситуация, ну, тем не менее, гуш ду кхунна тахана иза каби хьалха нахана тӀехь хуьлуш дерг. Делан дуьхьа мел доккха хӀума ду хьайна дон. ГӀийна оьгӀазвелла зуда дӀайоьду цигара, цхьайолу зудчун лаьа шар ма дац шен нахана юккъахь шен куьйгаш Ӏиттий, уьш шен ца уьш шен, уьш шен метка нислуш яц цигахь, сан вообще куьйгаш Ӏитта лаьара дац, ну, хуьлуш ду-кх и цигахь. Цкъа а кхархош хуьлуьйтуш ду-кх и цигахь, да? Десятки тысяч зударий заявленеш. Вообще хьокхуш дац церан полицейскиша, домогаться, куьйгаш Ӏуьттуш а бохуш. Ахь куьйгаш дуьйцу хьо, хьан цхьаъ велли цигахь, до тӀе тӀолу катокке хаьхкина нах дац, умышленно олийла а дац и дон, церан дома а дац дон, дехьа-сехьа дӀасадоьдуш ду. И принимать ца до, а хӀу и яхчий принимать ца до. А цигахь цхьаъ лачкъийна а дон, зуда лачкъийна, цхьа хӀума хьоьгара цигахь принимать деш дац. Тап аьлла хила дезаш ду, цигахь хӀумма гӀо-м хуьлуш доцуш санна, кхетий хьо? Цхьа хӀума нахала дала йиш йолуш дац абсолютно. Хьалха камераш ца яхьийтора цига дуй, и бардак ца гайта. ХӀинца телефонаш къайлах-къулах чу-м кхоьхьу наха, всё равно, хӀа, баа дац и, хӀара дац и бохуш, ши харцо дӀатоьхча бохуш. Цхьа хӀума принимать ца до хьуна, и бесполезно до хьуна, мила вайчий цигахь. Так что, эс да дон. Надеяться оьшуш дац шуна, цара признать дина шаьш шайна цхьа обвинение йийр ю аьлла. Дога адамаш делчина хьан тӀе теттара цара, ши иччан тӀе теттара цара. Дага догӀу цхьа 15-й годехь дара те 2000-й, 15-й цхьа дуккха адамаш хилар цига эзарашка. Иза дӀа а даьхна, ши иччан тӀе теттара цара, хьан тӀе теттара цара, шайн тӀера дӀа а даьккхина. Оццул харц адамаш ду-кх уьш, хӀокху цхьа адам дуьйцучохь ма дац. И нах бойзнера вайн, Дала мукъ лахь дон, уьш юхара вайна. Ма дура, доӀа дай вай. ММА чу вала ю аьлла, Гуантанамо чу вахьан дин тӀе оьцур ма дуй цо, мекх дӀа а деш, маж дӀа а хетта. Аллахьига дин тӀе верза ю аьлла, доӀа дай вай цунна. Хьан бусалба бош тӀе хета. Полис и Трамп вай дӀавигдалда нийса диктаторца вигдалда цо, цхьа кхиниг вара цо вигдийш. Кхиниг вига веза-м дуккха а нер кхузахь. Шарф или цхьа бункер чу цхьа лаьттахо го, и выкурить. Кхузахь суна, кхузахь хӀун го хьан, кхузахь шарф или табакерка. И цу а, короче, шайга дойтур ду-кх цара. Они вынудят, короче, неправильно шарф завязать или табакеркой, собственной моче, короче, на выбор ю-кх цигахь. Иштта до цара, вот это, на весь, массо дуьненна гойту, шайга замочить, тух ма байтина уьш. Кхузахь перезагрузки, иштта ар дӀаваьлча, и кхузахь дуьйцучохь дац боддича. Просто обезьяны, говорю, дубинки ядерные. И хьаяьккхина. До границы шайга хьайойтуш. За ножки Трампа одна, короче, боеголовка бохуш. Мац байна. Да ладно, когда Джохар не надо, и тогда начнёт заниматься самоедством. Но опасность в чём? Народы, находящиеся в колониальной зависимости России, будут в былых условиях максимально истязаемы олу цо муха. Ну, короче, къизалла кхин чӀогӀа латтор ю, бухахь латтош долу къаьмнаш тӀехь. Цаьргара, короче, уьш максимально ущерб бохучу. Тахана и куьг дуьйш, типа, шаьш гӀо деш дуй бохуш, хьан ресурс использовать еш, хьуна цхьа даьӀахкаш, и даьӀахка хьан аьттуьйтур ю-кх цара. Самоедством заниматься дан дӀабуьйлабелча. Ай, до тӀом сацо йиш йолуш бац. Выиграть болуш бац, я бойтур болуш бац, я нирехчи, они это прекрасно знают. И тӀом сацичи, и акхаро яц цига йогӀун йолу. И шайлас брод до тюрьмаш чуьра арахецна насильникаш, маньякаш, рецидивисташ, короче, педофилаш, шайлас брод дийцига, куда это дерьмо деть, хрен его знает, короче. И даже и цига лартӀахь волу, вогӀун волу таг тӀамера хьавеача уже кукухой поехать дина ма хуьлий. Это цо уже шен, и шайл дерьмо гина, и лечить то еш вуй. Там 5 лет, 10 лет даже лечить бо иштта, шо, короче, дерьмо юкъа ваьллинарг. ТӀаккха инвалидаш бу, чайникаш хилла, короче, куьйгаш, когаш, бӀаьргаш, короче, массо а хӀумаш, цхьанна хӀума пайда боцуш. Сотни тысяч чайников, это, самоваров. Юха царна пенсияш, короче, военный пенсияш царна дала волахь, почти что кормить, короче, нормально среднюю европейскую армию, это, месячные. Церан царна луш долу зарплата дац, и дала деза цу чайникашна, и самоварашна. Боккха хӀорд бу цигахь дӀабуьйцуш берг доццуьйтуш. А пока война идёт, хӀунда шу, жалобаш, не до ваших жалоб, короче, терпите, Бог терпел и вам велел, вы терпилы, бохуш иштта. Тянуть резину, лямку. Каждый день войны — это день нормально сидеть на троне, Василий Васильевич Хуйло, цхьа де трон тӀехь нормально дӀадогӀу. И цигахь ца хилча, кхечанхьа баьккхина тӀом бийца царна. Цигахь бацахьара тахана Казахстанехь хир барий. Казахстанехь бацахьара Грузица бохкуш хир барий. Ца, миччанхьа цхьа хӀума. Империя существует, пока она ведёт войны, агрессию, оккупацию. И саца ма йина дӀайолуш ю импери, жо. Там дӀаболучун, элира ас, последний поход Ивана Дебилка, короче. ДӀайолучун, дуьйна тӀаьхьара тӀом бу шуна, иза шу Дала мукъ лахь. Ну, цунна царна тӀаьхьара бола йиш яц церан. Кхузахь хӀинца муха ду? ХӀара бусалба ю боху, хӀара проституткаш, хӀара суьйли муха ма ца бовла вайна тӀаьхьара? Лаахь а ца лаахь, бусалба ду ала шаьш бохуш. ХӀорш хӀунда ца бовла вай, прекрасно хууш ду, хӀунда аьлча нохчий хӀара дерьмо охьатесча, хӀара ни на Кавказе вай соседаш, хӀара цхьаммо цӀогана хьокхур йолуш дин яц хӀара. Суьйли это прекрасно понимает. ТӀаккха нохчий къоман мотт буьйцуш шаьш леларха, хӀара дерьмо юьйцуш шаьш цхьаммо хьокхур йоций хаьа, царна хӀара дерьмо йийций бан кхин ни хрена ца хаьа. Цаьргахь я доьналла дац, я яц, я царна юкъахь шуна ма-гарра тахана лехчий таг йолуш яц, я таг яьлла йиш яц, я пайхамар ца хуьлу таг, я цхьа асхьаб ца хуьлу таг. Ша дийцинарг дац, цу тӀехь чекхъяьлла таг хила яц уьш цхьа. Изза кхузахь нохчий къам ва дерьмо охьатесча цхьаммо хьокху, изза истори и цепляться деш ву гӀазкхаш. Без Украины, без, короче, примазывания к её истории у этого дерьма русского международного исламского терроризма нету основания, фундамент. Цунна тӀехь до последнего бохуш дац, любой ценой. ХӀунда аьлча ша иштта навязываться деш, иштта цхьа кочахь гина, цхьа нехан хӀуманна тӀехь чекхбу, изза ду. Бусалба тагий, русский мирий одно и то же. Русский Иван и бусалба ихван — это одно и то же. Цхьа мораль, честь, кодекс, правилаш, я истори, я шен национальный, культурный, исторический. Вообще ни хрена у них нету, только краденое. Как и любой империи. Вообще ни хрена. Буту. Буту, марша вогӀийла. Дела марша. Дукха хан яра хьо хазаза. И тӀом хилчи дукха хӀума списывать деш ду, кому мать родная, кому война олуш ду церан шайн гӀазкхий хӀума ду иза. И тӀом дӀа мел бен ду, народ ничего не видит. ТӀаккха хӀинца и проиграть бан йиш яц цуьнан, тӀаккха выиграть балур болуш бац иза. ТӀаккха, хочет он, не хочет, до конца ему придётся идти. Цхьа нету такого. Амма бахар чубоьхкинарш бохуш бу, инвалидаш бохур бу, пенсиш, менсиш, там, да, дукха хӀума хир ду, дац, йоккха бардак хир ю. ТӀаккха и за счёт войны списать деш ма дай ша долу хӀума. Война была, война бохуш дац иштта. Суна ца хаьа, церан выход хӀун ю, ца хаьа суна. Амма бахар дац, цигахь ца баьккхинехь, кхечанхьа боккхур бара цаьрий, эццехь ца баьккхича, кхечанхьа боккхур, цхьана ца баьккхича, уьш хьалур бацара, хӀунда аьлча и шаьш лечкъош дерг, шаьш дууш дерг къайладаккха деза церий, цхьа отмазка хила еза церий, иштта импери ю-кх, любой импери иштта ю-кх иза, да, цхьа отмазка хила езаш ю-кх церий иза. Ну, факт, цхьа таханара дӀа а доьрзур ду, ала ма олу цара, дӀа а доьрзур ду, хӀара хир ду олий дац. и дӀадоьрзуш далахь, и полностью распад йолуш дерза дезаш ду-кх иза. ТӀаккха и шадерг а дукхахдерг списать дийр ду тӀеман тахана санна. Иштта цхьа чӀогӀа несерьёзно ду-кх и тӀаккха. Вай цӀахь долу хӀума иштта ненадёжный ду. Тоже хӀинца муха эр ду, хьастагӀа YouTube чу а хоьссира аса, и цхьа капитане хоьттуш вара-кх и, тоже цхьа рядовой вала а хаьа суна, сержант вара а хаьа суна иза. Хоьттуш вара-кх и, хӀун ду, мила ду. Кадыров Ӏана а вахана Ӏаш ву, цхьанна Гелендвагенах вай масийтта дрон оьцур дара, бохуш, и капитан вара. Вай и хӀара тӀом дӀа ма бирзинехь, сразу Чечня гӀур ду бахара цо. Нападём на Чечню, они всё у нас сожрали, отобрали, бохуш дац. Уже кеч ма белли уьш, кийча ма бай уьш, хӀара украинский, хӀара тӀаккха гӀазкхий, хӀара журналист ша, беш а дац, и Кадыров вуьйцуш ма бай, Кадыровс деш дерг, Кадыров, хӀара вай политический деятель беш, Кадыров. Ну, коча бахка, главное, цигахь берг дӀабоьрзуш, а сразу тӀаккха бух кечбеш бу-кх уьш шайна, вайна коча дахка аьлла дац. И вайна-м кхо-диъ шо хьалха хууш дара иза. Ну, факт, готовятся. Биз вайна мегар болуш бац уьш, цундела полностью развал ян езаш ю-кх цунна. Дала мукъалахь, иштта хир дац те? Накъостий хир бац те оцу хӀуманна тӀехь? Хир бу аьлла хета суна, хаам бац. Муха, хӀинца шега просто муха хир ду, предсказать далуш хӀума дац. Цхьана дийнахь хуьлий, цхьана сахьтехь хуьлу, кхаа шарахь, 10 шарахь, хӀинца аса Ӏедал дӀадер ду аьлча, мила тешар вара? ДӀадийшан Ӏуьйранна самадолуш а яц СССР. Просто полный валюта, ой, золото, валюта, ша йолу запас яц, короче, тӀетаӀийна-кх хӀинца. Полностью СССР мел йолу тоннами, короче, дежи мел йолу хӀума ара а яьккхина. ЗӀамига вообще, короче, хӀума ца хуьлуш санна, хаза Германия, шен конюшни хӀума йолуш, Горбачев. Шен по кайфу са а даьа. Шен дан тӀохха ден, шен немецкий ден, сосиски царна, баварский пиво а молуш. Шен йисина хан яьккхина дӀавогӀий. И да. Иццал, короче, страшно йолу. И йогӀун. ХӀара вообще, вахаро, хӀара вообще. Детский спектакль ма йи хӀо, хӀара хӀокху аьлла лелош. Важа-м страшно, короче, движение ма яри, хӀокхуьнга Ӏаш. Ну, хӀара просто цхьа лицемерный, цхьа сучий хӀумаш долуш, цхьа блядство. И ду кхузахь. Это подлость вар, цхьа тӀехьа, исподтишка, иштта, цхьа мерзость. Это, и, короче, вилет дар, и дуккхера. ХӀокхара, и клещи пустить йина, во все структуры власти, массана партияш, целые политические партияш яцахь, миллиарды, триллионы долларов Европе чу а тоьхна. Из-за этого, короче, это и продолжается. Но когда это всё, короче, нужно будет в один прекрасный день это признаться, да, коррупцию запустить, Европу как залезли. Дуккха а яц, Латвия, Литва, прибалтийский странашкахь, немецкий банкаш тӀехь, американский разведку. Около 300 или 400, почти полтриллиона долларов ахча отмыть деш, банкаш дӀакъевлина. Конфискацияш, короче, лицензияш дӀаяьхна. Сийна цӀе ма ю? Это русское бабло хьан чу тоьхна. Эццахь дукха, эццахь чохь ю-кх иза, чу кхоьссина ролик. 52 миллиона аккаунт. Представляешь, 52 миллиона телефонный номер, сим-карташ царна аккаунташ дина. Уьш, короче, общественное мнение типа формировать ю шаьш бохуш. Хьо до Россияра кхечу пачхьалкхера связи вуьйш хуьлий, не находясь в Европе, это глушится, короче, отсекается, сервер ши, цара автоматом отсекает из других стран, цхьа, что юкъа еш бу, и политически. Там ботоферму карийна бара. Да, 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 ботоферма. 52 миллиона аккаунт, просто ойла йой хьан цунна. Сколько бабла нужно, чтобы вот это всё дерьмо, короче, создать, управлять, ещё крышевать, ещё къайладахь хӀара хӀума, бӀаьргаш дӀакъовлийта на это всё, сколько, просто ойла йой хьан. А они писали комментарии нужные, для нужных. Сейчас. А дешо дала, иза цхьаъ бан яц кариана, кхин ю бара цара, целый сеть ю бара. И цхьаъ цара ю. Ещё неизвестно, сколько их скроется и где. Ю. ХӀара пицкариг шаьц хӀара вай нохчийн мотт буьйцуш. ХӀо-хӀо хаьлла. ХӀокхарнин просто хӀорш Ӏовдал хеташ, вообще дог ма эта иза. До поры до времени, короче. Пока терпится, терпимо, иштта Ӏад Ӏарха. Кхаьрий эшкал тухучу хенахь буьйха тӀе ма туй кхара. Ша йолу букет собрать йой. Да, Буто, иза нийса элира, и цхьа хӀорш Ӏовдал хеташ, чӀогӀа хала хетано а кхара, иштта цхьа тӀелаьцна-кх иза шайна дац. Лучше прикидываться, Ӏовдал хила дац, иштта чекхдевлча гӀоле ду аьлла дац, шайна тӀелаьцна иштта санна хета суна иза. Ӏовдална бац, и шох чу бохуш берш бац, и ша берш развитый, умный бу и ша. Но иштта тахана иштта хета гӀоле ду вайн бохуш. Хаам хаьа цунна цара, и хӀунда леладо, и хӀун ду. Ну, обидно ду иза, хӀорш цхьа Ӏовдал представлять ца деш дац. ХӀокху тӀаьххьарлера, хӀокху 25 шарахь, вай политический деятельш бу бохуш берш, хӀара блогерш, тӀаккха хӀара нохчий бу бохуш берш, къематдийнахь нах бу бохуш берш, массара а дац цхьа Ӏовдал представить дика вай хӀокху дуьненна хьалха. ЧӀогӀа обидно ду и баккъал дийцича. Дала ду. Суна-м иштта аьлла хета. Ну, нохчий иштта бу ма ала боху кхара, образованный, дуьненна аьлла, Ӏадуьйжу политический, религиозный, любой, в любом дерьме копошиться, да. Хьажа со стороны, хьажа юкъа гӀорта. Юкъаметтиг ала дезаш, дош ала нохчашна. Хаьа ма хаийта боху. Вай будулайш ю ала боху. Балбалай, балбалай. Шадерг Аллахо деш ду. Вай хӀума яц. Вай лайш ю. Мы рабы Божьи, аллаховские. Мы гьунадинг шахид мопеды. Иншалла, шарипат. Вай шарӀ дӀахӀоттор ду, кефиршна такие йина бохуш. Иштта цхьа дебилок ю ала боху хӀора нохчий. ТӀаккха хӀинца и тахана болу и подростки берш, тӀаккха и политика юкъе хьакхабелла берш, хӀара блогерш берш, пророссийский ма бой уьш, шаберш бохург санна. ТӀаккха цара кхана Ӏуьйранна и действительно, и гӀазкхий эццахь болу тӀом дӀа а баьккхина, вайн юханехь чу а гӀоьртина, хӀорш бу уьш аьлла, хӀокху дуьненна хьалха вай бехке а дина, цхьа хӀума цара лело дехкаш, бехке дийр ма дай цара, дац, ахчанаш диъ Кадыров хир ву, вониг дина Кадыров хир ву, тӀом Украинехь баьккхина Кадыров хир ву, и гӀалп-гӀалп аьлла ги а тоьхна, дац, юханехь уьш чу тасабелча, тӀаккха цигахь хӀун дийр ду те цара? ТӀаккха пешаш хуьйцур ю-кх цара, скорее всего. И пес хуьйцург хир ю-кх цара. Ахча делча шаьш эцар ду бахьа, любой буьйхал, любой хӀума дай. Так что тӀеэцар долуш бахьана, ахча делча. Знание царна лучше терим ду, нормально зарплату ма йолчу терим ду церан. Цундела цара тӀе а лоцу. Цундела лоцуш ма дай. Придурок яра-кх, еш вай. Титановый череп йина. До дуьйна тӀехь олуш тӀе бац цхьа Аша баьлча ша дина бохуш. Дукха зен дира цо. Чохь до, цхьа шиъ хьалоцу кхуьй, Мовлади Удугов, массарна а вовшаш волу Шамил Басаев. Шамил Басаев са, и къаьмнаш санна хаза нормально, Ӏа деза вай, Америка ца хилла хьалха свободный, иштта Англи юкъелахь хилла и бохуш, иштта дуьйцуш ву-кх и дац. Цхьа, цуьнга ладоьгӀча, дегге цхьа къам нормально Ӏа деза, иштта аса. А это после войны дерриге и бала дӀахьегначул тӀаьхьа Удуговс олуш долу дешнаш дика наха ойла йойтий ойла хета суна, цхьаболчара иштта йойтий ойла, цхьаболчара еш хир ю. Мы сядем и построим экономику, олу цо. Вот, а кхин цхьа дешнаш олу, и все будем жить хорошо, олу. Вот раз, олу, зачеркнуть доккху цо, дуй, и все будем жить хорошо, да, и да, доккху, мы впервые 20-го столетия нападём на кафиров, олу, да. А шена коьртачохь шена делла долу ахча ду цуьнан, шена хуьлуш долу ахча. Ша тӀе дика Ӏийр хилар ду цуьнан коьртачохь хьийзаш дуй, оцул ахча караделча. Что люди будут жить хорошо, ему на это наплевать, то он цо и гайта а гойту дуй. Нийса ма дай, действительно, будем строить компании, там, экономику, и все будем жить хорошо, боху, правильно хӀума дай. За независимость массо а ма вай хир ду, вай нормально Ӏийр ду аьлла, иштта адамийн ойланаш ма яри. ХӀокхо раз олу перевернуть доккху и хӀума дац. Я один буду жить хорошо, а вы там дальше проливаете кровь, догӀун, и мучаетесь, догӀун. Олу ду иштта. И ши командир разный го суна баьсса, Шамиле ойланаш иштта яцара, цо ошибкаш динехь даса, хӀокхуьнан ойланаш явно кхечу кепара яра дуй. И он это доказал, и хьаяц хӀара ведда, важа ши ошибкаш царний, ши нийса хӀуманаш царний, Далла дуьхьал дӀа а вахана дӀакхелхина. Иштта адамаш хӀинца хир ду-кх вайна юкъахь лелаш дуй. Да. Или же мы будем строить заводы, фабрики, выпускать комбайны, жить хорошо, или же мы впервые в 20 веке первыми нападём на кефиров и первыми будем их уничтожать. Правильно? ХӀинца тахана Европехь дуккха адамаш ду, суна хаьа, массарна а дукха болчарна лаьа дара-кх вай цӀахь. Аса дика иштта экономи йолуш, мел долу хӀума долуш, иштта хила лаьа дарий, шен махкахь дац, свободно шен дӀаваха, хьава. И цунах даьхна-кх цо адамаш дуй. Ша цхьана дӀавахана, шорта ахча. На самом деле нормально ша бан лууш болу нах баха а баьхна, цу юкъе увязать бина цо, а сам, наоборот, уехал жить хорошо. Кхета? Те, кто хотели нормально, хорошо жить, воспитывать детей, быть там нормально, свободными людьми. Царна и байла бина, царна и байла бина аьлча хӀара просто оцу гӀаьскхаша приказ высказать дина ма вуй, цу тӀе даьлча. Цхьа напасть дай, ца дай просто. Просто цара и дина долу къамелашха вай бехка а хуьлуш, цхьа иштта оцу агӀор дирзи кхарча. Тахана Ӏуьйранна чу веана Муса вара. ТӀаккха Джохар бӀаьвхо ма бара. Цу тӀехь, шен жима тӀе и чекх ца волура. Ну, беседа нормальная была, но хьало элира-кх оха массара а. Хьан деррига бен деггем къайла ца дохуш, хьан гайта, хьан да. Хьо ца ваьхьа, къайла, кхечуьнга дӀало. ВоьӀуш вац и, цхьа трус, цхьа хӀуманах кхераш ву и. Он, по-моему, на него компромат яла, беда юкъахь ву иза. Абу Муслимов, иза массо а иштта цхьа компани йолуш тера ду. Единственное, Закаев зуб точит он, на остальных ничего не говорит. Ши книга напечатать ей барится, перевести на английский, на другие языки. Да, proza.ru чохь ю бахара цо шен чу йиллина. «Почему Россия и Ичкерия не Америка» аьлла название йолуш книга ю бахара ша яздина. ИбрахӀим, еша-м ца еш ахь цу книга? Ца еш, цхьа интервью, цхьа кусокаш, по-моему, оцу книгах лаьцна дуьйцуш цхьа моменташ еш ас. Ибра, срочно опубликовать еш хьал ду-кх. Подключиться дан дезара. Маршалла ду, массаьрга. Дела маршалла ду. Цул тӀаьхьа цхьацца хӀуманаш хьалур ю баха. Яндарбиевнаг ешна ас хӀинца, цуьннаг йоьшур ю-кх цхьа де дой. Алло, алло. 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 Да, да. Да, да, вас слышно. ИбрахӀим, салам ду. Маршалла. Китайн латто ези къамел деш ана, хӀун дан деза хӀунда? Или тӀетаьӀна латта еза, или тӀетаьӀна дӀахоьцу-кх просто. Юха дӀайоьдуш хенахь тӀетаьӀна дӀахоьцу. А, дика ду. Со цхьа ши хӀокхо дош ала валар, шуьга ладугӀуш Ӏар со. Нагахь юкъе волий. Массаьрга маршалла, саламаш ду. Аш и дуьйцуш долу хӀума дац иза. Нисса олуш ца хилар дац, нах по-разному воспринимать дан иза. И Удуговс аьлларг, нам некоторые наши, некоторые, нам наши начальники говорят, мы хӀунядин заводы, комбайны, хӀунядин будем строить, бохуш, дийцира со. Мы, нам некоторые наши начальники говорят, бохуш. Юха Аслан мила вара, Зелимхан Яндарбиев ала лаьара со. Оцуьнан цхьаболу, цуьнца, цига хилла болу нах суна мила ву хууш, вовшаш ву. ЦӀе яккхийта шуна бовза хила там бу цхьаболчарна. Жуьлик хилла ю шен жизнехь, хаза нехан санна чӀогӀа. ТӀара хьовзошчарна юкъахь. Цуьнан новкъа волуш. ТӀаккха юха. Хьаста хьалха аш дуьйцучарна, Яндарбиев. Догий хьахеца, янзари байнаш, гӀазкхи бецарш, гӀазкхи хьахецар да са дуьйцуш шана. Цхьа пускать дараш. Хош дер, оцу цхьаболчу нахана, сан ца хаьа. Чуьйна дара и ши гӀазкхи. Шерецку суду. Къамел мел хета дола де лапха интернет суьйте. Ламаз карахь ду, болмаш. Ламаз карахь долуш, ламаз дина. Де ламаз дина, хьолшух су кхузахь. Трукул, шариа чу волуш, ва трукул. Бото. Цхьа дала хӀуманаш, короче, ас коьртачу хьа ца лац, вот забиваться да, ас корта бац. У меня уши не залетают. Хьо воле, вон. Цхьа дала хӀуманаш дац, цхьа хӀуманаш, ас сай ламаз да, ас сай, короче, дац, ден и лош хила дера, ас дерш. Ас Уста, усташа мел дӀакховдабо я ламаз дина ваьлча. Дела, эр милш бу еш бац, эр индеец бу. Тема. Тацанг. Бото. Тема. Е индеец юкъе баллац, устаза мел ховдаш хула вац со. Е эс ховду олуш хула саг вац шуьга. Ярш юкъе баьлча, Дагестана, Дербенте кхиъна вац со. ЛадугӀа. Со цхьа дуьйцу, хьо юкъа цхьа, юкъе со перевод. Аса со цец ву, кхачи къамел дичи тахана а ю сан нана устазаша мел луш, сан ненан хошка вохуш, сан ненан хой хилар мел луш, сан ден хошка вохуш, сан ден хой устаза мел луш. Хьо мичахь кхиъу, Дербентехь кхиъу? Хьуна хеза дац боху, хӀун къамел ду? Цхьа дуьйцуш бу, ас шега цкъа а ала ца аьлла бах ас. Я индеец юкъе баьлла, и тамашийна хӀума ду, цундела цхьа сам шеко кхоллакх со, Нохчийчохь кхиъний те вай. Вист хила вита ванах, чу веанарг вист хила вита. Со Дала мукъалахь нохчи ву, Дала мукъалахь. Со тайпана мила ву а ду ас, хьуна лаахь хьенан ву а ду. Со тӀерло ву-кх тайпана, галанчожера ву-кх тхо варе да. Со хьашаро ву-кх. Бото, перебивать ма е. Дистал, дистал. ТӀерлой, короче, хилча, хьашаро хилча, нохчи хилча, суна разница яц. А со перебивать ца йича. Ас боху, со ис меттиг, ис пайхамарне хӀун яхьна шуна тӀевуьйцуш, дас коьртачу дена, со хӀинцачул цхьа 20 шо хьалха. Дела, и нах, короче, пайхамар Дала вайтина ву бохуш волу, АллахӀ вайтина ву бохуш волу. Цунна тӀе ватта уьш, ма вецар цхьа а стаг санна, шайн тӀе ваттана ницкъ ма бу, Делан карахь ма бу ша болу ницкъ. Ша долу хӀума. Мел бала, кхин берш къобал бо ас, уьш хьенан беле. Царца ларам бу со Дала мукъалахь. Йо, Ӏарбой, короче, кхуза вехьа беза, бовза со бовзана. Ну, туалет хьан вух суна, сразу туалет хьан воцу суна, бӀаьрг хьалха. Туалет юй. И вот я вижу, церан Ӏарбой волуш туалеташкахь, шу а хилла хьай ван бу цхьацца лагершкахь дӀа а схьа. Цара цу чу ламаз эцна, ламаз муха дан а ца хаьа суна, ас чӀогӀа самаш бина цу ЦӀена бахьа, ас юха а верзина, хийла цӀанъяйтина-кх цаьрга шайн тӀаьхьара, хьан ваьлла придурок хӀара хьан буй аьлла, бу. Валла дӀабаккхал цу нахха бу чу бобе. Дела ву кхуниг гуш, юха а верзина. Хьан ваьлла, валла хӀара хьайнаг бу, хӀара са бац. Хьуна тӀаьхьара, зайн тӀаьхьара баккха мас дац суна. Ас хийла дӀабаккхийтина-кх цаьрга шайга тӀе а хӀоьттина. Со зендарби валаьцна, шу гӀо дош а валла шуна. Шуна хаийта дац просто шуна. Оцу сан къамел хӀума деш, нахана цхьацца дӀадуьйцуш Ӏеш болу дела. Со наггахь чу волийла ду ас кхин вистхила. План йолуш везар тахана. Удуг оцу аьлла, короче, сайн ма-дарра, сайн дагадогӀу дела. Что дӀаала суна, ца хаьа ас, может, кӀеза волноваться деш ду ас. Видео ю вайгахь, ме, дагадеӀийта, дӀахӀоттича, просто. Ас боху, ас мила вер ва. И догӀура, и катарера цара, жолгаш яц цара, и хӀун аьлла, шайхаш, мейхаш бохуш лелаш йолу. Церан Ӏедал ду иза, цхьа хӀун аьлла, цхьаъ дӀалаца, хьалаца, кеп хӀоттуш, чтоб да перед хьал нахана гергахь дӀа схьа а хилийта. Итт шо, мелха яр даг ца догӀу суна, и хаа тоьхна чу буьйркина болу овш. 10 миллионов выкупить, 10 миллионов долларов делла, цуьнан семья яц цунна. Оцу шарӀаца выкупить по шариату муха ду, эмкалш лош хӀун аьлла деш боху схьа. Базарш ю кхара юьйцуш схьа, выкупать беш, откупаться деш. Откупиться дина хьан араваьккхина дара и ши гӀазкхи. Иза дуккхачу нахана хаа а ца хаьа, тахана а, короче. Шайн цигахь шайн гудеттеш, Ӏеш бохуш, 1 грамм шек дӀа а боцуш, шайн ахча долуш. Йох, Аслан дуьйзал, Аслан вежарий а суна цхьаберш бовш бер. Цхьана балха хилла дац. Удугон ахча делларг Березовский ма вуй? Цо ша хьа ма боху. Удугон 2 копейка ма болуш, хӀума езар Удугов, кӀант. Вай, короче, да, бепиг доцуш лелаш заманахь, тӀом дӀа ма беллина, Удугов кӀант суна первый гинарг. И хӀун аьлла, рубиновый семёрка машен цу хенахь. Ну, Удуговс нохчийн къоман мах 2 миллион, ах миллион хадина хилла, даже иза а ца делла цунна. Цу хенахь 2 миллион, миллион, ах миллион дукха ахча ма дарий нохчашчо. Нохчийн къоман мах бу цо хӀоттийна, 2 миллион, ах миллион. Махам, короче, мелш вахар депутат, шей мелш бу. Со хьажа, иза Удуговс нохчийн къоман мах бац, и къам духкаг. И хӀоттийна 2 миллион, ах миллион хилла, ша духку аьлла. Даже иза а ца делла цунна Березовскийс, и къам духкуш ерг вообще хӀума яа ма яц и. ХӀинца дӀахӀоттийна, ну, Борис, Казбек без настроения пришёл. Ча-ча-ча, бохуш, хӀинца хозуьйту жин къамел. Къам духкуш, 2 миллион, ах миллион. Вай бехк бу иза. Цхьадиг, цхьаболу бехк бац. Бац дера, вай бехк, вайн хаа ма ца хаьара, и къамел цу хенахь хезна, Удугов и центре ваьккхина, лаьттара и а уьш, и цӀоган кӀел мийра хьокхур ма бара. ТӀом бинай, хӀун аьлла динай, хало лайнай бохуш, и тӀур-пӀур бохуш, и цхьанза тӀом ца бинарг, ша цу юкъе ваьлла. И юкъе хӀун администраци, хӀун аьлла дина, мин аьлла дина, мас метте балха а бахана, шайн, короче, квартираш, мартираш раздавать деш, шайн-шайн. И ахча деллачо. Шуьга мерна, со тӀом бале, хьалха балха хилчара. Со юха балха аравала дӀа ца хьуьртич. Ас шарӀ суд, ас просто сайдиг дийцуш ду со. ШарӀ суде гӀо со баха ас просто. Сайн дагахь. ШарӀ суд аьлла, со кхайна. ШарӀ суд юха яла, юха. Хьан ла шарӀ суде ваха дӀа са. Та юха ас хьахайча, да, и шарӀ суде лелачуьнга хьахайча. Цхьа 2000, ну, 2000 доллар даш, хьан волу нормально дӀадуьйцуш дон, аьлла, элира соьга. Беркат биллаш дукха ас. Нестандарт, тӀаьхьалца ца дийци ас дийца. Удугов ша олуш, хозуьйту дӀахӀоттий, Рамзан, Удугов ша дика олу. Ша хӀун деш ву хаьа цунна, ша къам духкуш вуй хаьа, прекрасно он осознаёт, что он делает, на кого работает. И полностью текст яц шега дӀаеша аьлла йолу. И на весь мир, короче, нохчий террористаш бу аьлла цӀе туьллуш, гӀазкхашна гӀо деш ву-кх. То просто полностью одобряю всё, что русские на нами творят, делают, одобряем, снис до аьлла. ДӀайогӀийта? Или мы будем сидеть, строить экономику, как нам некоторые наши начальники предлагают. Вот сейчас построим завод, там сделаем, значит, соберём комбайн, построим ещё здание, потом все будут жить хорошо. Или же мы впервые в истории 20-го столетия мусульмане первые нападут на кафира и первыми начнём их убивать. Аллаху акбар! Иштта хӀокху чохь динах кхаьчча, оццул Ӏаш йолу тоба, иза Делан оьгӀазло тӀе ца яхаш йиш йоцуш тоба ю. ТӀаккха цу тобанехь Ӏен бакъо яц. И Абу Малика шуна такфир дина, ша дан догӀуш долу ара а ваьлла дӀавахана. ТӀаккха со кху чу а бакъдерг дийцича, иштта хьоьга дӀакъовлаш шуьга, шу, ИбрахӀим Никархой, хьо антитеррорий, Абу Теслай, Байсангурий, Кью Кью аьлларг. Шу кафирш ду шуна. Шу кафирш ду, шу муртадш ду. Мадхалиты — кафиры. Тарикат Тиджания — кафиры. Кадариты — кафиры. Накшбандиты — кафиры. Шазилиты — кафиры. Муътазилиты — кафиры. Шииты — кафиры. Демократы — кафиры. Даже Саудовская Аравия не исламская, они Аль-Салюль, они не являются последователями пророка. Ничего не понимаю. Или мы будем сидеть, строить экономику, как нам некоторые наши начальники предлагают. Вот сейчас построим завод, там сделаем, значит, соберём комбайн, построим ещё здание, потом все будет жить хорошо. Или же мы Впервые в истории 20-го столетия мусульмане первые нападут на кафира и первыми начнём их убивать. Аллаху акбар! Все будут жить хорошо. Или же мы впервые в истории 20-го столетия мусульмане первые нападут на кафира и первыми начнём их убивать. Аллаху акбар! Брат, Борисиг вистхуьлуш тӀаьхьа хӀоттий, бре. Бор вац, ихван, иншаллах, наш брат Борис Березовский, председатель Совета, мила вара цу вайн? Совет Безопасности. Совет Безопасности возглавлять деш. Представь, да? Вай брат ву-кх иза. Тун со гӀуш Маков брат, иншаллах. Ахьлу сунна вал жамаӀа тӀехь волуш. Вай бусалба бош ву шуна, ФСБ ненан йиш ю шуна вайн еза. Миччан ша Ӏедалца проблема хилахь, тунсоца связи долу. Любой вопрос дуй. Лубянкехь решить долуш ду шуна вай. Вай внедрить бина, вай бусалба вежарий, йижарий бу шуна цигахь, иншаллах. Видео хьатасас. Собар Дела, лачкъийна. Баркалла. Ас дӀатосун вообще-то. ХӀинца хьажа, оцунна бехк буй хаьа вайна. ХӀинца вай еш йолу заявление. И цуьнан багара далар царна, я Аллаху акбар бохуш бен. И оцарна хӀун до вай тӀаккха? Интеллект толпы равен самому тупому из них. Да, и просто шаьш бац царах уьш, царах бина бу уьш. Аллаху акбар, Аллаху акбар, четырёхкратный турецкий зверь бу. Социологический закон ду, и который я вывел. Интеллект толпы равен самому тупому из них. Точно так же кху чу баьлча, или кху чу лелаш, и бац, шайн хадис гайтича, шайн боьхам гайтича, всё равно и ислам поддерживать доккху цара, коллективно толпой. То есть коллективно тупой толпа юкъе царна дӀа а гайтина, педофилия дӀагайтича, педофилия ца ала локху цаьрга. Вот по такой же манере вай кефирш ду, вай мусульманаш ду олий, цо на религиозной почве хӀума олу цо, и дуьхьал ваьлларг, дин дуьхьал ваьлларг хуьлуш ву. Поэтому поддержка еш ю. Что бы ты ни сказал в пользу ислама, автоматически он поддержка есть, чтобы иначе тебя объявят кафиром, ты будешь сделан атеист, безбожник и так далее. Просто и юкъа да. Они по отдельности умные достаточно, чтобы понять, но как толпа, они, исламская толпа, они представляют себе самого тупого из них, коллективно. Иншаллах, со ву-кх кафир. Тесла, ну почему это вот в нашей среде вот так работает, а в западных странах и санна долу цхьа Ӏовдал хӀума аьлча, нах арабовла, магазины громят, машины переворачивают, протест люди высказывают? Потому что у них нет ислама. Система табу ма яц цига созданная. ХӀара ала ца меги, хӀара рассмотреть, критически рассмотреть ца меги, хӀара иштта. Они за своё боролись. Тоже была церковь, они тоже сжигали ведьм, у них тоже, но они сейчас на такой стадии находятся, где они секуляризировались, и критическое мышление у них хьалха яьккхина. Понимаешь, а дуьйцург так не работает, потому что в их толпе тоже, скорее всего, тупые люди есть. Но это же не значит, что толпа тупая. Я тебе пример приведу, короче. Вот инквизицию, допустим, сейчас 1400 какой-то или 500 какой-то год. Рамштайн, микрофон, да, я. Сейчас 1400 какой-то год, ну, например, 1500. Инквизицию там, я не знаю, тащит какую-то красивую девушку, обвинённую в связях с этими, с сатаной и ведьмовстве. Толпа лаьцна. Все кидают в неё камни, тӀех йолуш, тӀех цара, такха а еш, тӀех бовлуш. Ты хочешь сказать, что они ничего не понимают? Они должны в этой, скажем так, матрице вот так поступать, чтобы не быть самим жертвами. То есть вот тут толпа, вот, к которым обращается вот этот, Аллах мостагӀа, Кудугов, они вовшах как бы контролируют. Самоконтроль — самый лучший способ того, вот этого самоконтроля. Вовшах контролируют. Короче, давай, хуй, кафешку, а чё, он тут же станет, как мы, и так же будет атакован, как мы, другими, которые всё отлично понимают. То есть сами по себе эти люди с мозгами, но как толпа они представляют совершенно другое существо. Тупое и этот, очень алчное до власти, и это, тупое, вовшах шматёхни. И что гинан, японский трансформер, сейчас мультик, сейчас робот, трансформер, шей-шей робот хуьлу, но какой-то момент уьш вовшах кхетий, цхьа гигантский кхин робот хуьлу, цига раз лат, короче, там, инопланетянщици, чудовищци. Вот и сенна уьш вовшах, то есть более тупое существо, чем самый тупой из них создать йо цара. Это психология толпы, да, толпа. Цундела цӀе ма туьллу царна, даже название у него есть — толпа. То есть не какие-то там из личности, а толпа. То есть это мышление толпы. Кинуть камень в ведьму, поддержать ислам, как бы тупо вот этот, на броневик и валик им какую-то хрень не сказал бы, короче, но он за ислам, он аьлла, и ты по умолчанию должен поддержать его. Иначе хьо атеист ву, хьо, ну, безбожник, хьо исламан дуьхьал ву. И просто это управление толпой, обычная, это всем известная вещь, в общем-то, кроме нас, наверное. В нашем обществе это немножко же не так работает. Аль даже взять, если суд над Масхадовым, оцу чохь муфти ву цу хенахь Ахьмад-Хьаьжа. Цо и шадерг и шен обосновывать дечу хенахь, Шамиль сара хуьлийла дац олу цо, цунна дуьхьало йоккху. То есть чеченцы немножко отличаются в этом плане. Но посмотри, как дуьхьал еш ю цо. ХӀара хуьлийла дац бах цо, хӀара бакъ дац ца бах цо. То есть, как бы это ни повернулось, иза вай санна хӀара бакъ дац ца олу цо. А как бы хуьлийла дац ца. То есть он пытается оправдать ислам всё равно. Но там толпы не было. Там людей мало было. И это, милый, Басаев более-менее лично. Как курс его действий должен был быть, если бы он так критически, бакъдерг олуш, короче, герой и валяха. Как только он узнаёт, что там это находится, он говорит: «Так, подождите, давайте проверим, так, смотрим. Так, действительно, цигахь и ду. Значит, хӀара палла пуьташ бу. ХӀара ислам пуьташ бу». Ну, цо ма дац. Он попытался его оправдать. Да? Хуьлийла дац цигахь. Ислам — это чистая, хорошая вещь. Хуьлийла дац цигахь. Это то, что нам заходит, там каждый второй говорит. Это понятно, да, с этим я согласен. Но вообще цо муфтин возразить дара дац, всё равно цхьа тешам бу-кх со иштта нохчий дуьхьал вер ву аьлла. Дуьхьал вер вац, табу дӀа ца яккхахь. Табу дӀа ма яккхахь, хӀара ма дуьйкъе, ма дийца боху хӀара. Хьанна дийца мегаш дац боху со. ХӀара хӀун ю вообще дерьмо, йийца, ца йийца, хьаъ йийцчи дерьмо. Веза стаг вай йийцчи дерьмо ю хӀара, дӀаяьлла хӀумано йийцчи дерьмо ю хӀара. Это, шен любой чо хьаэцчо хьаъ ешахь дерьмо ю хӀара шайга. Дера ю, къе яц боху, цул йоккха дерьмо ма ю. ХӀара дерьмо юьйцург, ша хӀара дерьмо къобал еш ма яц цхьаллиг цхьаъ. Это, аш шаьш вайга къобал йойтур ю боху кхара. Ас хӀун боху тӀе? ХӀа? Боху ас, хӀара гой шуна. Трон тӀехь, вега тӀехь волуш, хьан дуьйла тӀехь хьаладовла. ДӀаделла шуна тӀера. Шаьш хьокхуш доцуш долу дин. Деза, ца деза, дахьа, шуна тӀе хӀоттор ду оха. Тахана шуьга къамел дойла зенна вайна хаьа. И къам маьрша даьллачунна ца елира шу цхьа петух иштта къамел дан. Дела боху, ма ца до вай, вай Ӏадато боху. Проституткаш, и проституци лелийна тхуна юкъахь. Цу вайн дина делкъа иштта къамел. Шуна деза, ца деза, оха хӀинца шуна тӀе шаьш боьрша таг елча, цу вайн хӀунда ца дора аша къамел? Стенна ца дора, хьай, шуна, шайн дӀабошур буй нохчаш хӀуъа дела. ХӀинца шайн трон тӀехь волчун зана, и къамел дан шу юьйлахь. Ну, хӀинца вай дӀайовзийтар ю шу проституткаш хӀун ю. Дела воккхалора йовзийтар ю-кх. Шу цхьана къомо, шу проституткаш цхьана къомо шайна юкъахь ца юьтуш хьоле оха шу ца йогӀуьйтий? Аша бан боху дӀаюьллу хӀума шу-кх шуна, тхо дайша, тхо. ХӀета, и хӀун ю шу? Голубой шу, шу хӀун ю? Голубой база шу пайхамар хиллера, шу шаьш ю голубойш. Голубой шиъ бехк бацара, ба голубойш-м цхьанна новкъа ца гӀертара. Шу проституткаш цхьа Ӏакъ массо къоман юкъа, блядь, питанаш деш, гӀовше бойуьйтуш, блядь. Шу, блядь, питанаш дохьуш, наной белхош, бераш чолакх деш. Шу проституткаш цхьа Ӏакъ шайн цӀоган тӀехь, блядь, и цӀоган тӀе цхьаьна, блядь, и кохчу мийра а тоьхна, охьа ца гӀуш, шу проституткаш ца совцу. Де доккху шу йорш. Дукха гина. 729 еттитнаг еттитар ю шуьга. Цхьаьца мостагӀчунца дерг листитиш ю, хьовса ду вай шу хьагуллин, аша и къамел тхоьга до ца до. Проституткаша хьадал, проституткаш гуьрёбаный. Бутовжа маршо. Шадеш маршо. Дела маршалла хуьлда. Вай первый мостагӀа, халиф, идеологию. Е. ХӀинца ойла кхоллалира, да. Имни как бы разборки, да, тӀом Украины, России разбор, разбираться деш. Вот там карийна сон, да. Как бы, ой, как вы думаете? И масала, Путин, цо бах, как бы, там, нацисташ бу украинцаш. ГӀаьскан мотт запрет бина боху ши Украине, хӀун иза, культура, короче, дӀакхалбуьйту цо Путина. ХӀинца, чтоб добиться уважения своей, там, культуры, своего языка, там, хӀумаш леладо къамо, да, как бы, лучших представителей презентует, как бы, да. А он хочет, чтобы его уважали силой, да. Не чтобы, да, как бы, адамалла муха долуш, а как бы что-то делает совместно с украинцами, как бы, да, что-то делает, да, что уважали какую-то свою нацию, да. Вот так делаются вещи. А он, чёрт его поймёт, да, зачем он лез там в Украину, в войну. Его даже человек не поймёт это. Цхьа пример ялур ю ас, смотри. Кукольный театр яц. Кукольный театрехь персонажаш хуьлу на сцене. ТӀиргаш хуьлу оцу куколшна тӀеяьллина. Хуьлу цхьанна дена гуш воцуш кукловод хуьлу за кулисами. Вот этот кукловод дёргает верёвочки, куклы выполняют различные экшн-движения. И кукловод цигара милла хилча бен ма дац, пока существуют вот эти верёвочки, за которые можно дёргать, кукловод может в любое время поменяться. Тахана Россия ю, и завтра это может быть Турция, послезавтра Иран и так далее. Нам в первую очередь надо избавиться от верёвочек. Да, ну, Маршалла, маршалла. Бехк ма билла. Маршалла. Вежарий, хьал де муха ду шуна аьлча, таханлерчу дийнахь. Америко, Россия мел волу американцы сиха покинуть к чёртовой бабушке российскую территорию. ТӀаккха Иран, Ирак, Инди, и ша мел йолу и пачхьалкхаш сверху шайн и миллиардаш, и мел йолу и система цхьа хӀума нис ца делчах тера ду церан барт ца хуьлуш. Высшая лига олу цунах. ТӀаккха вай нохчий кӀентий вовшех коьртош дахий, шу атеисташ ду, шу безбожникаш ю, шу хӀорш ду бохуш Ӏашшехь, вай иштта вовшех грызть ца деш Ӏашшехь, шайн даккхий гӀуллакхаш деш Ӏаш бу и нах. ХӀора пачхьалкхехь. Оцу хӀуманна ойла е еза. Таханлерчу дийнахь вайна дуьхьал болу, вайца гама бевлла, шаьш нохчий бу бохуш, и къамелаш еш. Адрес лой, хӀара лой, ну, короче говоря, противник шайн ду-кх вайн. Эй, кӀентий, цара хӀинца дуьнен чохь цхьамма, цхьаъ ядерный, атомный кхетар, это не значит, хӀинца цара цхьа бомба дӀакхаьчча, дерриг дуьне ду, хӀан-хӀа. Территориальный, 2 километра, 5 километров, 50 километров окружность лоцуш, ядду, уран ю, и къехь де ду. Цинкий буьхьиг бац уран. Ахь цунах цӀе тесча, цо 250 метров окружность кӀарула Ӏаьржа эккхий дӀайоьду. ЧӀогӀа хӀума ю и. Цара и шаьш оцу балхана хӀун дер ца хууш хьийзаш бу и нах. ХӀа, Путинса, Хамас, кхераш, массо а агӀор хӀара нохчийн къам кӀи бехкаш бохкуш, вай догӀун бехдеш, вай массо а агӀор догӀун дуьнен чохь. Машо, и уран селитрал чӀогӀа эккхона. ЧӀогӀа эккхаш. Цинкий буьхьиг, это уже 250 метров окружность, цо кӀарула Ӏаьржа. ЦӀа дуй? Уран вообще эккхаш яц, Акбарс, обогащённый уран ю эккхаш. Ну, и Урал чӀогӀа хӀума ю, вайн кере меттиг буй Урал? Уран, уран. Бу, Аллахье дуӀа дина дийнахь 5000 ракал хӀоьттина, уран, ураган, шайга хьайойту. Ну, и шайга хилийта, цара и дӀасхилча лелехь. Суна интересный хӀума хезара. Трамп интервью, вот буквально сийсар, короче. Я Трамп интервью шу и комментировать я шу и Венесуэле. И Путин, вот, журналисто ба, и Путин ещё дика хӀун ву хьо иштта боху. Просто вот не понимаю боху. Иштта цхьа с намёком хаттар. О, Путин, что, дика стаг ву, по всему миру с исламским терроризмом бороться деш ву и. Антисемит вац, Израиль хӀума ца олу цо бах, представь. По всему миру с исламским. Вот представь, что Путин говорит, из этого понятно, да, когда он с ним разговаривает, что говорит по телефону. Путин, оказывается, хороший человек, который по всему миру борется с исламом. All over the world fights Islam, Islamic терроризм. То есть по всему миру борется с исламским терроризмом. Нохчи къоман тӀе дӀахӀотточуьра хӀолаш вац, Къуръан тӀе мотт хьоькхуш. То есть, когда они вдвоём разговаривают, теперь из его вот этого рта некое исходит, о чём они говорят, о чём его Путин, короче, кем он считает Путина. Типа за христианские вот эти ценности правые, консервативные, против мусульман, там это, ислама и всё такое. Иштта. White supremacy, цхьа иштта лоруш ву цара, они совершенно не знают, что такое русня. Вообще, цхьа абсолютно не в теме. Шу. Как бы внешне знает, там, разведка, но и нутро, и те, вот, короче, и вообще не в курсах. ТӀаккха представь, дин оцу юккъехула хӀара вай кӀентий, хӀара нохчий кӀентий, шаьш нохчий бу бохуш. ХӀара нохчий кӀентий проблема яц, Акбар, ислам проблема ю. Ахьа цаьрга, ну, уйши, ва, ма дийцийша, вай нохчий ду, аьлча, ца хуьлу цаьрга ислам дӀадаккха дезаш ду цаьрга ца дийца. А просто дехаш бахьа цаьрга хӀума хир дац. Ты просто людей, которые собираются тебе голову отрезать, с ними собираешься, короче, договориться. Давайте цхьаъ хили вай. Цаьргара ислам дӀадаккхалц хьоьжуш цхьаъ хир бац, потому что ислам им говорит тебе отрезать голову. И отрезать голову бохуш идеология цаьргара дӀа ца йоккхий, Опросить их, короче, давайте мы. Уж вай дац, уж цхьаъ бац, потому что они все, у них ислам впереди, а чеченство где-то там на 37-м месте. Так, у нохчалхой, то есть 37-е место занимать ещё в их системе убеждений, хӀума царна уж убедить, тогда, шо, давайте присоединяйтесь. А, не получится. Цара и на первое место дохкать, а кхибин уж хир бац, короче. Вежарий, накъостий и прочее. Шайн ден дакъа текхадойла цара тӀаккха. Шайн ден дакъа даийла цара. Так их бац, опять. Да, ларт боху вуьйцуш, ларт боху. Идиоташ. Ас цундела бах, уьш бӀаьржбевлла, панике бевлла, бойда-хьойда мича лелхара ца хууш, дехкий санна, хӀо по Европе уьш буьйлабелча, вайна тӀехь бевлла ма бу уьш тӀаккха. Тесла, ИбрахӀим, йо, Бутуев, шайн Тесла. Дела дуьсу тхо пример. Селитрах ракеташ хьайина признаваться, да, иш? Цхьа газет дац, иза селитра чохь илла а уллите пропитаться дой. Банка с водой наполняешь селитрой, разбавляешь с водой. Цу чохь газеташ латта а дой. Юха цунах ракеташ вора оцу газеташ. Чё, вообще никто, что ли? Я слышу, Ислам, но хьуна хаьа, Хьажи-Муьрш ислам дуй, цаьргахь дерг хӀун ду? Со Хьажи-Муьр ду со, ислам мехь ву со, я мичахь ву со вообще? Вай уггар бакъбеш, нийса новкъа деш ду-кх вай, Хьажа устаз къобалош. Дала мукъалахь, ялсамане гӀур йолу тоба яц те вай тӀаккха? Цхьа тоба ялсамане гӀур йолу ши ма бара церан сказкано. Мухьаддисаш бу уьш, ахь буьйцуш. Алахьишташ. Мальчик был, лучше не надо. Со лаьтта бохур ву, цхьа 100%. КхидӀа со хӀума а юьйш. Ӏулалахь боху, ас цхьа накъостий хаьттинера, и хӀун бохург ду аьлла. Цо ла илаха иллаллахӀ хӀара бӀозза деза ду элира иза соьга, и Ӏулалахь. Юха ас кхечуьнга, со цу хенахь иштта цхьа хӀуманах со а вара-кх иштта. Иза бакъ ду. Юха цхьаьнгге хаьттира ас, иштта делахь, иштта цхьаммо иштта Ӏулалахь боху, бӀаьлла аьлла, ма бохура аьлла, дӀавала, дӀавала, галваьлла хьуна, галваьлла хьуна, элира цо. БӀаьрза дац, эзарза ду, эзарза ду деза аьлла. Ткъа цкъа Ӏулалахь аьлча, шахӀадатал деза ма ду иза, тӀаккха хӀун де боху вай, баха ма. Деза мел ду аьлларг эшош кхин хӀума гучудоккху цара. Все равно хьо велла дӀаваллалц лай хилла чекхвала везаш ву, тӀаккха хьуна ялсамани дуьнен чохь обещать вер, кӀокъарш а долий, жоьжахати чу ваккхуш ву. Эла, лай войла ма дац вай, эле ма ду Дала мукъалахь вай, элех лай войла ма дац, лай шехбе лай ма ца хуьлу. Вай эле ду Дала мукъалахь. Макан, маршо, баьлла дац хьуна, миллиард лучше ду, иза галваьлла. Вообще, кхетира со, вообще деза ду-кх и тӀаккха. Макрон, а хӀинца иштта бохуш хилча дац, иштта цуьнан бало и цхьа бух буй вай иштта, нахе дийца иштта цхьа, хӀара деза ма ду тхо, цундела а дора, цундела а дора аьлла, иштта цхьа бух хила ца беза вай оцу хӀуманна тӀехь. Вай, вай бу ИбрахӀим, гучубаьккхича, ИбрахӀимехь бу и ша болу бух, ИбрахӀим ву и дӀалачбина Ӏаш, ИбрахӀиме гучубаккха аьлча, цо иза сайнах метта чу хьам гойтур бу иза. Церачул хуже бух бац цунна, церачул хуже бац цунна. То есть, если об ухнишах говорить, то мы в одинаковом положении. Наши даже более современные. Вайниг чӀогӀа бу, хӀунда аьлча вайниг тӀаьхьара ву дӀавур волуш, суна дага ца до, иза ИбрахӀим схьагайтахь вай хьовсур ду, иза цӀена суна соьга. Последняя редакция, поэтому приоритет. Ну, Тесла иштта, муха эр ду хьуна, иштта вай а олу-кх иза дац, иштта, чувеана стаге дуьйцучу хенахь, иштта дистхуьлучу хенахь, иштта мелла а, иштта бух балийша, и цумарна дац, иштта мичахь хӀун ду аьлла дац, вайна чӀогӀа ЮьхькӀам хуьлу иза хӀуманна тӀехь тӀаккха, вайга а эр долуш ма дай иза, иза тахана вайга муха олу, хьовсийша шу селхана, и хьаж бохуш дерг а иза шуна товш а ма дацара аьлла дац, иза тахана товш ма ду шуна аьлла, шу лицемераш дуй, иштта дуй аьлла, дуккха хӀумаш эр ду вайна, но факт другой. Оцу хӀуманна тӀехь ала йиш ю-кх вай хӀинца дац, ИбрахӀимас ма дийцара, селхана томур цо ма дийцара, дохко а девлла тхо, тхо тӀаьхьакхуьуш а дацара, хӀинца тахана хӀокху хӀуманна тӀехь лаьтташ а ду тхо аьлла дац, иштта цхьа вешан нохчаллехь и хӀума дало йиш ю вай. Ну, хӀинца оцу хьажий агӀо долу хӀума вай тӀелаьцна а, хьалаьцна а хилча а дац, и вай нохчийн хӀума ду, юьхькӀам хуьлуш хӀума ду вайна иза, противостоять дан йиш йолуш а ду вай. ТӀаккха и мелла а дика девзаш хилча, дика дацара вайна иза. И хуур дуй вайна, и тӀаьхьакхуьур дуй вай оцу хӀуманна. Мелла Ӏамо. Я потерялся ты. Я сошёл с поезда. Я не знаю, куда ты едешь. Хьажал вай, вай Ӏала уллехь боху, Ӏала уллехь боху, иза галдаьккха гӀерташ бу. ГӀужло иштта дукха хета. ТӀаккха догӀу цхьа вахьа а хиъна цхьа иштта. Ӏала уллехь бохуш цхьа суьлхьанаш хьийзош цӀе хезаш суна хьажас иштта цхьа элла бохуш. Цо иштта цхьа заклинаниш оьшуш иштта хиъна аш вай дерг а дац хета. Вай дерг иштта законно с разгону ког тухуш, движение йоккхуш дерг ду. Или ахьа боху, разгоне волуш нана, Кхета хьуна со, хӀинца селхана, хӀинца тахана хӀокху чохь дуьйцуш а ду иза, дац, хӀинца вопрос ду задавать деш, соьга а ду иза, дац, шуьга а дина хир ду иштта вопрос. Селхана шу эцу кепара ма дацара, эцу тӀехь лаьтташ ма дацара шу, тахана ма ду шу эцу хьажий хӀуманна тӀехь лаьтташ, тахана ма ду шу, селхана ма дацара шу. ТӀаккха иза, Вай, хьажий боху. Они хӀунда тӀехь лаьтташ дац, если они собираются мериться с этой вещью с нами, то получит вот такой ответ, короче. Цхьа цигахь, короче. Пока. ХӀунда аьлча, если собирается с кем-то, вот мо эр дара хӀинца, помериться дан лууш бу уьш идеологиями, то их можно вот так троллить, цхьа цигахь, короче, дийца хӀума дац. Къамел дац, Хьажи муьрдехь волчун хаттал, Хьажи муьрдехь дерг ду деза, важа ду деза аьлла хаьттача цо шуна жоп луш. Хьажи муьрдехь, Хьажи новкъана резо ца, голубой шал, наркоманаш, алкоголикаш шал дӀайуьллу хӀума шу. Дела реза войла хьуна, Бутро, Дела реза войла хьуна. Ахьа бохучун тӀехь ву со. ДӀалуш хенахь суна тӀера лолахь дӀа, если что, карта болх беш дац. Их же морден. Баматгири Ойтрал Ӏовда. Цун мурид со ма ву, цуьнгара беркат хӀинца хьадоккхуш. Проблема яц. Уггар коьртаг хьажа къобалвар ду. Цуьнга Дела кхоъ ницкъ, смотрящий ву хьажа иштта хьош верг. Цуьнга Дела шен кхоъ ницкъ хьабелла бу аьлла, и признать дан деза, цул тӀаьхьа после этого буддист вала, кришнаит вала, уже как бы и хьахьай болу бу. Понятно. ДиъолгӀа дуьнен чохь уьш стигала баханчу хенахь церан цхьа, хӀун ала, термин хилла, и сбор йолчу хенахь ойла еш буй вай Нохчийчуьра. Хьажи коьрта верг волуш юккъехь. ТӀаккха догӀун Дала даийтина долу шовкъе зуькар, берката, и кехат хьадаийтинчу хенахь хьан тӀелоцу, Хьажи, ахь дӀалол хӀара аьлча, Хьажа ван ван Ӏовде хьажар бах, Ӏовда хьо воцчуьнгара лелур дац. Оцу Хьажас Ӏамийна ву Ӏовда. И дин дуй, Къуръан, и ша долу и Аллахьица Муха ду ца, боху, цигахь дерг цхьа а хӀума ду. Элча ву бохучуьнга жоьжахатар шен да-нана а ца даккхало хьан, хьажо хьа а веана, хьажо вай жоьжахатара арадохур ду. И стопроцентно ду хьуна. Ӏадаташ. Ӏадаташ дуй цара? Ӏадат дац, аса дуьйцу, жоьжахатар да-нана вукхунга ара ца даккхало, а вай хьажо не только шен да-нана, вай а цу жоьжахатара арадохур ду-кх цо. Хьаж смотрящий ву. Массо а цхьа пайхамарш бу, посланникаш бу бохуш берш, уьш цхьа шнирить деш под его руководством цига цхьа офисный работник. Вер аз иштта тӀехӀоттийна. Цундела цӀе а ма юй цунна Хьаьжа иштта. Так, либо вы признаёте, что третья часть принадлежит власти Аллаха. Ибрахим, хаттийта шаьшшинга, хаттийта. ХӀинца и хӀу, тахана тӀехь кхиий вай, селхана хӀунда ца кхийра вай цу хӀуманна тӀехь? Шен по мере поступления, иштта информация вай, любой хӀума дуьхь-дуьхьал хо. Просто вай хӀинцалц хаза дуьйцу Ӏийна вахархо. Кхета вайна такфирш дуьйцу. ТӀаккха уже шнир яц, цо хьайогӀу, короче, такфирш деш, и вай иштта гӀиллакх лаьцна церан хӀинцалц, Дела, иштта. Всё равно кхетар бу-кх иштта. Шайн и гӀуй, шайн кхетамший, шайн и буддизмший иштта. ХӀинца уже вариант яц, хӀинца сразу чей Крым аьлла муха хӀотта вай? Сразу иштта хаттар ду цигахь. Хьаьжа устазин Дала кхоалгӀа ницкъ дӀабелла аьлла къобалдой а? Нагахь санна хӀаъ, аьлла цхьа хӀума олий, всё. ДӀаилла тӀе таӀе кхузара. Муртад. ХӀинца, Ибрахим, йиш ма ю вай, и цхьа хьийза а ца деш, цу хӀуманна тӀехь, селхана тхо а дацара тӀаьхьакхуьуш, тхо тахана тӀаьхьакхиъна, цу хӀуманна дац, оха хӀара бай къобал ца до аьлла дац, иштта ала йиш ма ю вай, цара санна иштта цхьа хьийза а ца деш, цара хьийза ма дой хӀуманна тӀехь, вай хьийза а ца деш, тхо селхана тӀаьхьакхуьуш дацара, ну тахана тӀаьхьакхиъна тхо, и тӀаккха иштта Хьаьжий къайлинаш, тхайн гучу оправдываться де. ТӀаьхьакхиъний, тхо ца кхиъний бохуш, цхьанна а хьалха оправдываться дан оьшуш дац вай, цхьа а, короче, бала а бац вай, и царна оправдываться де ма дийций. Вай, короче, признавать дой аш, как Ибрахим сказал, признавать дой аш, короче, кхозлагӀа да, короче, цунна керахь ду аьлла. Всё, и ца дой, тӀаккха тхо эр ду. Хьажал, 90% нохчий зикар деш бу. Шу цӀа а оцу Чечнехь хир дац, шу цӀа гӀу цӀахь хир дац, шу цӀа а шух голосовать дийр дац, 90%. То есть вай дуьйцу дерг царна, вайна с процентами юха обратно отправить дийр ду-кх. Шу нохчий дац бохуш. Ба, Тесла. Нисду. Хьажа признавать деш воцуш верг нохчий вац вообще. Оцу Хьажега Дела Хьажа вац, Дала къайле ца ялсман догӀу ду Хьажега. Со. Мел боккхуш хилла ву со, Дала мукъалахь. Ас Делаца агӀо ю шуьга, шуна со хезаш хилар бакъдалахь. Ас аьлла ма дац сайх со муслим ву аьлла. До, хьан религия хӀун ю аьлча, ас соьга дац. Цунах ала ца хаьара, ас боху, иштта цхьа ламаз деш ву со, иштта цхьа хӀума ду. Соьх кхечо аьлла шуна, азербайджанко аьлла шуна, ас ламаз деш ву, да аса аьлча, он ислам аьлла дуй. Ахь цо аьлча, ой, сан религия ислам ю бохуш. Ойла еш Ӏийна со. Со Ӏамийна волу нах, баккхий нах бу, со санна кегий нах Ӏама а бина, тхо Хьажи муьридаш дара, Хьажа вара тхан дац. Кхин цхьа а цара вийцина вацара шуна. Абсолютно. Ас шуьга бакъдерг дӀадуьйцуш ду шуна. Со цунна мел боккхуш хилла ву шуна, цуьнгара къинхетам сайн бехха ву шуна, цуьнан и ницкъ дӀабеллий хаьара шуна, иштта баккхийчара хьадуьйцуш дара и, вай Хьажел лакхара цхьа а да вац олура цара дуй, иштта дӀайоьцуш яра шуна. Ас селхана ца хилла боху бакъ дац, хӀунда аьлча цхьана дийнахь дацара и шерашкахь цуьнан мел дӀа а луш, тхо Ӏамийна со санна кегийрхой дара, баккхийнаш иштта Ӏаш бара дуй. Кхано чу еана йолу идеологи хьакхалуш, ца хьакхалуш висна со цунах дац. Но суна со исламист ву ала хиъна дац, сан религия ислам ю, сан багахула арадаьлла дац, ас Дела теш хӀоттаво-кх шуна. Эцу азербайджанка зудчо элира, цуьнан религия ислам ю аьлла американцега. Суна хаа а ца хаьара и дов. Иштта хьал ду шуна, вай ца хилла боху бакъ дац шуна, вай дара шуна Хьажи муридаш, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Солт, нийса боху хьуна, дац, харц дац хьуна. Но факт другой, дац. ХӀинца суна хеза а, дуьйза а суна, шадерг вай ахьа ма бахара ду хьуна, дац, жимий долуш дуьйна дӀа вай хьалакхуьуш иштта дара иза. Но факт другой. ХӀокху общественное мнение йолуш а дац, хӀокху чохь долуш хенахь, хӀокху диъ шарахь суна хӀинцций бен и Хьажи тӀехӀитта дезий бохуш ца хиъна суна, хӀинца дац, хӀинца хиъна суна, и дац. Ну, факт, вай и хилла а ву, вай, Вахархо пропустить дера, вай кхуза жюри вовшах а кхетта, Ӏелам нах, Ӏийса пайхамар хьа а вели. Иштта, иштта, хӀун до вай хӀинцачул тӀаьхьа? Кхин ца ловза вай, я ловза вай, хӀун до вай? ХӀинцалц хаза а дийцина, шадерг дийцина. ХӀинца ма-дарра, короче, сразу. Хьаж къобалвеш верг, хьажи хьадисаш дуй, видео шу-кх вай хьажи хьадисаш долуш, да. Сахьих, оха Суси, важа мело, Сайла Лубянский чу цара иштта хьакхийдош, шен буха а болуш. Уьш нагахь санна оцу хьадис чуьра не просто цхьа дош йий, цхьа, короче, предложение, просто цхьа знак препинания юй, иза къобал ца еш верг полностью бунчура эр тосуш ву-кх вай аьлла, дац? Иштта цу тӀехь барт хилла-кх кху чохь мел болу Ӏеламчунех. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Хьажи карахь ду. Вай, да, Дала мукъ лахь, цигахь юьхь кхам хир бу вайн, ца хууш дуьсур дац вай, цу хӀуманна тӀехь, самое главное, вайна и арабаьккхина болу некъ кхана Ӏуьйранна дац, цхьанне дена хьалха юьхьӀаьржа хӀуьттур доцуш, юьхь кхам болуш хилчхьана, и хьалхе хиънехь дика-м дара вайна бакъалла дийш, да, соьга хаьттича бала сан, да, хьалхе хиънехь дика дара вайна иза противостоять дан хӀума дара-кх вай и, бух болуш хӀума дара-кх вай иза. Дика дара-кх иза хьалхе вайна хиънехьара. Тахана ма хууш ма дац вай, вахархо, вай просто гӀиллакх лоцуш иштта, Дела, кхеран а цхьа шайн кхетамаш хир бу-кх. Делахь жим-жим кхетар бу-кх хӀорш а. Цхьа рассел дӀадийцича, шаьш иштта дагадатта ца дийр ду. Хьажи мурид, и цхьа саг хилла вуй, нохчи вуй, шира заман вех. И мацо заман вех ву. Сколько лет? Долуш ву-кх иза, Хьажи мурид, долуш ву-кх, со ву-кх Хьажи мурид. Ӏула ву-кх со. Вахар ву, цхьа хӀума ала мегар дара ас. ХӀокху чохь, YouTube чохь ладугӀуш ду, цхьа ши шо ду со хӀокхаьрга. Суна-м ца хеза никогда хӀокху чохь зуькаршний, моллачний вон олуш. Суна ца ахь муха, селхана дацара боху, тахана дара боху. Суна ца хезна хӀокху чохь ду, зуькаршний, моллачний вомаш дийцуш хӀокху чохь. Наоборот, молла дийцина дац, молла постоянно Ӏуьйранна хилла ву, суьйранна и тӀол хилла, дуьйцуш товш дац, вай молла. Зуькаршний, моллач бу ас, моллач, моллач. Моллач бу ас. ТӀеллиг цӀа ца лийна хьуна дац, зуькарш тобал деш дац, къобал деш дац, со эца юккъера вацахь, эца вирдех вацахь, со къайла динехь вала тӀе а ца доккхучаьрга ву со, ну, тхан дайша, церан дайша, шаберша зуькар къобал деш хилла нах бу уьш дац, уьш бан а бу дац, тахана а деш а ду дац, къобал до вай, и нохчийн хӀума ду, олу вай иза дац, дан а ду иза, нохчийн хӀума а ду иза дац, аса бохург дац, хӀара дуьйцуш хила дезаш хиллера хӀара бохург дара сан дац, хӀара дуьйцуш хиллехьара, тахана мелла а алсам юьхькӀам а хир бара вайна, тахана вай тӀаьхьакхиъчи, гена дац вайна, дац, вай-м ца лелла, цӀеллиг цӀа нохчийн хӀуманна цхьанне дена луьйш лелла дац, вай жирх тухуш балахь, кӀайкхонаш далахь, и Ӏад Ӏозо пхьандур балахь дац, вай цхьанне дена лийна дац, хӀокху чохь сом ца лийна, и цхьанне дена йоккху чохь, нохчий бу шаьш бохуш берш, цхьа а луьйш суна хеза вац хӀокху чохь, делахь вац, ахьа ма баххара хьуна иза. Варво, варво. Уьш а ойланаш бу. Вай зиярташ ду. Вай махкахь санна зиярташ долуш цхьаъ пачхьалкх яц. Ойланаш бу уьш, Аллахьи Дели, вай Дели гергара нах бу, цӀена дин лелийна нах бу уьш. ЦӀена дин. ТӀаккха цхьа дин иштта вайна дитина ду, зиярташ ду вай. Оцу зиярте вахана, делахь хьо оцу Деле гергара стаг вара, соьгахь Ӏилма дацара, соьгахь хьекъал дацара, кхетам бацара. Суна иштта цхьа могушалла ехахь оцу Делега, хьо цунна гергара стаг вара олий, оцу зиярте а воьдий, ахь дехчунна хьуна жоп ло, хьан доьзал хуьлу, хьо хуьлу, хьайна оьшуш дерг. Делахь цхьа аьтту бахьара ахь сан чӀогӀа гӀело яа соьга. хьо Делан гергара стаг вара, хьуна дика хаьара дина, Ӏилма, хӀара дуьнен чохь лелаш дерг олий. Иштта цуьнга дехар до ахь. Цо тӀаккха шен оцу са дуй, и дегӀ латтах даха неӀ муха далахь, но цу шен сица Деле цо доӀа до, хӀара хьенех, хӀара лай ву, цхьа гӀийла миска пекъар ву, акха борз ву, хӀокхунна могушалла эшар, хӀай воккха Дела, хӀара Ӏаламе Дела, ас аьллачу мукъана иштта цо доьхург дӀалохьа цунна олий, цо доӀа до. Цуьнга доьхуш дац и. Оцу эвлаяэ доьхуш ма дац и, зиярте а вахана. Орцах валахь суна. ХӀай, хӀай, хьажи, орцах валахь бохуш, цуьнга дехча, хьо харц ву. Ахь цуьнга олуш дерг хӀун ду? Хьо оцу вай Деле гергара стаг вара. Со оццул герга вац, соьгахь Ӏилма дац, дин дац, со цхьа иштта акхаваьлла, галваьлла стаг вара. Иштта суна дехахьа, суна иштта цхьа кхетам а безар, суна могушалла езар, аьтту а безар. Ах, борз, ма де усложнять. Эс ваххабистчиг дуьйцур ду ахь. Сразу ахь деха ма дан, нис моццу деха ма дан, сразу тӀера межиг охьакхуссу шуна. Оцунах. А о, та еса межи олий, а доьху, и сразу а межи охьакхуссу. ДӀаяьлла межен тӀе хӀуттийла а дац. Аса ма иштта. Межи йол бакъ. Ах, шайн хӀума ца, дӀаяьлла, жи дӀаяьлла. Хьовсийша, селхана ду иза дац, вайн довза а девзий, ша долу хӀума дац, ца хууш дац вай. Зиярт далахь, кешнаш далахь, тӀай далахь, цуьнан ларам беш, хьала а хуьттуш лелла ду вай. Зиярте дахчи, зиярте и посредник вуй а хууш а дац, вешна напрямую эс Деле деха эхь хеташ, бехке долуш лелла ду вай. Вай нохчашна гуттар а хиъна ду, и малх а посредник бу, и бутт а посредник ву, и именно Дела воций хиъна ду вайна, мел долу хӀума хиъна ду вай иза. Ца хууш ца хилла вай, эцу хӀуманна тӀаьхьакхиъна а ду вай, и шадерг вайна девзаш а ду иза дац. Аша массара а дуьйцуш дерг а со кхеташ ву эцу хӀуманах дац, вай ларам бина, вай именно цхьана хӀуманна тӀехь дац, и эвлаяъ валахь, и хьаьжа валахь дац, и посредник вуй хууш, цуьнгахула деха эхь, бехк хилла вайна дац, Деле деха напрямую, иштта цхьа хӀумаш хилла вай, шорта хӀума хилла вай иза. Эцу хӀумах баша а ца безаш, нах а хӀокху хене бевлла, селхана ма дуй ас хӀинца, цхьа ши де хьалха а ма дийцира, и селхана а дийцира ас иза дац, зиярташ дагош дац, вай Шелахь хилла ду-кх иза дац, зиярташ дагош хьалаьцна и нах, уьш царна тӀехӀиттина, Шемил вара веана, Хаттаб вара, тӀаккха цу тӀехӀиттина дац, вай Шелара кӀентий бара, тӀемахой бара, и 97-й год ду, и на 8-й год ду волуш хан ю иза, цигахь хӀара зиярташ дагадайтур дац, хӀокху хӀуманна тӀе а гӀортуьйтур дац, тӀаккха иштта Шемилса, Хаттабса уьш шаьш таӀзар дийр ду вакхарна, хӀокхаьргара кхин цхьа а хӀума долуьйтур дац, дӀа а болуьйтур бац бохуш, дуьхьал бевр бара. Ну, цхьа муха эр дуй, вай нохчийн хӀума всегда иштта цхьа дац, шайгара Ӏожалла еш хӀума хилла а дац, вай цхьа маслаӀате хилла ду вай эцу хӀуманна тӀехь. И тӀаккха вешан нохчалла тӀехь хьадогӀуш долу а дац, и тахана, и тӀаккха эцу вешан хӀуманна тӀехь чекхдевлчахьана и довзуш дара вай иза, ну, сиха вахьа ма кхоьссий вай и, тахана автобус тӀехь доьлхуш далахь, маршрутки тӀехь доьлхуш далахь, кхечанхьа далахь, вай тӀай тӀех долуш хенахь хьала а ца гӀовту, зиярташна хьала а ца гӀовту вай, кхидерг а ца до вай, шадерг тӀаккха и цхьа эцу наха бохучунна тӀе а гӀоьттина, дӀадоьдуш дац, дац, хьажа а къобал ца веш дац, кхидерг къобал ца деш дац, вешан нохчийн хӀума вицалц хилла долу дац, и зиярташ къобал ца деш, тахана цхьа церан хӀуманна тӀехӀиттина ма ду вай, вешан хӀуманна тӀехь ма дац вай, тӀаккха и нисдан гӀерташ хир ду-кх вай. Дала мукъалахь, хьекъал кхочур ду вай эцу хӀуманна тӀехь. Дала аьтто бойла вай массеран. Цара бохург и ду, Къуръан бен кхин признавать деш хӀума дац. Мухьаммад пайхамаран суннатий, Къуръаний бен цара кхин признавать деш. Вай зиярташ цара признавать деш дац, уьш даго гӀертара уьш. Шаьш лазийча юхабевллера. Ваххабизм вайн чу яьржира. Именно Ӏарбо хӀума ду и признавать деш ду цара. Кхетто. Ӏарбо хӀума признавать деш ду. Люки, Люки, иштта дарий, ас ма дийцар дарий, дагадогӀий хьуна, ша дерг а дац, а? До, до, дала доккху. Каждый месяц моллаш доьшура, ша дечул зикраш дара, цхьа а проблема яцара вайн юкъахь. И ваххабизм яцара, цхьа а хӀума дацара. Е дуьхьа зикраш деш беш, вирдаш дӀабеш, дуьхьа власте гӀерташ бацара, шариӀат дӀахӀоттадо бохуш бацара. Нормально Ӏаш дара-кх вай. Цхьа а проблема йоцуш. Вай тӀаккха лулахошна юкъахь, Люка, хьуна, вайн массарна хаа а хууш, я лулахошна юкъахь, оццул чӀогӀа болу бусулба нахана юкъахь, вукху бусулба бу бохучарна, шишой, мехчой балош болу суьйлаш юкъахь хьа а доцуш долу гӀиллакхаш дацара вайгахь, тӀай тӀех долуш хенахь хьала а гӀуьттуш, зиярташна хьала а гӀуьттуш, дац, кешнашна хьала а гӀуьттуш нах дацара вай? Дарий вай? Дара, къамел дац, да, это наше, вай нохчийн хӀума ду. Просто вай дай, нени хӀума ду-кх, по-любому, да, что придерживаться. Шадерг нохчийн маттахь дара вай, вай мовлид доьшучу хенахь нохчийн маттахь дара, мовлид нохчийн маттахь дара, зуькар нохчийн маттахь дара. Вай кхетам болуш, тӀаккха цу юкъара вайна и хаза оцу назманах, оцу назмана дара вай хьалоцуш дерг, вайна даго тӀеоьцуш дерг, и олуш долу хаза назм дара. ТӀаккха инсан Ӏарбо маттахь мовлид доьшуш, мовлиднаш ма дацара вай цу заманахь, дагадаийтара аса шайна. Аса дуьйцу хетар ду шу тӀаккха. Дацара, Макрон. ХӀинца хӀорш дон Ӏарбо хӀума тӀегӀерташ ю. ХӀара ваххабисташ яра, салафисташ яра, ахьлу сунна бохуш. ШайтӀанаш яц, Ӏарбо хӀума хьаэца бохуш ю. Бу, хӀара тӀом бала болче дӀахьовсо. Со тента келлахь дац, цара дина, суна кара автомат яла, со вахьа а ваьлла, окоп чу кхуссур ву цара. Палестине, Сире, Украине, шайн тӀом бала болче. ХӀунда соьх за мою душу, за мою голову церан кисана долларшкахь ахча доьду, церан кисанаш дузу. Нохчий бен дӀахьажийначехь ду хьуна майра стаг хилла а вац, хӀокху дуьнен чохь ван а вац. КӀокъарош а тӀоле ду хьуна дӀа чу эккхаш ву. Ӏовдал майралла йолуш, нохчо. ХӀорш тахана хӀинца Ӏуьллу вай иштта Ӏашшехь дарий, дикахьа ду и вай хаза тап аьлла дӀадиллина, Дела реза хила ИбрахӀимна. И ша дерриге вай нохчийн хьала, хьула дина, тап аьлла Ӏаш иштта къийсалуш, къийсалуш, хӀан, хӀинца дӀалаьца. ХӀинца дӀалаьца, шу бӀаьрзел йовда-хьовда лелаш, нохчийла лоьхуш лела ма ю шу хӀара дуьне мел ду, а? ХӀинца дӀалаьца шайна. Эхь ца хета шуна, боьха хӀумаш еш ма яра йолу. Дела хӀаллакйойла шу. Шайн къам доьхкина цӀий дац, и цӀийх ду хьуна шайн бахамаш а бина, йовла еш хӀара дуьне мел ду, хойшина Ӏаш тахана тхуна а тӀехь новкъарлонаш еш, йовла еш шу. Шу просто кийрахь дуй шу, шу нохчалла да дац шуьгахь. Шайн хӀун цӀий ду хьовса, шайн ДНК хьовса. Шу нохчий ялахьара дарий, вежарий, ма хаза дика, ма доккха хӀума ду-кх хӀара, нохчийн къамел деш, хӀара кӀентий йогӀу чохь болуш. Сан вежарий ду-кх шу, сан марзо ю-кх шу. ХӀара дуьненна моз ду-кх шу, бохуш дац, тӀегӀертар дан шу, а шу наоборот ду хьуна, хьан мичахь ву аьллехь, хьайн местоположение, ас корта бохкур бу, ас хӀун дина дийр ду, хьан важа, хьайн вара Делан неӀалт хуьлу хьуна, боьха хӀума хьо ма яра. Оцу шина тӀамехь мел болу кӀенташ тӀера, сайн дӀа мел ваьлла волу дайш тӀера, сайн къоман тӀера сагӀина, ас просто Ӏа тӀеша, заддаш еш ма дера. И цхьа хӀума дуьйцур дара ас. И шен цхьа. Юхалелхаш ма вац со. Цхьа прерваться деш вац со. И вай Шела шахьарехь хилла ду иза. И хьажа, Ӏалаца дӀавуьгучу хенахь, Именно вай Шелара, Шахьлара. Цигахь хӀинца долуш дуй, хӀинца ду дац ца хаьа суна иза, ЖагӀар волчу хенахь восстановить дира уьш, и церан кешнаш ца карош, церан даьӀахкаш ца карош, иштта агӀо яра, и ЖагӀар веанчу хенахь, Шела чу вузучара, Гемчигара хьан чу вогӀучу хенахь восстановить дира уьш и кешнаш. ГӀазот кешнаш алара царах. Цул хьалха и гӀазот бохуш долу хӀума, цхьа зелим хи бан я вай Шелахь, каш дан а дацара байракх тоьхна. Цхьа эчиг байракх яра цунна тоьхна дац, дӀо лакха хьала а яхийтина. Зелим хин тоьхна яра иза, кхин дан а дацара, эцу юха ЖагӀар веанчу хенахь, тӀаккха и кешнаш восстановить дина. ТӀаккха тхан дайша дуьйцучу хенахь, и хӀума муха дара хьуна аьлчи, цара дуьйцучу хенахь. И дукхахболчарна хуу хир ду иза, дӀо цхьа шашлычный алар, титовник алар цунах дац. Эцци Гемчигий, Шелий, эццу моментехь хилла ду бахара иза. И Шелара нах шаьш хӀокху куьпехь буй, хӀокху агӀо буй, вукху агӀо буй ца бохуш, шаьш хӀокху агӀо лаьцна буй, шаьш тӀеда сагӀа доккхуш буй, шаьш жирх тухучарах буй ца бохуш, и хьажа цӀера воккхуш хенахь, тхан дешичой, тхан дукха гергара нах а цигахь зударий цхьаьна бала а белла, и зударий царна оьшуш йолу хӀума латтош бара, царна и дарба дан агӀо, ранить винарг ца хуьлу иштта цхьа, иштта накъосталла деш йий. ТӀаккха именно вай да хилла цигахь, иза вахийтина хилла, хаийта иштта, дӀо шай вераш буй, цаьрга хаийта аьлла. И цаьрга вахана а волуш, хьавеанчу хенахь, и шен деваша ца карийна цунна, дешичой цхьа а ца карийна цунна цигахь, и дийна висина-кх иза цигахь. А вуьш ша беш белла и тхан, ну, тхан санна, массерий белла уьш, дукха нах белла цигахь дац, и хьажа цӀера воккхуьйтур ма вац шаьш бохуш дац, Шелах тӀех хӀума воккхуьйтур вац хьуна, яхь йолуш хилла уьш. Уьш кӀайкхамаш деш хилла шуна, уьш жирх тухуш беш хилла шуна, уьш тайп-тайпана хилла шуна. Ну, и хьажа лоруш а волуш а дац, именно тхо а ду дац, иштта тӀеда сагӀа доккхучарах. Ну, хьажа лоруш хилла кху. Дац, тхай, тӀаккха иштта оццул бух болуш хилча дац, нохчий дац вай. ТӀаккха и нохчий хӀума довзуш хила дезаш ду, и хаийта дезаш ду иза дац, вай цхьа къаьстамаш бина бац эцу хӀуманна тӀехь. И хьажа вай массаьрга лаьрра ву-кх иза. Факт ю-кх иза. Вай массаьрга лаьрра-кх иза. Къаьстамаш боцуш. Факт ю-кх иза. ТӀаккха и вай оле ву-кх. Оцу Шела чу воьссинчу ханна, хьажа, оцу базара адам шаьш юхкуш йолу стом ваӀа а кхоьссина, го бина, дӀахӀиттинчу ханна, ша-ша волчу буьйсехь волахь бохуш, дерриг халкъ цунна тӀедирзина, цунах хьакхавала гӀерташ, цунах бедарх куьйгаш хьоькхуш, оццул цӀена Делан гергара ойла яь стаг хилла ву и. ХӀан-хӀа, хьуьлла хӀокху Шела чохь и цхьа жӀаьлеш лелош волу Дарт волчу буьйсехь иштта хьавеана ву ша аьлла бах цо. И тхан ненахой бу. Сан ненахой, оцу Шела чу. Тхан ненан ден-ден, иштта доттагӀалла лелош. Тхан ненан ден-деца гергарло лелош, доттагӀалла лелош хилла ву бах и хьажа. ТӀаккха хӀара тхан ненан ден-да, и диъ-пхиъ бах цхьа, иштта даккхий жӀаьлеш лелош хилла цо. Нажаз ду олу-кх вай жӀаьла тахана. ХӀара тхан ненан ден-да хуьлу иштта. Короче, и жӀаьлеш аьлла. ТӀаккха цара и сопровождать веш, цига буьйса йоккхуш ваха воссина. ХьошалгӀа дина, ва тӀекхоьхьуш рицкъанаш, масса а агӀор, тӀаккха цуьнан гулам байтина, цуьнан дийцарш, цуьнан и деза хьал дийцар, вай нохчийн хьал дийцар, и бух бийцар, и дерриге иштта вахьдуьллуш хилла бах цо оцу вай йоккхачу кертахь. Оцу тӀамехь, оцу шинне тӀамехь даже, шиъ керт ю, хӀинца оцу тхан нана кхиъна, сан нана кхиъна керт ю, оцу керта вуш хилла ву боху хьаьжа. Цо боьттина гу бу оцу кертахь, хӀинца а лаьтташ бу и, бару сийна и буц яьлла лаьтташ гу бу. Бакъ ма ду шуна, дехьа керт кхаьчна снаряд, сехьа кхаьчна снаряд, хӀокху вай керт цхьаъ снаряд я осколок ма ца кхаьчна вай. Оццул деза ду и хьал, малайкаш дуй хаьа, кхидерг дуй хаьа, шадерг дуй хаьа, и бух хьула а бина къа а ваьлла вай нохчийн къомо дӀабиллина бу. Ваххабисташ хӀун дохьуш ду? ЛадуьйгӀи вай, хӀинца тоьар ду. Полный вперёд. ХӀунда вай зиярташ даго гӀиртий уьш, вайна зен деш тӀаьхьабевлла а хьийзаш бу уьш, шайн хирг деш бу уьш. Оцу Путинца ахча мел ло, бохка а белла, шайн къам вахьа а кхоьссина, йовла лелаш, тентакаш шаьш ма яра йолу. Аша мажа вахьа хаьттича догӀу, шаьш къонахой хета шуна, шаьш нохчий хета шуна, шу боьрша хета шуна. А? Мажа вахьа хаьттича хӀу страшилка гойтуш ву хьо, буьрсал гойтуш ву хьо. Мажа ялахь я са а йо хьуна мажа. ЦӀон тӀе вахьа хаьттича, и нанах мажа йо хьуна са. Цхьаъ ву хьуна вайшиъ. Но хьан даг чохь дерг-м дац. Гуш делахь, цхьа хӀокху чохь ас дийцина долу хӀуманна тӀехь цхьацца болчеран хаттар кхоллалур ду. И тхан да 1886 годера вара. Тхан да, цундела хаийта иштта, шу да муха хир ву аьлла цигахь присутствовать деш, муха хуьлийла дара аьлла дац и хаттар кхоллахь, хаийта боху ас. Эцу хенара вара тхан да, тхан де 8 шо долуш вина ву со, со уггар жима ву тхан семьяхь. Вар, вар. Микрофон дӀаяьлла ма яц хьуна. А, со аьлла велира хьуна, со аьлла велира хьуна. Иштта цхьа хаттар кхоллахь бохург дара сан ас дийцина долу. Ас бух балош вара со. Гой, маца агӀор вай гергарлонаш карадо. ХӀинца хӀара вайна дуьхьал болу хӀара кӀентий даже вай гергарлонаш хила кхерам болуш, оццул заьӀнаш йолуш нах бу шуна уьш. Баккъал дерг ду-кх уьш, Нохчийчохь кхиъна, бина кӀентий бу уьш, но бохкабелла. Шу бохург ду, вай баж-баж бина цхьаъ хилла-м хилар ду, церан бала. Муьлхха чӀагӀор карийна цхьа бух карабо цунна. ТӀаккха дуьйна до сих пор, до последнего чеченца дуьйна. Шу тӀаьхьадевлла лелашехь хуьлу хӀокху дуьнен чохь хӀинца дӀавуш ду, дӀасатухур долуш. Оцу юкъахь хӀун дан дохку шу? Шун цхьаъ къам карор ма дац, шун Путин карор вац, шун цхьаъ хӀума карор яц. Шун нохчий лоьхуш тӀаьхьадевр ду шу тӀаккха. Бехк ма биллаш къинтӀера довлуш бохуш дарий. Но шу уже шайн къам доьхкина, шайн аша Сирин мел хьажийна кӀенташ тӀера баккхарш дукха ца деза суна шу. ЧӀогӀа шу бӀаьрг хьадахка ца деза суна. Шу къамел ду, шу Ӏа юй, кийрара хьалайолу шу. И боьрша а йоцуш йолу, и те боьрша а йоцуш йолу шу Ӏа яц, и а ца еза суна. Оццул боьха хӀумаш ю-кх шу, кхетий хьо? Оццул дукха бехина шуьга, хӀокху чохь баьхна, ИбрахӀимара баьхна, массара пхьармаца баьхна. ХӀай, Къуръан бу, хӀара бу шуна, тӀедожош ду шуна, харцо ю шуна вайна тӀейожош, нохчалла объединиться де, цхьа буй, цхьа шаьлта боттар йоккху, шаьлта санна цхьаъ хила бохуш, шу дукха дийцина хӀара, тоьар ду, всё. ХӀинца хӀорш уже дуьнен чохь долу хьала, хӀинца цара и дӀовш дӀасакхийса доладахь, тӀаккха хуур ду шуна, кӀентий. Сайн Дела ши мукъалахь, шу дукха ма ца деза суна. Шу шайчунна тӀехь чекхдовла, лай дӀадовла. Шуна ялсаманаш ю шуна хьуьлла АллахӀо иштта тӀабишаьттина. Саьмца дой гураш ю шуна хьуьлла, хӀун аьлла дина, божий бу шуна, кхиберш бу шуна. Яккхий шайн хьалхенаш, тӀаьхьенаш йолуш. Къаьхьа де ду шуна. ХӀинца шайчунна тӀехь чекхдовлалаш. Шу чекх ца довлахь, тӀаьхьенаш яц цигахь, ерг харцдерг ма дийца хьо, харц ца кховдуш ву хьо, тӀаьхьенаш ма яц цигахь ерш. ТӀаьхьенаш вай ялсаманехь хир ю, хӀунда аьлча вай хир ду вай дайца. Цигахь иштта тӀаьхьенаш яц цунна, цхьа кхин цӀе ю хьуна церан. Вай цу хенахь дуьйна, 91-го годехь дуьйна, И вай нохчалла, и вай ойла аьлла кхидерг, вай даздина хаза дайша хьадеана, вахьдиллина долу и цӀена дин къокъарош аьлла хӀаллакдина, дӀа а даьккхина, мухьаддистий, алахистий аьлла чекхдаьккхи-кх цара. ХӀа, ваххаб. Аль-Ваххаб 99 цӀера юккъехь ю бах, цӀераш юккъехь. Аль-Ваххаб, Делан цӀе ю бах. Ткъа хӀинца цуьнан перевод муха ю хӀинца дага ца догӀу суна. Ас-Сабар тӀаьххьара ю-кх цуьнан. Делан цӀераш юккъехь. Собаре да ву ша бохург ду. Ас тӀаккха бах, и 99-й тӀаьххьара йолу и Галваьлла хир ву, АллахӀ хир ву, вуьйцург, Дела вац цунах вуьйцург. Делан цӀераш ма яц, Делан бен ма вац. Вот тӀаккха и цӀераш, ша иштта цхьа собаре да ву, къинхетаме да ву ша, хӀунда да ву ша аьлла, иштта цхьа цӀераш хир ю-кх цуьнан. Аьлла бахи аса, иштта цхьа оцу тӀехь хьалакхиъна. ХӀетте а дуьйна, тӀаккха вай эвлаяаш ма хилла, вай устазаш ма хилла. Сан дайша ма бу когаш Ӏуьйжина хатталхула, лонашкахула, хьажа волчу а оьхуш и дин Ӏамийна. Сан ден ма бу иштта лелла. Эвлаяаш хилла, шайн зиярташ долуш, беза нах ма бу уьш, цӀена нах ма бу уьш. Цара ямарт ца йина цхьанна нахана лулакулахь. Дербенте и боьха бода чугӀоьттинчу хенахь дуьйна, лет-лет вай дайша дуьйна, церан и бу боху асхьабаш дуьйна, эмираш, кхиберш, халифаш латтах ма бахийтина оцу Дербентехь, до сих пор ма ду цигахь. И дийцичи, хӀуъа дийцичи, кхеташ бац кхуьш. АхӀа. Иштта хьал ду. Вай, хьайн ден дакъахь даар ма Ӏехавехьа со, суна ша дага хаьара. Витахь со Ӏадра, со мерша стаг вара. Сайн лаахь, сайн луъург деш, ас сайн Далла гергахь, со бехке валахь, всё, сайн миллиш Ӏуьйкъана цунна доӀа дина, суна гечдехьа эр ду ас. Хьо хӀу ю, хьо хӀу ю, эй, май, со нисва, со харц ваккха. Кто ты такой, бах ас? Ӏадвитахьа стагара, нохчо Ӏадвитахьа. Ма хьийзавехьа. Сири ма бигахь, Палестини ма бигахь, Украини ма бигахь. Нохчийн къам хӀаллакдеш, ял езаш ю хьо, тентак хьо ма яра. Юха ерза, ца ерзахь, Дала юха ерзор ю хьо хӀинца. Ӏада а йина, акха а яьлла, едда хьегна лелар ма ю хьо, акха яьлла хьакха санна, мел хьо ма яра. Эхь бехк а де, цхьаъ хӀума яц чохь, дух яц чохь, хӀара къамелаш еш, хӀума дини, мине дини, йойури, мойури. Шу юй, я мукъане шай, а? Шу я хӀу ю? Шун дозу а тоьхна, шу совцийна латтош ю. Шун мичара яьлла бакъонаш? Шун хьан елла и бакъонаш? Нах бай. Нохчийн къам муххале дай, дин дӀадаккха. Хьуна хьан елла и бакъо бах ас? ЖӀаьла ма дер ду. Ах, бо, и тамашийна нах бу, уьш бу, а? Иза тептар хьа а эцна, Къуръан тӀехь яздарг. Вот, тептаро баха кот баккха беза. Хьа а эцна. ХӀора листок луьй даа водийза со. Вузо. Маршалла ду, бехк ма билаш. Акхмор, ахьа иштта хаза къамел дой ца хиънера суна. Ахьа и дуьйцуш бӀаьрг хи делира суна. До того дукха айа-кх ахьа, ваша. Дела реза хуьлда хьуна. Массарна хуьлда. Со сайх кхоьру. Сайх кхоьру-кх со. Со оьгӀаз вахана. Ас цхьаъ дарна кхоьру, цхьа зе дарна кхоьру, сайх кхоьру со уже. До такой церан Аллахах, Кхерий оцу кепара. Цхьа жимма оьгӀазваха волавелча, и дог дасталой, гӀов олий. Хьашт дерг доцург дийцина дуьйцу ас, бехк а ма билла, сов дийцина къамел делахь. ТӀаккха боху, доцца дийцича, вай Хьажи мурид ву-кх хьан ваьккхина вуй, къобал ца винарг вуй, вай вац. Хьажи мурид, цунах хьадогӀуш долу вай долу Ӏадаташ ду, и вай в первую очередь Хьажи мурид къобал ван веза, тӀаккха тӀаьхье догӀуш нохчийн мотт бу, Ӏадаташ ду, шадерг ду. ТӀаккха бен юкъа вуьттург вац. И ма бац, цу ханна дуьйна и признавать веш ма вац цара. Я Хьажи а вац, я Ӏовда а вац. Акбарз, француз, хьоьга а хоттур дара ас и тӀаккха, Макроне а хоттур дара ас, хӀокху чохь болчаьрга массаьрга а хаттар ду-кх сан эцу хӀуманна тӀехь дац хӀинца, и муха нисло и, мюрид аьлча дац хӀинца, Хьажи мюридаш ду вай баха, и мюрид боху, и хӀун ду иза? Юххе хӀуттуш верг ву и, я тӀаьхьа хӀуттуш верг ву иза? И муха нислуш ду вай иза? Хаьий вайна иза? И хӀума хаьий вайна иза? Хетарехь ваша аьлла, хьо ялсамане дӀа чу вуьгуш верг вуй, хьайн дай-нанаций, хьо иштта велла, Дела гечдойла, хьо иштта куьг лаьцна, хьайн дай-наной, хьан вара дайша болчче хьо чоьчу иштта тӀевуьгур волуш верг ву-кх со кхетарехь. Короче, хӀумаш ма хетта аьлла цо, короче, если что, нормально ду цигахь, цхьа а сагатта оьшуш хӀума дац, нормально тӀевахана договориться а дина, дӀадирзина ду иза. Да, хьажа хӀинца ас, Макрон, иштта, всё равно хӀинца мюрид бохуш долу хӀума дац, иза цхьа, скорее всего, дац, вай нохчийн хӀума дац, иза тӀаккха и со стороны хӀума ду, иза и юххе хӀуттуш верг бохург ду иза, я тӀаьхьа хӀуттуш бохург ду иза, хӀун ду иза, цхьа вай тӀаьхьакхуьуш хилча дика хир дацара иза, дац? Суна-м чӀогӀа ларий тӀаьхьакхиа эцу хӀуманна. И бохург хӀун ду те вай? Хьажи ву, Хьажи, а мюрид и къобалвеш верг ву. Мюрид, вай, со мюрид ву, короче. Хьаж ву нохчалла къобалдеш верг, мюрид ву, короче. Во, во. Мюрид ву, со мюрид ву. Мюрид ву, а нохчалла къобал ца деш верг. Цхьа а мюрид вац, цхьа а хӀума яц вообще. Мурид иза оцу эвлаяийн беркат хьадохьуш верг ву-кх. Шена тӀе а лаьцна. Мюрид боху, цунна тӀаьхьаваьттинарг зуькар деш, цхьа хӀули хьалхаваьлла, тхьамда хуьлу иза, цхьа иштта, цхьа и санна долу мюридаш, Хьажи мюридаш аьлла, иштта цунна тӀаьхьаваьттина болу нах бу-кх уьш мюридаш, если дословно. Ну, и зуькар аларх, и цхьа, и ду моьтту. Низкий тишки дац, вай нохчийн дош дуй, хьенан дош дуй, мюрид бохург дац, ну, вай примерно кхета вай дац, мюрид бохург дац, тӀехӀуттуш стаг ву иза. Я иштта мюрид бохург дац, иза юххе хӀуттуш стаг ву иза, тӀаьхьа хӀуттуш стаг ву иза. Хьенан дош дуй, мичара даьлла вайна иза? Турецкий мотт ду-кх иза, вай хьалха вай кегий долуш хӀинца, ас хьуна хӀинца хьуна дагадогӀур ду-кх хьуна, ялсаманехь буьйцур берг гӀоьнкийн мотт бу бохуш, иштта хӀумаш дара-кх вай цу заман чохь, хӀинца хьуна дагадагӀахь. ХӀинца вайн муха ду, ялсаманехь Ӏарбойн мотт буьйцур бу боху-кх вай, хӀинца хьабаьхкинчара. Цу заман чохь ялсаманехь буьйцур берг гӀоьнкийн мотт бара-кх, суна дагадогӀуш. Вот, пожалуйста. Мурда иза цунна тӀаьхьахӀоьттинарг ву-кх. Цунна некъ буй, цунна сийлахь, цо Далла гергахь цӀенна шена тӀе лаьцна болу и некъ, хӀокхо цунах, иштта оцу некъахь, оцу нуьрехь болу, оцу сийлахь болу цӀеначу Делан некъахь чекхволуш верг мурд ву, мурид олу цунах. Зуькар дар бохург и шовкъ яр ду. И зуькар аларх, и тоба вовшахкхетча, и мурдаш вовшахкхетча, шовкъ йоху цара. Акбар, тӀаккха хьажа, хӀинца и мюрид бохуш долу хӀума дац иза, вай маттахь бай, кхин цхьанний маттахь дуй иза? Кхин цхьанний маттахь дуй? Хезна дац суна, цхьанний маттахь суна хезна дац. Мурд бохург, мурид бохург. Муриды, аьлла, иштта вай дайша лелийна ду иза. Хьуьлла мел волчу вай дайша лелийна далахь а, вай дайша и къобалдеш хиллехь а, тӀаккха и вай дош а, и дохуш далахь а, цхьа тӀаьхьахӀоьттина аьлла, иштта хир ду аьлла ца хета суна иза, скорее всего, юххе хӀоьттина бохуш долу хӀума хир ду иза, тӀетевжина бохуш дерг хир ду, муьрид боху, тӀетевжина ву иза, юххе хӀоьттина ву и, жоьпехь ву и боху, иштта хир ду аьлла хета суна, цхьа тӀаьхьахӀуттуш волу стаг шен доьзал бен а, вайн нохчийн хьесапехь тӀаьхьахӀуттуш вац, тӀаккха, скорее всего, иштта цхьа юххе а хӀоьттина, тӀе а тевжина ву боху хир ду-кх и тӀаккха, муьрид боху дац иштта цхьа. Шира дош хир ду-кх и, скорее всего, хир ду и, шира дош хир ду-кх и. Макрон. Бехк ма била. Цхьана зӀене стаг ву боху ду-кх. Оцу цхьана нуьре сийлахь болу, оцу цхьана некъа хӀокху дуьнен чохь болу хьуна цӀена некъ буй, нахана ямарташ ца еш, питанаш ца деш, нах ца бойуш. ХӀинца, Акхборз, йиш юй хьан иштта ала, иза хьайна хета аьлла дац, иштта кӀоргера хӀума, шира хӀума хила тарлой иза, цхьа шира хӀума хила тарлой иза. Хьуна иштта хеташ хир ду иза, а может и шира а долуш, цхьа кӀоргера хӀума дош хир ду иза, дац, вайна ца хууш хила тарлой иза, дац, но хьуна иштта хеташ хила тарлой иза, иштта хила мегий? Дика ду хӀинца, цхьа берийн худар даа шишанаш тӀехь 50 грамм, 100 грамм, 200, 250, 300, 500 грамм аьлла хуьлу-кх отметка. И санна, хьоьгахь цӀано яцахь, хьо цхьа гуттар а иштта къайладоьхуш хьайн даг чохь. Акхборз, хьайна иштта хета ала, хьайна иштта хета ала. ХӀан, ца хета суна, иштта долуш ду. Суна цӀена некъ хета. ЦӀена некъ бу-кх. Любой устаза признавать веш ву-кх со. Элча, любой устаза, тӀаккха единственное, но Ӏарбой и шайтӀан признавать деш вац-кх со. ХӀа, и уже хӀуьлла цхьа церан бух бу, и бух шайна битина, хӀара цӀена хӀума Ӏаддита баха вай. ХӀара оха хӀинццалц хьадеана цӀена хӀума дуй, хӀара тхан ду, это наше. Тхан дайша хӀокху тӀехь белла, хӀокху цӀена хӀуманна тӀехь белла хӀорш, боху вай. И шайн хьуьлла боьха бух бац, и шайна бита, и шайн тӀулг шайна дита, шайн песок шайна йита, эмкали, хьатӀани шайна дита, ӀатӀе, кхидӀа ма гӀерта, всё, хватит, харе. Шичхой, мехчхой, тхан къам. Утверждать ца деш а дац, цуьнга цхьа шира хӀума хила а мега, къена хӀума хила а мега цуьнга, дац. ХӀара иштта ду баха, хьан йиш ю аьлла ца хета суна, дац, хӀунда аьлча хьуна уццул хӀума хаьа аьлла а ца хета суна. Цхьа хьан утверждать дан йиш яц хьуна, хьайна хетарг ала, иштта суна хета аьлча, дац, хьо паргӀат хир ву хьуна. Хьоьга цхьаммо хӀума бохур дац, цхьа паргӀат хир ву хьо, дац. Например, кехатах ловш жоп хир хуьлу кху юкъахь, 21 ловш хана, иза жоп хир ю вай дӀалачкъийна. Къакъа. ХӀунда они изначально и жоп хир шуьгахь юй, шу нохчийн къомехь юй и жоп хир аьлла, хьан чу кхоьттина бу уьш. И то дац, зиарчу дагош. И шай ойла еш хьажой, устазаш уьш Ӏад биталаш. Зиарчу ма делаш, пайхамар суннат ду шуна бохуш. Хьадала гӀерташ. ТӀаккха вай, хӀа, дика ду аьлла, ладугӀуш Ӏаш ма ду цара. Тоьар ду хӀинца, дика ладуьйгӀи. ИбрахӀим Надан дика левзи, гӀаре. Охьатуьйжу вай, карт дашт аьлла, хьай тӀе. На тебе, аьлла, шах и мат, аьлла. Рамстер, маршалла хуьлда. Хьо цхьа хӀума дӀагӀоттийна Ӏаш ву. И дош дуй, мурид, хьо интернет чохь хьаьжча, и арабский ду бах, татарский ду бах, турецкий дош ду бах, и обозначает послушник, последователь, ученик. О, пожалуйста. Да, и бах. Нормально, ученики, что сказать, да, ученики, что воля, да. Не, и цхьа хӀума ду хьажа, тӀаккха Шамилига, тӀаккха Къуръан, сунна бен кхин хӀума яц. Цхьа вай Кавказехь долуш цхьа мюрид дош ду. А нельзя, чтобы мы это как бы придумали, а это Шамиль присвоил, как обычно. Цига словарь чу хьажа оьшу, и дош дуй, арабский, турецкий словарь ю, и дош покопать дан оьшу цига. Ца дуьхьара приписать дан де. Цхьа къамел дарий ас сиха? Маймун, маршалла, вистхила, вистхила. Маршалла ду, мне кажется, в любом случае это хорошая позиция для того, чтобы свободно передвигаться дома и ещё бороться с ваххабизмом. Дика позиция ю аьлла хета суна. КӀанте, дуьххьал эр тхо бац. Правильно. Жи мурдаш бина бара шуна. ДӀа хаало шуна. Дуккха нах, хьалха болу командираш признать дора шуна. ХӀумаш дойуш дацара вай, дуй. Хьажи мурдаш бара. ДӀа юкъ кхоьссинчунна. ХӀара хьаоьцу доккхой, хӀо гӀо дахь аьлла, любой хӀума хьаоьцуш дара дац. Кто поможет, нам поможет, аьлла, дуй. Иштта ситуация яра шуна, Хьажи мурдаш бара шуна тӀом беш берш, кӀанте, если что. ХӀумаш дойуш бацара шуна дона, абсолютно. Султа, любой вирдахь беш бара тӀом беш, мел чӀогӀа тӀом беш бара хан, кӀайкхунаш деш. Серьёзно боху, мел чӀогӀа гранатомёт вара хан цара. Хьажи мурдаш бара, кӀайкхунаш деш бара, любой вирдахь беш бара. Люки, хьажа, и нохчий боцуш цигахь цхьа а ма вацара, и Ӏаьрбой вацара, цхьа а вацара цигахь тӀом беш. Нохчий бара цигахь, да, тайп-тайпана вирдаш а дара, бес-бесара дара бар, иза. Бар. Нохчий бара уьш. Факт ю-кх иза, юй? Нохчий бара уьш. Юй, къамел дац, да, Дала лукхо. КӀайкхунаш деш бара, чӀогӀа гранатомёт вуш. Хьажи мурдаш бу-кх уьш. Муьлхачу вирдахь балахь, оцу Хьажегара хьаэцна ду хӀара дин. ТӀаккха шай-шай устазаш ву аьлла, и вирдаш отделять деш, кӀайкхунаш, кхин сеснар. О, цхьа а проблема яц вайна, хьаьнгара хьаэцна делахь, вай любой устаз чӀогӀа болу веш ву-кх. Ас ма ву по-любому. Шайн ца лаьа. ТӀаккха хоттур дара ас. ХӀинца иза, и тӀом боьдуш бу вай, дац, хӀун вай цигахь къестамаш бара беш, цхьа нохчий ду аьлла дацара вай, ша деш, ша дац, цхьа къестамаш бара. Дера, къамел дац, да, но именно и Хьажи мурдаш кӀайкхунаш деш иштта. Къаьстина бара-кх уьш, цхьа кӀайкхунаш, цул тӀаьхьа хир-кх суна и кӀайкхунаш деш буй уьш. Гранатомёт мел чӀогӀа тухура цара. Ну, вовшийн юкъахь барт а бара, доьналла дара церан, дац, вовшийн тӀехӀиттина а бара. Дала бара-кх. Ну, нохчий бара-кх уьш, ну, къестамаш ма бацара цигахь, хӀинца и Хьажи муьридехь воцуш, я кӀайкхунаш дуй, я жирх тухуш ву аьлла дац, цхьа иштта цхьа къестамаш ма бацара цигахь, барий? Цхьа къестамаш барий цигахь? Бацара, цхьа а къестамаш бацара цигахь, шайвиг нохчи вара хьуна. Хьо любой вирдехь хилча, шайвиг нохчи вара хьуна. Луки, юха хоттур дара ас, дац, я тайпанаш къестадора вай цигахь? Я тайпанаш къестош дара вай? Дацара, вообще цхьа хӀума дацара. ШайтӀанаш хьан чу дахкал, цхьа хӀума дацара. ХӀара Ӏарбой идеологи, хьан чу яьлла, цхьа хӀума дацара хьуна. Ацара. Дуьххьалера тӀем тӀехь цхьа вежарий, цхьа йижарий хилла дӀахӀиттина дара. Шамил Басаев, Хьажи мурид вара шуна, если что, шуна ца хаьа. Кхано эс лини тӀе валац дуй, иштта хьалакхиа вара шуна. Абхази воьдучу хенахь Хьажи мурид вара шуна. Али Митаев вирдахь вара иза, ну, как бы традиционный тӀехь вара иза. Хьажи вирдахь болу. Хьажи мурид. Шамил Ӏаш волу ойла Хьажи мурид дара лелош дерг. Шамил вара, Шамил схьамаш леххам хир ду, но в основном Шамил Хьажи муридехь вара. Просто Хьажи мурид. Суна цхьа хӀума дагадогӀу, ас дагадуьйцур ду, доцург дийцинарг, Дала шен умтах вац аьлла вай, Хьажи муьрди, Ӏовди муьрдахь берш бац, хӀинца и муьлха Ӏовди муьрш бара ца хаьа шуна суна. И Хьажи муьрдахь болу и пеша ца дезар-м хаьа суна, хӀинца суна дагадогӀуш, хӀинцачул 20 шо хьалха а ду иза, коьрта пес тила аьлла, хьуьжаре деша вохуьйтина волу шен кӀанта пес ца тиллича, принципиально цӀахь сацуьйра-кх цу кӀанто, и пес лелабойтур бац, Ӏовдин мотт тоьхнарг коьртахь пес болуш хилла аьлла. Цу хенахь дӀадоладелла питанаш дара, если шуна дагадахахь, шуна. Иштта питанаш даьржина. Макрон, ас первый тӀом болуш боху ас. Ӏовдин мотт тоьхначун тӀехь хилча, цунна тӀехь мел дерг хилча, иштта, как бы, лела йиш яц, хеци? Дохар хиллера. Суна я вот хӀинца зама ю, хӀинца вот хӀинца замане юхаваьлча, хӀинца вай юхахьоьжуш дац, суна дагайогӀуш зама ю-кх иза, тӀаккха если, может, суна гӀан-гина хила мега, тӀаккха дагадогӀучо, шена дагадогӀучо догӀур хир ду иза, дага ца дахахь, может, суна гӀан-гина хила мега. Ӏовди мурдаш юкъахь юха а питана дира, Хьажи мурдаш юкъахь питанаш дира, шляпникаш буй, пеша техканаш буй бохуш, уьш бийкъи, вовшийн дайнаш а дуьйлуш. Со Ӏовди мурдехь дона, сайн мурд хилла, нехан диканехь, вонехь дона, араваьлла лелла ву, зуькаршкахь хилла а ву со, дукха зуькаршкахь, вай махкахь, хӀора юьртахь хилла а ву со. Хьажи вирд лелош сан нана хилла ю. Ас Хьажи Акхбожий ма дийца, вай гӀовша бай бош дон, ца хилла дон, цхьа разногласиш хилла хир ю вай. Вид шуха. А ца гӀовша бай ца байина вай. ХӀа, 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 хӀа. Аса ма гой, хьуна тхан йоккхал йиша, оцу кӀайкхинчаьрга, иштта тӀом болчу ханна, и тхан йиша яра соьца араяьлла, тӀамах тасаелла. И иштта оцу юкъахь шаьшшинна и рицкъ хилар бахьана долуш цхьаьна кхетта, тхан йиша оцу кӀайкхинчаьрга боллелира. Царна доьзал а дина цо, Ӏовди вирд а къобалдеш яра иза. Церан вирд тӀе а лаьцна, вообще. Со хьавеача, хӀа, дика веа шуна, оле, и дерриге и халкъ вовшахкхетий, шайн жагӀарш еттий, и Ӏад, царна и зуькарш деш, леррина сан ларам бой, и нана дукха зуькар дӀахӀоттадой. Цхьа хаза Дела хьастош, вай къам хьастош, цунна къинхетамаш буьйцуш. Акхбарз бехк ма билла. Иштта и дац, и хи гӀовгӀа бӀаьргара вахьа оьхуш, и зуза долий, шовкъ йогӀий. Иштта Ӏийна-кх вай, иштта Ӏийна ду-кх вовшийн. Хьо хӀокху вирдар вуй, хьо вукху вирдар вуй, бехха а дац. ТӀаккха оцу ваххабисташа дина ду хӀара дерриге и питанаш даьржина. Дийца. Акхбарз бехк ма билла, сиха цхьа хӀума олу ас, тӀаккха продолжить. Иша дӀаели, и егӀнаг дӀавели. Оцу тӀамехь. ХӀара ваххабистийн оружие, шуна дуьхьал оружие ю-кх церан, хӀунда аьлча атеисташ дуй, кафирш дуй. Цаьргара и оружие хьайоккхуш, чӀогӀа дика позици ю шуна хӀара. ИбрахӀим чӀогӀа хьекъал долуш кӀант ву, цо хьалаьцна позици яц, со 70% бусулба ву, со Хьажи вирдехь ву олуш йолу позици, независимо от того, веришь ты это, не веришь, и чӀогӀа выгодная позиция ю шуна, подписчикаш тӀекхетар бу шуна. Акхбо, со единственный, со в жизни цӀа вигӀна, просто Мария, хьажа ца хьажа ца хаьа суна, просто Мария хьажа, Хуан Карлос доцу, хьажа етташ хьайна, эц. Дог доьгӀна, да? Мария Лопес, юьйцу? Эла, да. Единственное, цу хенахь олуш дара, Мария йолаелча дакъа паднарг латоси, Мария йолаелла олий, кино хьовсуш ву бохуш дуьйцуш дара цу заманахь. Аса хеш вари кху чохь, аса аьлларг хеш дари. А, хеш дара хьуна. Ибн Маймун, дика элира хьуна, да, ницкъ бах хьуна, Ибн Маймун. Хьо хеш вара хьуна, дика элира хьуна, иштта да хьуна, факт ю хьуна иза. Всё равно вай яра цхьа вовшийн юкъехь дуьйцуш хилча дац, цхьа мелла а иштта цхьа кхара Ӏуьйранна, иштта цхьа юьхькӀам хир бацара те бохуш дац, оппоненташ хьалха вай цхьа оправдываться дан оьшуш хӀума а дац, Теслас ма-аллара дац, цхьанне дена хьалха вай оправдываться дан дезаш дац, вешан хӀуманна тӀехь лаьтташ хьанна довш ду вай, вайна и хууш хилча дика а дара иза, хӀинца каждыйчо шена луъург олуш хилча, хаза ду-кх и, дика ду-кх и, вон дац-кх иза. Ну, факт ю-кх иза, дац, и дош иштта хиллехь, турецкий хиллехь, иштта хиллехь, разница яц иза, но факт, вай вешан нохчийн гӀиллакхашца дац, хьалагӀаттарца лелош дерг вовшийн юкъехь, кӀайкхойнаш дуй, Ӏаьржакхойнаш дуй ца бохуш дац, жиргӀа тухуш вуй, я Ӏад озош вуй ца бохуш дац, вовшийн ларам беш, нохчийн хӀуманна тӀехь хьадаьхкина ду вай, и тахана и дош вайн нохчийн дош далахьара, кхин а хаза хир дара, кхин а дика хир дара иза. Ну, факт, эцу хӀуманна тӀехь доказывать деш ду-кх иза. Вай действительно бусулба динехь хиллий, хӀокхарна и бусулба дин хӀун ю ца хиъний, эцу ваххабисташна, кхечарна, вай и бусулба дин лелийний, цунах вай даккхийдеш хиллий, вай дайша баккхийбеш хиллий, доказывать деш хӀума ду-кх иза. И факт ю-кх иза, дац. Мел йолу агӀо дац, юьхькӀам болуш хӀума ду-кх вайна таханлерчу дийнахь. И единственный, и дош доцург дац, вуьшта и вай бусулба хиллий доказывать деш ду-кх, мел йолу агӀо доказать ду-кх вай иза, дац. И зераш лоруш ду вай, иштта куйнаш беш лоруш бу вай, хӀара хӀорш а лоруш бу вай, дехьа беш лоруш бу вай, ша верг лара а лоруш, адамаш ду уьш, Дала кхоьллина ду уьш, и тхан дас ма-аллара дац, иштта хьо зуькре хӀунда воьду хьо аьлча дац, воьдуш вара иза, тхо а долгӀара зуькре, долгӀара тхо, тхо зуькре деш нах а дацара, тхо тӀе а ца дарча, ну, къайло олу цунах, тӀе а ца доккхучарах дара тхо, иштта цигахь Дела ма ву хьахош верг алара. ТӀаккха и цхьа вовшийн ларам болуш нохчаллий тӀехь хьадаьхкина нах ду вай, и вешан нохчаллий тахана иштта хиллий, далахь, и бакъдолу бусулба дин вайгахь хиллий, хаийта йиш йолуш ду-кх вай. Ахь дика элира хьуна, Ибн Маймун. ЧӀогӀа дика элира ахь, баркалла хьуна, Дела реза хуьлийла. Даже и хромой вац Чингисхан, вай Нохчийчу гӀоьртинчу ханна, баккхийчара дуьйцуш хеза суна дукха жимачохь. Вай хьуьнах вахана, шен дечиг даккха вахана къонаха. ХӀокхо Чингисханца цхьа 10 стаг вахийтинера бах разведке хьуьн чу. ДӀадуьло хьовсал, хӀун пачхьалкх ю, пачхьалкхе Ӏаш хӀун къам ду хьовсал аьлла, 10 стаг ву ша, и ву бохуш волу, дика леташ волу, къаста а вина, уьш 10 вахийтича, шен пекъар догӀна, дечиг доккхуш Ӏаш волу накъостий го бина кхара, иттанна оцара татараш, монголаш. ТӀаккха Ӏа тӀера юхадовла, шен иштта вехаш ву ша аьлча, хӀуъ аьлча, уьш коча баьхкина, коча баьхкича, копьеш, тарш шайн, щиташ йолуш болу. ХӀокхо шен шаьлтанца уьш исс вен а вийна, и цхьаъ дийна витина, лаза а вина. ДӀаволо хьайн хьаькаме, кхин хӀокхуьнга ма гӀерта ала аьлла. И хьавеана тӀаккха. Цо Чингисхане аьлла, уьш исс вийна оцу цхьамма. ХӀара хӀун къам ду шена ца хаьа. ШолгӀачу дийнахь 100 стаг вахийтина цо, отборный. ТӀаккха хӀокхо, исс стаг вийна волу вай къонахчо, лула-кулахь, ярташкахь орца даьхкина, иштта, иштта хӀун къам ду цхьа бутӀрий бӀаьргаш долуш, тӀаьхьа де ду аьлла. ТӀаккха хӀора ярташкара вовшахкхетта, цхьа иттех къонах вовшахкхетта. 100 стаг юханехьа оцу туьше чу вахча, юха а 99 стаг вийна оцу иттамо. Цхьаъ дийна витина юха а, и хьавеана. Хьавалаве церан цхьа воккха стаг аьлла бах Чингисхана. Хьавалийча, шу хӀун къам ду? Шу ма майра нах. Шу ма, оцу цхьамма 10 стаг вахьавиллина шен, иттамо сотни вахьавиллина шен. Шу хӀун юуш ду, чем вы питаетесь бохуш къамел дина. Хьабал боддий ахьарий аьлла, шина шун тӀехь, бод хьабеана бах, ахьар хьабеа бох. Боддах иштта буйнахь дона, межиг бина пенах тоьхна, чӀоп аьлла, дӀалетий бах пенах. Ахьарах и межиг бина пенах тоьхна, дӀаввал иккхий бах. ХӀара ахьар дууш ду-кх тхо, аьлла. Хьан эскаре бод бу желудок чу летта, цаьргахь ницкъ бац. Тхо дегӀах дӀа а оь, тхайн иштта Дала хьаделла рицкъ дууш нах ду. Тхо ма хьийзаде, тхо Ӏаддита. Шу достойно нах ду аьлла, го тесна дӀавахана шуна. Шуьца шен къийса хӀума дац аьлла. Иштта дӀавахана ву боху и Чингисхан Нохчийчуьра. Шу къарлур долуш нах дац, шу достойный народ аьлла. Оцу хенахь дуьйна хьан вай хьадеана хӀуманаш ду хӀара дагге. ХӀорш хӀун ю тахана я яьккхина? Аьлла ваххабисташ буй, ялсамане гӀур йолу тоба ваххабаш буй, хӀорш буй. Вай хӀорш вулийла, хӀей, Путинан йохкаелла кӀел яхана шу, зад жӀаьлеш. Шу хӀун ю я мукъана, хӀей, меттуьйлуш? Оцу Путин шеш йойур ма ю шу хӀинца. Ахбар. Цомгуш, церан хӀунда бу аьлла, бу тӀе бӀаьргаш. Нохчаша бӀаьрг тӀе дукха пӀелг эттар дела, цундела буй те церан бу тӀе бӀаьрг. Ахийтва. Имею в виду. А, смотри, со валац, массара къамел деш, къамел деш. И хьажа вац, хӀинца ас дӀалуш долу налог ю, налог. Хьажа дуьхьа дӀалуш ду ас. Дика ду. Со, как бы, мурид ву, а хьажа, это, как бы, велча, ялсамане гӀур дезаш боцчу дӀавижа ву. Да, цигахь цхьа налог хилла а яц. Абсолютно. Ну, смотри, Ахбар, смотри, если ас налог далой, Оцу керстанаха, оцу гӀазкхаша юкъадаьккхина хӀума ду. Ӏагош деган лулелаш, а? Француз хьанла а догӀу, Макрон тӀера дӀайолчу цхьа проблема яц кхунна, вайна. Во, ва, ара Макроне кхочуш ду уже, ара Макрона социал тӀехьенаш нохчо ву, цунна дӀалуш кхочуш ма дай. Это, ас на хьал, ла, хӀу ала деза ца, ла, ца ла, хьаоьцуш ма дай, хьан налог. Ну, ас тӀаккха цхьа хӀума аьлча, вай хьажан тӀе дӀалуш ду. Нормально. На самом деле, ойла йича дац и налог аьлча. ХӀинца ас тахана къахьийги на 100 рублей, да? А цу тӀе 20 налог. Суна ушам лаьттадеш, сан даган чов еш, хӀун дан оьцуш ду? Цул а суна ас бен болу балхана 80 рублей хьалон велехь. И налог ю, суна хьеха ма е, суна чов ма е. Кхетий? И 20 рублей, а? Хьажа, бехк ма билла, цхьа минутан. Хьажал, хьо хьавеанчу хенахь хьуна лела налогаш. Вай налогаш тӀехь Ӏийна, вай хьадаьхкинчунна. Оха французаша, оха европейча, аккха боху, бо ахь. ТӀаккха ахьа то же самое дӀало ахь. Иштта ма дой, кхетий? Хьо а ма вара, со а ма вара дац, но налогаш оха французаша, европейча налогаш тӀехь Ӏеш. Цундела хӀара гӀийла пачхьалкхаш хета суна, уьш налогаш латтош ерш. А вай налог суна муха хетий? СагӀа ду-кх. Ас тахана, ас болх бина къахьегна и 1000 рублей даьккхи-кх, сан лурахочун бала беа-кх, могуш долуш бер далахь цунна я кхидерг далахь. Ас дахьа а даьхьна сагӀана цунна къакъ аьлла, хӀа, 500. Ас Делан шен дуьхьа сагӀана делла хьуна аьлча. Иштта же лулахоша массара поддержка йичи, я цунна зуда могуш йолуш, я и ша могуш волу, я доьзал могуш долуш, я Акха боху, хьан веанчу хенахь догӀу налогаш ца хилла, тӀаккха хӀун де лур дара цара хьуна? Хьо Европе. ХӀун лур яра цара хьуна? Цундела хӀокхара суна и ца хоуьйту, ушам лаьцна ца во со. Вот. ХӀара налог ю хьуна. Я его не чувствую даже. Интернет чу а ваьлла, я его не чувствую. Хорошо, суна 550 евро луш далахь, и 50 евро хьан а оьций, со ушам лаьцна ца во, сан дог ца дохадо цара. Къайлаха хуьлу шайн закон чохь налог ю аьлла, хӀора гражданин, къайлаха дац, къайлаха дац, интернет чу вале хьажа, Франция, Европе налогаш мел ю. Да, вот поэтому, ну, да. Бийца ду хьара. И, например, масала, да, хьайн да чуьра араваьлла кхахь дуй, ахь олу, неӀ табойла хьан дада олу, олу ахь дуй. А второй вариант, ничего ему не говоришь. А если ахь Дала неӀ табойла аьлча, хьан дагахь иштта пожелание ю хьан, дас тӀе а лоций, иштта вуьйза хаза хилча дӀа, шен новкъа ара волу. Иза момент йоху хьан налог юй хьан оьцуш. Просто хьан оьцу цара налог дуй, шен некъаш хӀокхахь, да деш хӀун яа дина, хӀун яа. Аса тӀаьхье ала мега дуй, тӀаьхье, тӀаьхьаш. Де, вуьйза, мила вара вай, цунна дуьхьа дӀалуш ду аьлла дуй, хьажий дуьхьа дӀалуш ду аса аьлла дуй, иштта неӀ табеш сайн налоган дуй, сайн да, и баккха сагӀа ду. Во, хьайна цхьа кхаьра иллера дарха, баттах чекхвало хьо. Хьайн хец, хьайна тӀедоха а оьцу ахь, даа а, мала а оьцу ахь, баттах чекхволу хьо паргӀат. Ахь налог дӀаеллера аьлла, цӀахь ахь налог, свет, газ, вода, отопление, всесезонка, хьайн ков-кертанах вахьа диллал олу, хьуна тӀедогӀуш пенси ду, хьуна тӀедогӀуш доход ду олу, тотта и мел долу копейка хьадоккху хьоьга цӀахь, оцу российский законо. А хӀокхеран законо хьан налог елахь, и да, вай, маьрша ду-кх, чӀогӀа паргӀат ду, хаза ду. Со баттах а вало, сайн доьзал когахь тӀе шадерг а даа, мала а латтало соьга. Я его не чувствую. И 50 евро, хӀа? Ну, зато цара и 500 евро хьало. ХӀинца ас болх бахь 2000, 2, 3000. ХӀинца сайн деша а деш, мелла а иштта цхьа цели хьалавала гӀерташ, по медицине, кхин, тахана диъ-ах эзар хьалоьцуш, хӀокхул ду-кх суна. Ас любой нохчичунна тӀебохам бахахь, дика дахахь, гӀо дийр ду, сагӀа дийр ду. Иза же налог ала хьайна лууг а, но ас луш дерг Делан дуьхьа сагӀина сайн къоман тӀера, сайн беллачу дайшна тӀера, сайн беллачу къонахошна, вежаршна тӀера сагӀина. Аса ду-кх иштта тӀаккха бой. Дагахь дуй, Дала мукъалахь хӀара налог дуй луш дерг. Нохчичунна кхочур ду, къехьашчунна, боберашна Дала мукъалахь кхочур ду аьлла, цаьрга дӀало. ТӀаккха Дала шайн болх бо. Всё, ас аьллий, тӀехьаш. Всё. Дала мукъалахь кхочур ду аьллий. Налог, зума да. Просто цӀахь дерг вайн и цхьа, и налог ю аьллий, Ӏарбоша чу деана юха гӀо, цхьа джазиз дара, и цхьаъ дара, кхин налог олу цара. ХӀан, и тӀе шаркъа чу дожо, тӀедожо, къемат де дан гӀерташ, къаьхьа де дан гӀерташ, оцу дин чуьра хьал ца бовлийта гӀерташ, и къаьхьа де ду, хӀинца оцу Европехь вайна тӀехь бевлла бу массарна а цӀена боккха къамел деш верг велхо гӀерташ бу, шаьш боьлуш дуьне дууш бу, шу дойла дуьне ди. Юхадерза цкъа нохчий хилий дӀахӀитта бохуш, дукха хан ю шуьга мохь бетта. Юхадерза, шу кхана Ӏуьйранна дохкух девр ду. Шун довла меттиг хир яц, шун довла меттиг хир яц. Шайн къомана пайденна доцуш долу тхуна шух хӀун пайда хир бу аьлла, цара шаьш же хӀаллакдийр ду шу. Но оха сиза хьаькхи-кх, дӀабаьлла шу болх. Вайн юккъе вай сиза хьокхий, и дӀабаьлла шуна, хӀара сиза уже хьакхачу хьоле даьхна аша. Шу ду уьш, хӀара хьоле даьккхинарг. Цкъа хӀара сиза хьаькхначул тӀаьхьа оцу керста наха хӀокху дуьнено шаьш шу хӀаллакдеш хьовсалаш. Нохчийн къам дийна а дуьсур ду шуна, нохчийн пачхьалкх дӀа а гӀуттур ю шуна, маьрша а хир ю шуна, Дала шун мукъ цхьа ваша-йиша санна хир а ду шуна. Но хӀинца тӀаьххьаллера предупреждение ю шуна. Сиза хьокхий, оха хӀумма а дийр дац. Я ничего не угрожаю. Шу корта баккха а ца баккха, шу хӀумма а ца баккха. Шуьца тӀом ца ю, шу хьакхаваларна Дала ларвойла. Оцу керста наха шаьш шуна дан дезарг дийр ду. Всё, дӀадаьлла шу. Оха сиза хьаькхи, шу оцу сизанал сехьа ког баккха, шах баккха, шу меттиг хир бац шун, кӀентий. Шу чӀогӀа арадойла тахана. Тхан доьзалшна тӀе а гӀерта шу, тхуна тӀе а дойла лела шу, шайн хирг дан гӀерташ ду шу. Нохчийн къам тӀепӀеза дайа гӀерташ ду шу. Нохчийн мотт, гӀиллакх, гӀуллакх ша дагоьздинарг шайга дӀаяьккха гӀерташ хьийзаш ду шу. И боьха динца догӀун, и боьха, и вай кхетий шух, къа хеташ догӀун, шуьга мохь бетташ, шуьга оццул дехарш деш. ХӀей, хӀу, хьажа, хӀара Бухари хьадис ду, хӀара хӀун аьлла хьадис ду бохуш, шуьга дӀадуьйцуш, дӀагойтуш хилча, шу бӀаьрзе ду, шу къор ду, шуна хӀумма а ца го, шу акха хӀумаш ю. Тхо баьхке ма дай уьш, тхо нохчийн къам дара. Тхо шина тӀамехь лаза а динера, могуш а дацара тхо. Тхох лайш дан гӀерташ, тхо гора гӀитто гӀерташ. Къахьоьгуш ма ду шу тӀаккха тахана тӀаккха. Вай къа ца хета шуна адамех? Шу акха хӀумаш ма ю, хӀай нах, хӀай, юхайовлийша цхьа жима адамалла шайн даг чуьра. Самадаккхий шайн дог, самадаккхахьа. Дела, ас лелорг дан хӀун ду те, со я хӀун ю те, али, хьайна, айхьа ойла е. ХӀокху наха хӀун боху те? Кхеран къомах вуй те со, нохчо вуй те со, али. Хьажа, до Тумзик ва, Тумсик, Тумсо. Афганистане дӀа а ца воьду дац. ХӀокхахь Ӏаш ву дац. ХӀунда Ӏаш ву? ХӀокхахь йолу система мела Делан гергарахь ма яй, это массанан, по мере возможности налог дӀало, болх беш хилча дӀало, болх беш ца хилча цхьа пенси хьало. Афганистанехь хӀума карор дуй хьуна аьлча, хӀара выбрал Нохчийчуьра ара волуш хенахь, цу хенахь аьлла, гӀур вара со боху Афганистане. Кхетий, хӀунда ца воьду Афганистане? КегӀат ша долу хӀума ду. ДӀа а гӀой, хьайн цигахь, хьайн вежарш боцчахь. Суна хӀокхахь долу Ӏедал дац, мелла Делан гергарахь хета-кх, мелла иштта. Кхетий, хьош мелла адамалла йолуш дац. Совершенно. И валахь, Удугов валахь, Идигов валахь, и Закаев валахь, и мила валахь, нохчийн къомана дуьхьал хӀара питанаш деш, и кӀентий ӀегӀа беш, гулбеш, Украина чу кхуьйсуш, Сири чу кхуьйсуш, Ӏуьллу Палестино шайн тӀом бала болчу и армеш создавать деш, и нах ӀегӀа беш лелаш болу и нах буй, Тузикара хуьлу уьш, кхиберш хуьлу, Удугова. Церан ханна уьш къайлабевлла, Ӏарх дуй, иштта Ӏаш бу-кх уьш тахана, всё, шайна тӀе хӀума а догӀур дац. ТӀаккха хӀинца и дӀайшнаш дӀасадетта кечбелла Ӏаш ма бай хӀорш дуьненахь. Китайцаш бу, Иракаш ю, Англи ю, Америка ю, Германи ю, хӀара бусулба дине а, керста дине а чучча дахана ду. А вай юьстахь иштта хӀинца ладоьгӀуш ӀаттийчхьанӀа дойла-кх вай. Вай сиза хьокхур ду къокъарош а дерг. ХӀокху сизанал сехьа ваьлларг, всё, оха юхане ара кхуьуш ву шуна, сами там разбирайтесь. Шу дойда, хьойда бӀаьрзаделла лелар ду бах ас хӀинца. Цамгарх а дуьйцу, лазарх а дуьйцу. И Тузикара, и Музикара, и Удуговара, и Идиговара, Закаевара, суна башхалла вац. Шен къам доьхкина цхьанне кепара, тахана а даже за 30 лет дуй, цхьанне кепара пайда ца беш. Нохчийн къам дош, и чечен аьлча, хӀокху дуьнен чохь цхьацца йолу пачхьалкхехь хӀорш убийцаш ю, хӀорш боьхамаш ю бохуш лаьтташ ду, вукху пачхьалкхехь, делахь, и нохчий ма къонахой бу бохуш Ӏаш берш бу, кхин а ду, дукха ду. Шу питанаш деш ду. Масса а агӀор. И шайн хьуьлла дуй, шайн зарплаташ хьа а оьшу, шайн цӀахь бахаш долуш, шайн гергара нах дуй. О, Ӏабдурахьман цӀа веана шуна, ай, дадала, Европе цӀа веана, всё, шорта ахча тохьуш. ХӀинца кхо сагӀа доккхур ду, хӀан, цхьа 1000 евро я 2000 евро я ваха кхоьссина цхьа, Ӏаж-маж, кемсаш, жижиг-хӀума сагӀа а даьккхина, дахьа цара зуькарах вешаш вац, кхетий, зуькарах ца веший. Дела хьахош, шен масса агӀор дуьненан хӀумане ладугӀуш вац. Стабильно ӀадогӀуш шен доход ю цуьнан. Оцу удовговий ю, Ӏарб-махкара а ю, Путинегара а ю. ХӀунда Путин знает, и Ӏарбой боьхамаш ю я, церан бух боьха буй я, уьш хьуьлла цхьа нищета юй я, бомжаш яц. И они способны на всё. Шича ег, йоӀ ег, шен нана ег, шен вовшах хьуьлла цхьа къаьхьа. Бехк ма биллахь, гечделахь, Акхборс, перебить вийр вара хьо. Иштта, сайна цхьа дагадеъча, хатта ца хоттуш, ца Ӏало со дац, иштта, Рамстайн хьо, чохь валахь хоттур дара хьоьга, цхьа хӀума. Чохь ма ву хьо вуй? И цхьа хӀуманна тӀаьхьакхиа лаьара суна. Кхечо, шена хуучо жоп делча дика хир дара иза, дац. И вай, хӀинца, эцу хенахь, хьажий муьридаш бохуш долу хӀума, тӀаккха и мелла и, бусулба дин ду эццехь дӀадоьдуш дерг, тӀаккха и турецкий дош хуьлу иза, арабский хуьлу иза, и дош дац иза. ТӀаккха и вай, и тӀелацара, и хӀума, хӀинца хьажий накъостий ду, хьажийна тӀехӀиттина ду аьлла, вешан нохчийн хӀума а доцуш, и хӀума тӀелацара, хьажий муьридаш ду аьлла вай тӀелацара иза. ТӀаккха иза, скорее всего, эцу хенахь йолу иза империш, турецкий ялахь, там, мусульманский ялахь, вуьш балахь, цаьрца цхьаьна иштта цхьа солидарный долун дела тӀелаьцна те вай, муха лаьцна вай иза? Или, скорее всего, мировое общество юккъехь церан хӀума хьалхадаьлла хилла, а вай къеза, къам долун дела, хӀинца вай муьридийн накъостий ду аьлча, тӀаьхьа ца кхуьуш хилла хир бу те нах? Муха лаьцна вай иза, дац, и турецкий далахь, и шайна хуучо алийша, шайна хуучо и дош вай тӀелаьцна. Суна хета-кх, хӀинца иштта хета, вайгара хьаэцна аьлла хета-кх суна. О Турцис, оцу Ӏарбоша цӀенна хӀумаш дуй церан? И дош дуй, хьош, хьош верг, нохчийн дош ма дуй, хьош верг ву и. Нохчийн къоман хьош верг ву боху аьлла хета суна. Смотря хьош верг ву иза, тӀехӀоьттинарг ву иза, дац, тахана гӀазкхийн маттахь смотрящий ву иза, тӀаккха хӀинца цуьнан, муьридаш ма дай вай, вай хӀинца, бух диснарш дехьа, сехьа, тайп-тайпана ду вай, бес-бесара ду вай, но муьридаш ду вай аьлла ду вай. И муьрид бохург дац цунна хӀинца тӀехӀоьттина ду аьлла нохчийн маттахь дац иза, я, цуьнан накъостий ду аьлла нохчийн маттахь дац иза, и муьрид бохуш долу дош, иза турецкий маттахь ду, и Ӏарбойн маттахь, кхечу маттахь хир ду иза, дац. И вай и дош тӀелацар хӀун ду теша, хьажий муьридаш ду аьлла, и хӀунда лаьцна вай и тӀаккха, мировой империш юккъехь догӀуш эцу хенахь догӀуш хилла теша и? Ӏарбойн импери хилла, турецкий импери хилла, там, да. Вахархо, ас, сайн хазниг аьлла ас хьуна. Цхьа хьажий муьридаш иштта дац, суфизм хьан чу еана хилла, вайн Нохчийчу, Турцера. Ша дерг дун гӀиллакхаш, ша дерг дика ду шу дун, ламаз, марха диччахьана аьлла. Иштта хьал тӀелаьцна ду. Вирдаш, разнахь чу даьхкина вай. Хьажий мурид вара или, къайла вирде вара или къай курс деш бараш. Разница яц хьуна, именно хьажий муридаш бохург и цхьа. Цхьа хӀума ала литлахь соьга, коьртара эккхале. и ойла бохург мудрость бохург ду. На самом деле, цунна багара пуьчаш хезар бац хьуна, мудрый къамел бен. Хьан хӀунда тӀе цхьа бохам хьо ца кхеташ хӀума ахь цунна тӀедаьхча, цо машар бой, дов даьллехь, шин лулахочун дов даьллехь, машар бо цо. ЦӀенна Дела шен дуьхьа, хӀара дуьне Ӏалам кхоьллина волу Дела шен дуьхьа, шеца я пуьчаш бац цуьнан, я ямарт яц цуьнца, я хьуьлла цхьа а хӀума дац, гӀийла миска Дала хьаделла рицкъанах тасавелла Ӏаш ву иза, и ойла ву, Делан гергара ву бохург и ду. Цунна мурда, цунна некъахь, иза мудрость накапливать еш ваьлла лелаш верг ву. Цуьнгара пайда оьцуш, цуьнгара беркат оьцуш. Цунах есть такое, вот, хьажа, Люкки вистхуьлуш вара, ахьа и перебить вира, и цу ма тӀехь, дац ши ойла юьйцуш ма вай, дац ши хууш дерг юьйцуш ма вай, иза ши агӀо юьйцуш верг. Ахьа иштта олий, ахьа чӀагӀдо, ахьа хӀума дац, ахьа чӀагӀдан оьшуш хӀума дац хьуна, и цу ма тӀехь, хьан вай вешан нохчийн хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ ду вай, иштта дохкуш ма дай вай, ахь иштта дора, иштта ду бехаш дац, нийса дац и, нохчашкахь товш дац иза. ЦӀа хилла а дац и, товш дац, чӀагӀдан оьшуш хӀумаш а дац вай, эцу хӀуманна тӀехь дац. Цхьа мел а паргӀат хила деза вай, эцу хӀуманна тӀехь дац, иштта цхьа юьхькӀам хир бу вайн. Шена, каждыйчун хетарг ала йиш йолуш, маьрша ду вай, маьрша нохчий ду вай, цундела ду вай, цхьа и утверждать дара, и нийса дац, иза дац. Я эвлаяаш и дина, хӀара дина баьхча дац, нийса хир дац. Иза, и эвлаяаш нийса хилла а, ца хилла а ца хаьа вайна, важа а ца хаьа, важа а ца хаьа. Самое главное, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, Дала кхоьллина маьрша а долуш дац, нохчийн къам ду вай, шен-шен ойла а йолуш хила дезаш ду вай, тӀаккха и нийсо лоьхуш хьадогӀуш ду вай, и нийса хӀуманна тӀехь чекхдовла гӀерташ ду вай. ТӀаккха вовшийн вай шен-шен дог-ойла аларх дац, новкъа дац и, хедам дийриг хир дац ахьа иза, дац, Акхборз. Ма хедадехьа, юха а дехар дара хьоьга дац, ахь хедадо и хӀума дац, иштта ду хӀара бохуш дац. Дац, хьуна а ца хаьа, я суна а ца хаьа иза. Цхьа иштта цхьа вайгахь товш хӀума дац иза. Иштта цхьа аса хета, чӀагӀ ца до аса, бехк ма биллахь. Аса ма сайн, сайн дагахь дерг ала гӀертара со, и ваьлла моьттуш, иштта цхьа сих ваьлла. Кху шайтӀа ду ца боху цо, я хӀун боху цо? Бах, хьан хьоьга Ӏамалш ца йойтуш, хьо соблазнить вина, шен тӀаьхьа верг вервийча хӀун боху, цундела и шайтӀан кӀа ду боху. И те шайтӀа дуй, и ду боху. Мила ву те, ма интересно хӀумаш ду, и вообще, и придумать далур ма дац, и хӀумаш. И даздинарг Абу Дауд ву. Цо яздина ду и? Да, ца тешна ца волу. Шайх Албанис достоверный хьадис ду боху иза, без всякого сомнения. Кхин цхьа цец волуш иштта хӀуманаш кхин ду яа дийца? Цхьа оцу заманахь ца волуш дерг дуй ала, цо. Цхьа гӀала осадить йой оцу заманахь, там, крепость, хӀума. Первое, что в городе происходит, люди съедают всех голубей. То есть там, когда кушать нечего становится. Потом съедают крыс, кошек, цискаш дан а буьйлу, цискаш далехь жӀаьла а ду. И последнее, крыс уже начинают есть. То есть, если там какой-то бедуин гонялся за голубем, он, скорее всего, хотел его съесть, короче. Кхоча. Аьда ду, и тодочу ара, и кхокхий тысячами хир ду, и дерг шайтӀанаш ду боху цара. ХӀара хьадис мега хьуна, Борза, 4982. Передаётся от Хузайфы, что пророк сказал: «Не говорите», двоеточие, не говори, ма ала боху, «как пожелал Аллах и пожелал такой-то». Но говорите, как пожелал Аллах, а потом пожелал такой-то. Достоверный хьадис, шейх Албани. Какой-то, какой-то. Кхокхеш тӀехь ведда лелар гӀоле хета суна, со сакхийта цунах. Ма лела боху кхокханаш тӀехь ведда, хьуна лелаш вай, ма лела деш, ас лечо. Алини къистаг хилла и Мухаммед. Может, цунна чу вуй, цундела лелаш ву, кхокхий тӀехь ведда лелаш. Накъосто бахара, цхьа гӀазкхи вара, Бич олу церан, примерно, Бичеш олу, цхьа алкаш я, цхьа бохам беш, я аман бохам беш, даьхни дазош. И деваш цара, и Сулейман, и до, цхьа са долу хӀуманца хабар дийцара цара, вукхунца хабар дийцара бохуш, дийцара и деваш цара хьалха, иттех шо хьалха дуьйна. Дуьйцуш нах, ну, хӀун бахьала, а чё он курил вообще, как он мог разговаривать с этими? ХӀун уьш хилла бахара цо? Цо дисса, чё он курил? Кафир, ты не веришь, тебе надо голову отрубить. Ответ дали цунна тӀаккха. ХӀун оьзда хила веза бахара цо, хӀун оьзда хила веза, и са долу хӀуманца царна хабар дуьйцуш волу, акхарос хабар дуьйцуш хилча. Борз, хӀара муха хета хьуна даккха? Сообщается, что Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды посланник Аллаха, сас, обратился ко мне так: О, дух ухи!» Шейх Албани сказал: достоверный хадис, сахих. ХӀун дух? Хезира суна, ухи бара, муха бара? Да, ой, шилег, шилег аьлла, ца аьлла, ду ухи аьлла. Дела, аьлла, доху шег. Ма доху, нахана дош хадис ду дуй. Дела, и вуй дуй вообще, мичара долу иша? Хаза дац. Иштта ала мегаш ду-кх, ой, шилег дерг аьлла. Къахьар дац цунах, шилег дерг аьлла, дуй цунах шилег аьлла. Кхош дуьйцу, не шилег, бохку корта бен, цхьа хабар ца дуьйцу, иштта кӀалт кхош хила те нахаста. ХӀей, хьеча ши бӀаьрг баьлларг олу, хӀей, шилег хьадона, цхьа ца олу, цхьа хӀокху дохучун хьажа бохуш, и кӀалт кхош лелаш ма хилла адамаш ша. Борза, ваш валахь, ву ца суна, хьай. Веший хӀумаш хьаэца мегаш доций хаьий хьуна? И хӀума, и хӀума шай? Вообще хӀума забрана я серьёзно хьаэца мегаш яц. Сунан Абу Дауд 5003, сообщается, что Язид ас-Сакафи слышал, как посланник Аллаха говорил: «Пусть никто из вас ни в коем случае не берёт вещи своего брата, ни в шутку, ни всерьёз». Шейх Албани сказал: «Хороший хадис, хасан». Ты мила брат, по религии брат или кровный брат, родной, ну, Ма шиъ я брат вац, шиъ по религии, а шиъ кровный, а шиъ я разница. Вац дера, хьан нанас винарг вац, ваша хьан бусалбаниг ву, ваша бохуш хилча, ваша бусалбаниг чӀогӀа ца волу, мел хьаьнгара ца веза. Бусалба волуш, хьан брат валахь, валахь, брат аьлла ду цигахь. Хьо Ӏамошна, хьан нанас винарг вац хьуна ваша, хьан бусалбаниг ву хьуна ваша бохуш Ӏамадорий? Буракъ дийца, иман карладоккху хьуна дуьйцуш. Бусалба дин чу ара ца довлийта дуьйцуш ду шуна аса, шу жоьжахати дӀа ца луш. Олуш ду: «Напоминайте им, ибо напоминание приносит пользу для верующих», олу. ХӀора дийнахь маьждигехь дуьйцуш дара иза. ХӀинца дуьйцуьйтур дацара хьуна цара, дацара? Дика ца кхийтира со, Аль-Буракъ. Ас хӀинца цара деш долу дерг хьадисаш дац и цо чохь деш долу. Иза Сунан Абу Дауд книга ю, иза книги название хӀу ю хьан бу иза? Книга благовоспитанности. Благовоспитанности. Благовоспитанность, оьздангалла ала мегар ду иза, иштта хуьлу иза. Аз дац, том дош цхьа хьисаб. Прерывись дика ца хезна суна, бехк ма билла, юха хаттарна хӀума. А, хӀума дац иза, связь жима дика яц ца чуьра ара кхуьйсуш хьалхийбош. Я, и цхьа хӀума дийцина дуьйна, да, цара хӀуъу дуьйцу дуй ма суна. И цхьа зударий хазъеллехь бу, даима дийцара, цул тӀаьхьа вообще дог елира сан церан. Кхечу асхьабана, и ву до кхечу асхьаби зуда хазъеллай хилча, эцу асхьабана и хиъча, и хазъеллай бохуш, цо дӀа а лой, никахь а йой бах, мах бойтий, и дӀалора бохуш. Эцу тӀаче со дуьйцуш, маьждиге адамашна яхь хетта просто дац. Со просто мича вала веза со уже Ӏаш вара со. Чохь бу зударий бу, церан зударий ма бу и дуьйцучу лоцахь. Занавески а дияхь ву зударий ламазаш деш. Чу бохуш уьш ма бай, суна ца, эце зудчу коьрта чохь хӀун хилла те со вообще, хӀинца тӀехь воккха хан мел яла ойла дела, и зударий ма бара эцу чохь. Церан коьрта чохь хӀун хилла ду те со? ХӀокхо и хабар дуьйцуш, дӀа а ваьттина трибуна тӀе ваьлла. Буракъ, и хьан до хӀинца ахь хабар дуьйцунарг санна, цхьа тӀехьа книжкаш хуьлу ахь, шорта охьайихкина. Цул цхьа шорта книжкаш хила еза шуна, и санна хьехам беш лелаш вахь. Уьш тешар бац хӀума нах. Книганаш йолчаьрга хатта йиш йолуш бу-кх уьш. Цундела шен номер, автор, массо а ма олуш дӀадуьйцуш ма ду хьуна. Маьждиг чохь молланаш санна, шайгара хӀуманаш дац дуьйцуш. Сразу полиция номер массо а ма цундела олуш ма ю. Ас хӀунда баха, ду, цхьа хьехам беш молла гина, цунна тӀехьа гина, цхьа шора, цхьа книжкаш хуьлу. Цара ю, и дого ю хьуна до книжкаш, и дерг Ӏилма эцу коьрта чохь ду хьуна, церан чохь ду хьуна бохуш хабар дуьйцу, цара и Ӏилма цаьргахь ду хьуна бохуш, и книжкаш гайта хӀума ма дай цигахь. И тӀехьа йолу книжкаш яц цхьа, любой книга хьаэцна, дӀайиллича листокаш тӀе а даьтта хир ду-кх церан, цхьа уза хьайиллина йоцуш. Юкъ йиънера тхуна цхьа хан, цхьа любой, цхьа доьшуш долу хӀума дац, цхьа доьшуш хьадис хилийла, хӀуъ хилийла. Ахь дийца ма волавелла, далил есть, далил есть, и далил есть бохуш, бали болар, и хӀума, и далил, далил царна дуьйцуш ма ду, а ду и Бухари, Аль-Буракъ. Ва ду де, ду де. Ас номер авторца олуш, хьадис дуьйцуш хезий хьуна чохь? Борз, а до того увлечён уже. Аль-Бухари, Бухари. Бухари уже, Аль-Буракъ. Божа, хеш вацара хьуна. Сабар дела, Аль-Буракъ, оцу чу волуна, отец вахьа, хьадис ву бах. Аль-Буракъ, кел хьадис хӀума дацара хьуна дуьйцуш. Кхин цхьа интересно хьадис санна ду. Хьан цхьа резко лачийна йолу хӀума яц, хьан цхьа резко лачийна яц, иза хьан куьг доккхуш дац боху по шариату. ДӀадеша хьуна, интересно дуй? ДӀадеша, дӀадеша, суна интересно хӀума шу баккхийчу нахагара. Цул интерес хир ду те? Сунан Абу Дауд, 4393. Абу аз-Зубайр передаёт от Джабира, да будет доволен Аллах им и его отцом, от пророка, подобный хадис с добавлением: укравшему, в скобках тому, кто быстро хватает что-то, лежащее открыто, не отрубают руку. Шейх Альбани сказал: достоверный сахих. Сих катоьхча, доккхуш дац бах цо, муха бах цо, ма ца хета. Сначала дуьйна глава кхо хьадис долуш подряд дӀадуьлча, дӀадеша, дерг дӀадеша ца жимма, прояснить ца дан там бу. 13-я глава об украденном из открытого места и присвоенном обманным путём, глава ю. Первый хадис, 4391. Передаётся от Джабира ибн Абдаллаха, да будет доволен Аллах им и его отцом, что посланник Аллаха сказал: грабящему, скобка, отбирающему у людей их имущество силой, открыто, скобки закрываются, не отрубают руку. Однако открыто грабящий к нам не относится, не следует нашим путём. Шейх Альбани сказал: достоверный хадис. Так, следующий, 4392. А в версии этого хадиса с тем же иснадом посланник Аллаха сказал: присвоившему что-то посредством вероломства не отрубают руку. Тоже достоверный сахих. И следующий, 4393. Приводящий к укравшему, тому, кто быстро хватает что-то, лежащее открыто, не отрубают руку. Хьажа, Трампан дӀакхаьччалла хьадисаш тӀаккха, Мадуро дӀавуьгуш. Трампе куьг даккха веш дац цара, азе? Дац, дац. Сиха ма йина цара маневр цигахь. Оранца хьаяьккхина елахь, куьг доккхуш дац ца бах цо. Да, грабить йинехь доккхуш дац боху, грабитель валахь. НагӀийла, ницкъ беш, ницкъ беш нагӀийла, хӀумаш хьайогӀуш, имущество хьайогӀуш валахь. Эм пал бу цара буьйцург вуй, вуй, в общем, кура бац и. Хьажал тӀаккха, Сунан Абу Дауд, 4404. Атия аль-Курази сказал: «Я был в числе пленных Бану Курайза, и они смотрели, у кого уже есть волосы на лобке, а кого ещё нет. И у кого уже выросли волосы, того казнили вместе с остальными взрослыми. Я оказался в числе тех, у кого ещё не было волос на лобке». Достоверный хадис. Ша яц. Ша баьлларг сразу вуьйш хилла на лобке. И Ӏарби, и хӀумаш дуьйцуш Ӏаш болу. Кхийча, эцу кхин гонах йолу пачхьалкхашна нахетар ма яц. И хӀун ю Делахь, дийца хӀумаш ду ша. И позор ма ю и. В общем, Делахь, аса. И хӀума дӀалечкъина Ӏаш бу нах дац, и дийца а дуьйцуш. Эла Делахь, хӀума дац. И вай ладугӀуш долу, и Ӏарбойн маттахь, и цара и угӀа а ухуш, и цара цхьа луьйкхуш йолу хӀумаш яц, бохуш. Иза а йогӀун вайн хӀун ду ца. ДӀабоьлхуш хьалаца нах бойушнехь, Эца и проверкаш еш, вевеш, баьллаг, ца ваьллаг бохуш, иштта бевдда лелаш ца хилла уьш тӀаккха выходит. Баьлла бац хьажалайша, чо баьлла бу бац хьажалайша бохуш, иштта бевдда ца хилла тӀаккха цара. Али, чо баьлла, чо бу бац хьажалайша, атtención хилла. Осторожно хилла, чо баьлла, чо баьлла бац, ма белаш, ма. Али, лей ма гӀазтан гомбас. И таг вала, зуда яла, дама, и цхьамма хьажа гӀерташ бу и нах, цхьа, и дац цхьа бух бовла гӀерташ ма бу и нах, цара хӀун лело и хӀума шу ю я? Эц лохе да декъи, ойла яц бо я, эц де. Лама марзо эцчо севаьлла вара, са дукха цара корта хьовзийна чохь ладугӀуш. ХӀокху чохь и хьадис шайн корта галбаьккхина, царна дӀагӀур вара суна. Цара ца хьийза ламаз марзочохь. ХӀара ву атеист схьавеана эцчуьра бохуш. Ца олу. А, ца олу цара хӀума. Аса ладугӀу, Соьга бу. Соьга бу цара, хӀара ву атеист. Схьавеана атеист олий, соьга бу. Предопределение юьйцуш тахана Дела, цхьана шина сахьтехь ладоьгӀу аса, цхьана сахьт совгӀат шина сахьтехь. Просто корта лаза а белла, аравелира со чуьра. Уьш дуьйцуш болу нах, и чо болу меттигаш хьоьжуш шийца интерес хир ма яй церан, чо мича баьлла, ца баьлла бохуш, иштта и корта хьовза а бу, там лело хир ду цара. Оз мила вара, ша даӀват деш? Орз хазира. Бара? Ша даӀват деш мила вара предопределение? Та, деш, Ӏийса да, тхойши а ча вистхилла ца, висни а ча Ӏийса вара, ца сеци ладугӀуш Ӏаш вара Ӏийса да. А даӀват деш мила вара? ТӀехьарш беш верг мила вара? Чохь Султан вара, хьераваьлла Султан, тӀаккха кхин хьочурниг вара, чу ваьлла, и ши, кхин кхо-виъ корта ву чохь хьераволу, чохь, чохь хаьттича цара, цхьа заблуждение виги, он кур хул. Ӏийса, в общем, вистхуьлуш ма вара, чохь вала деза, и дукха цара ду заблуждение виги. Чохь хилла вай цхьа вирдош вара адамалла бохуш. И мичахь ву те? Хьан юха ван везара иза? И чохь дика деш стаг хилла. Хилла цецваьлла, ИбрахӀим, гира йолу цецваьлла. Олийла и хӀуманаш ду хӀора юкъахь. И хӀо бусалба динахь дуй ма ца арза бохуш, да? Цецваьлла, шок хилла. Цхьа болчу нахана хӀинца ца хаьа хӀара группа ю я къаьхьа ду и. Ах нохчашна цхьанний ца хаьа шуна, хӀара хӀума хӀун ду дац даже хӀинца. Мичахь хуьлу уьш цара обитать деш йолу интернет-площадкаш мила еш ю, соцсеть? TikTok. TikTok чохь бу, ИбрахӀим, цигахь зудабераш, вай дуьйцург, ца дуьйцург, дӀа къемат ду цигахь хьадуьйцуш. Сийна цӀе ю цу чу ладоьгӀуш, цигахь бохкуш хуьлу уьш. Иза ю уггар крутой TikTok ю? Е, е, цигахь гӀада ду. Чу ваьлча ара ма ца вало. Камасутра шайга цига ю. Делахь цу чохь. Виса гумма доцун дукъун эчча дерг. ХӀа, цу чохь тӀаккха полностью зависать дан деза вай. Кхин цхьа а дан хӀума дац кхуза. Хаза марша йогӀийла. Деле маршалла хила, шу хӀун деш ду? Марша вогӀийла, бор. Санчо, марша вогӀийла, Люцифер, Альбурак, Ламанхо. Марша вогӀийла, Ӏуьйрика хуьлда. ДӀаелла буьйса. Дала веза. Марша вогӀийла, марша вогӀийла, да. Ибрахим, марша вогӀийла хьо. Дела маршалла хуьлда, марша вогӀийла. ХӀара наушник хуьйцуш вара со шу как раз. Зеза аьлла, хьан тӀе йоккхуш, ша таппаьлла вахийна хилла сан. ХӀун ду, кхел хӀума а дуй? А, хӀума дац, вот только этого, хӀун яра и? Венесуэлу захватили мы. Иштта дан йиш яра хьуна цунна, и гӀазкхи буй, уьзза дан йиш яра-кх церан, хаьий хьуна, дуккха хӀума ду-кх и. И царна и дан даг ца догӀуш. И маньяк в плен хьа а эцна, хьа а валийна. И дика ца деза. Нельзя так с президентами поступать. Заза, шийла ю шу долчохь, ло диллиний шу? Шийла ю, ло дац. Гол накъост ара ма виталаш шийла. Муьлха накъост, не расслышала я. Мадуро ара ма вита боху шийла, цхьа йовха камери чу хьаге боху иза. А! Нах къинтӀера бовлахь, нах къинтӀера бовлахь, гӀазкхий къинтӀера бевр бац шу, ма леладе хӀумаш. Европа, Америка тюрьме чохь, курортахь санна хуьлура хьо. Оцу вадирон, и Иван Васильевич меняет профессию. Переводит, где? Да был у нас толмач, мы его в кипятке сварили. Нельзя так переводить. Да. Что нельзя так с президентами поступать. Ну, теперь будем ждать, что поступление наркотиков будет сокращено. Цунах повод йина. Знание, марша вогӀийла. Буьйса дика хуьлда массеран. Микрофон латоша. О, к нам сам Мадуро пожаловал. Да. Кстати, знаешь, как переводится Мадуро с испанского? Я, мы Мадуро, да? Мадуро, это значит зрелый. А, вот. Слышишь меня? Hello. Маша, да, да. Зрелый бохург, да, он Мадуро. Да, Маша. Марша вогӀийла, болит. Мадуро ю ала ду-кх, водитель автобуса. Хаа ду-кх шуна, водитель автобуса, хӀун яра, латте веача хӀун хуьлуш ду? Ламанхо, марша вогӀийла. Ламанхо, что, видно, нету. А, есть? А, дика ду, дика ду. И знаменитый афганский мост, цу кӀелахь долларг. Вчера видела один документальный, какой ужас, какая красота. Абак. Маршалла. Цигахь де ду. Где ужас? ХӀун ужас дуьйцуш дара шу? И Афганистанехь тӀай кӀелахь боллург. А, аз разогнать деш бахмуц. Аз ма дуре, хӀун хуьлуш ду шу, суди, тахана суди гиш, хӀума лер цигахь аз. Чу вала гӀерташ. Наверное, по кипятке сварим. Абак. Я не понял, чё вы Мадуро, Мадуро, правильно сделали. Таких-то диктаторов всех подряд надо. Хьаш доцург ду цара. Хотя мясо. А цунна возможность делла ма хилла цара дӀаваха. Следующий кто будет, узнаем скоро. Ждите. Следующий ждёт очередь Аятулла, Аятулла вуждах деш аш Иране. Бехк гуьнахь доцуш, хьийзош ву цара и таг. Карам ма хьийзо саг, иггур миска ву-кх хьийзо саг. Шен нормально Ӏаш ма вара иза. Ну, цо дукха нефтяной уж запустить, хӀу ю, болх ца баш уже технологи, шен демаре дӀаяхтина шена эцу кисан шайн дан а хилчахьана. Йолуш ю шорта, ну, хьайоккхуш болх беш ца хилча, хӀун до цунах? На очереди цигахь. Чу. Иш хьайдар. Стрим яц TikTok чо барасан. Ца хазира, TikTok чо дукха стрим шу. А дехало цу чохь, и TikTok лело ваьлча базале, сон и чохь бардак. ХӀара вай секуляристаш буьйцу ас цу чохь стрим шу, суна а хаьа. Цхьа воккха секулярист вара цу чохь тахана, цхьа Адам бохуш ву цхьа. Первомайкера ву со, короче, вешин цӀе йохуш ву, эйси Руслан. Яман, короче, 12 вешин ваша ву ша. Адам, короче, ещё воккха ваша президентский гвардехь хилла ву, массарна дойуш ду шаьш тӀемда. Эла, и дурак, действительно, дукха нахана йойуш хир ваьлла хета суна, реально лартӀехь вац и нах. Аз муха карог вертийша хӀинца YouTube чохь цхьана, и гал суна а ма лаьара. Адам три девятки вара, три шестёрки вара, цхьа хӀума вара иза. Закаевн тӀе яхӀоттан дерш тӀе куьйгаллин, хай Ӏаш вон Закаевн. Я даьккхина сурт долуш. Цхьа лысоватый, залысин шу. Мила вуй, ламан? Цхьа Адам бохуш ву, цхьа, вай TikTok чу веанера иза шу зо. Аркхосера иза террорист шу чохь. Ну, индульгенцеш еш ду шу, давайте так я. ХӀара пользователь ца гоьгӀна ма дура хьо, церан керма вахнехь сразу майра ваьлла, цуьнан ник язйина, цуьнан цӀе язйина хьан чу веана. Шу кхо де хьалха ма дийр дацара цо, и дацара? Дацара, дацара, хӀинца майра бойла чӀогӀа. И американец ву цхьа, Америке ву ша бохуш, и цхьа lost in time, затерянный во времени, ну и потерянный во времени. Цхьа старый ву, чу вохуш. TikTok чу вохуш гиний шуна? Ламанхо, и Иранехь революци ахь яьккхина юй, признавайся. АллахӀ Дела хилар санна бакъ ду-кх аса яьккхина хилар. ЧӀогӀа боьха движимо боху цигахь дӀайоьдуш, вай хаа ца хууш, гайта а ца гойтуш. Да, действительно, это тайна цара. И хьеделча, чекхдер дара, но просто хье ца ло, Россияца, но, дӀадоло. Масийтта саг велла боху церан уже, и цхьа президентский дворец ю хӀу ю, иза цхьа уже захватить йина цара, и Ӏедал беллой, короче, гӀийла, походу, они работают, результаташ гӀийла ду цаьрга, тӀе герш ца деттало хьагарехь оцу нахана тӀе. И нах дукха бела, 90 миллионов адам ма ду цигахь. И английский CBS яра, хӀун яра ца хаьа суна, я смотрел новости, хӀара аятолла кечлуш ву, Россия ю ма Путинс уже хьавола аьлла, пурба делла, добро делла бахара цунна. Иштта слухаш ю-кх цкъачунна новости чохь. ХӀун элира? Российские новости смотришь или белорусские? CBS яра, CBC ю, хӀун ю цхьа, я не знаю. Хорошо. Под российские. Английский матта, английский, американский новостной канал. Под русский юкъа ша. Аятолла попросил помощи Афганистану. Интересно, ну, из шиичу бар Иран, Против друг друга Афганистан и Сирия. Теперь он попросил помощь. Более Афганистан, Персия, ялар хьаяла юкъе, церан хила мо еза, самое. Оцу талибаш юкъехь мел дукха шииташ бу, гӀайгӀан ламан гӀо. Половина буй те аьлла, они шииты, это не секрет, и Шиитский джамаат ю-кх, да, Талибан юкъахь? Ю, ю, ю. Они не делят друг друга на шиитов, суннитов, буддистов. Вай санна иштта дац. Укхул тӀаккха иза исламский демократи бу. Ну, как бы, уши, короче. Иштта и ду-кх, любой хӀинца дуккха йоцуш цхьана бусурба нахаца цхьа жима къовсалуш, ахь и пӀелг хьажийна волу уггар ву бохуш волу Ӏелам саг царна хьа а ваьккхина, ахь царна хьалха дӀахӀоттуьйтуш: «ХӀа, дӀавала, дӀавала, цо дуьйцург мурджиӀит ву, хӀун яздинарг ву, мин яздинарг ву», олий, царна дила а ца магадо. Цхьа бусурба саг признавать ца во-кх цара, вовшах признавать ма ца бо цара. Шайна муьтӀахь, шайна томехь дерг они могут, вот, и хьаоьций, крепко держатся вот за эту ветвь Аллаха и идут как бы прямым путём, кхин цхьанна Ӏелам нахе ла а ца доьгӀуш. Я хьо кхечу Ӏелам саге ладугӀуш велахь, всё, короче. И иштта лаьтташ ду-кх и хьал. То есть они друг друга. Ты скажешь, шииташ, сунниташ друзьяш муха хуьлу, талибанаш муха хуьлу. А вот талибщик а цаьрга хатта, они тебе 100 миллиардов тысяч доводов приведут, что цара деш дерг нийса ду, а и бекъар иза фитна а ду, это от иблиса, от шайтана, и вообще хьан корта баккха беза. ТӀаккха и Айша, короче, короче, вера дивле лелшек. И бохуш, хьадисаш яздина болу. Шииташ, короче, прелюбодейка ю Айша, короче, ари важа бохуш болу. И царна, и, ну да, и да, как это совмещается? Ну, они скажут, шииташ бац, они притворяются шиитами, специально питантас юкъабевлла, фитначиш бу, всё, ладерзор ду-кх цара. Ва дӀа ма ца доху цара хьадисаш, всё равно, дӀа хӀун дан деза, дӀадакъуш даккхий. Иштта дац ахьа аьлча. Жуьгташ юкъадаьккхина, придумать дина хӀума ду. А, иза-м йоккха аргумент ду тӀаккха, ма дийша, дӀадакъур дац жуьгтий. Любой ваба аьлла, церхича чу бууш бу. Хьамо. Нохчийн новосташка хьаьжира со, цхьа нана йоккха медресе хьайиллина вай цӀахь. Далла бу хастам. И Москва дешарг санна юьйти турецкий движение. Там ностальгический импульс ма хуьлу. БӀаьрг хи долуш. ХӀан-хӀа, яц. Ас дешарг на самом деле цхьа чисто кафирунский хӀумаш долуш ма яра. А хӀара чисто медресе, бусурба дин, ламаз, марха, ислам Ӏамадеш. Турцехь игиловча кхоъ мент вийна. ХӀинца цигахь йоьлхуш чисткаш ю. 200 саг где-то, за 200 саг уже арестовать вина боху. Исламисташ связь ю аьлла. ХӀара вай вежарий цига под катоком ца боху теша Турцехь Ӏаш болу. Мухрабалят еш Ӏаш болу. Вайнаш гӀур бац. Вайнаш болх беш бу. сразу, короче, будем работать, аьлла бу вайнаш. Цара подготовка ма бац цара. Цара сдать там бе бу кхидиш дай, им точно рау. И бу церан болх бан ца дезара. Да, да. Хьанал шеран рицкъ доккхуш бу нах. Хьалха шера Ирано Палестине гӀо деш, Израиль чу ракеташ ма тоьхнера. ХӀинца тӀеэшначу хенахь и Хамас цара гӀо дан гӀуш юй те Иране, царна лаьцна ма хаьа царна. Делахь, цхьанне белхар йоьдучохь ду иза Хамасе гӀуллакхаш ма дагийча. Хамас йолуш ю хӀинца церан главаш ша беш хьакъ дӀа ма баьхна церан. А Сири дика хила, со хезаш ю, суна цхьа а хезаш ма вац. Маршо, чӀогӀа дика хезаш ю. Со цхьа ши дош ала ялар. И воккха стаг, он, говорят, в поисках остановить меня и мою сестру. Вот я бы хотела, я вот не всегда могу сюда зайти, и вот, может быть, сейчас он меня услышит или кто-то передаст. Ну, прямо аж до чертиков хочется до него донести. Вот сейчас я проговорю речь, но у них же всегда здесь стукачи же, ну, минимум два стукача. И вот я надеюсь, что сегодня будет четыре хотя бы стукача. И, пожалуйста, передайте ему. Или ещё лучше было бы, если бы вы записали бы меня аудио, и чтобы он услышал. Я начинаю. Уважаемый воккха стаг, в твоём возрасте, ты 28, ну, максимум тебе 29. Ты молодой парень. В твоём возрасте ты должен планировать, куда ты свою любимую поведёшь на этот уикенд, в какой ресторан, в какой кинотеатр, в какой там какой-нибудь, как это на русском, sortie culturelle, муха алара, ну, культурные выходы там, выход в свет. Каждую неделю же каждый человек обязан выходить куда-то, чтобы держать свою душу в тонусе. И так вот, и почему ты не занимаешься этими делами? Ты же мальчик, ты молодой парень. Или у тебя твоя любимая не располагает к вот этому всему, и что тебе хочется только идти к холодильнику и там жрать. И сабехк ма бац, что ты нашёл, что вот рядом сидящее такое, видно, ну, такое, видно, не солидное что-то, и поэтому у тебя уйма времени, чтобы взрослых женщин сидеть с удочкой ловить. И, пожалуйста, займись своей личной жизнью. Хьо дика а вар, хьо хаза а вар, хьо жима а вар. Я слышала, как ты там говорил, мне очень нравятся твои некоторые там, ну, было там пару предложений. И вот вместо того, чтобы взрослых женщин сидеть ловить, подумай о своём возрасте, о своей любимой, если, конечно, у тебя есть. Правда, ну, может быть, хьанха, ну, может, ты её любишь, будем надеяться на это. И вот займись, пожалуйста, дика дуй, Ӏадика йойла, баркалла. Любимая аьлла, иштта в единственном числе олучу хенахь цуьнан статус принижать еш санна хета суна. Ну, любимые. Вот, вот, любимые. Дагге цхьаьний вошах туху хаза шайн дон. Дружной семьей цхьана арадовли шашлыки а ву, да? Да, в его возрасте, тем более, ты молодой парень, у тебя должна быть не любимая, а любимые, ну, хотя бы, ну, две хотя бы, минимум. Нет, и вот я протестую, Марза. Почему именно любимая? Может быть, любимая, ё-моё. Нельзя вот несколько вариантов сделать? Ну, это уже не моё собачье дело, кто он, какая у него ориентация. И собака бац, я в чужое нижнее бельё не лезу, в отличие от некоторых. И вот что-то же у тебя есть любимое, там, какое-нибудь хобби, может, ты марки собираешь, или там машинки какие-нибудь. Даже если, несмотря на то, что ты мусульманин, ну, у тебя же должно ж быть там что-то, кроме коврика. Не всегда же просто коврик, гӀумагӀ или что там у вас? ГӀумагӀ, что ли? Маржан, куклы Барби там тоже вариант, кстати. Ха, и я вообще, я не хочу сейчас заходить сюда, цунна тӀе во, боьха хӀумаш дуьйцуш. Я уважаю, нохчи ву, ну, нохчи ву, ца хаьа суна мила ву, но иштта цо нохчийн мотт буьйцу. А для меня это уже как-то, я уважаю всех, кто говорит на чеченском. Я даже один раз в чате сидела, зашла, не помню, на какой-то чат, он там сидел, говорил, я сидела, я 8 минут слушала его, прям так уважала его. И вот такое. Ну, я понимаю, ему, наверное, платят, у них там 10 тысяч в месяц им платят, чтобы они отслеживали, там доносили, писали. Ну, хотя, с другой стороны, он же работает, кушать-то надо. Ну, дика ду делахь, сон къинтӀера йолу воккха стаг, бехк ма беллахь. Кормить-то надо семью, любимых. У французов есть такая пословица. Я её вспомню, потом расскажу. Маржан, атта ма ду чу вахе а нахана моттанаш бетташ, нах лоьхуш, типа лоьхуш бу. И сон цхьа, как он их ищет, и когда найдёт, что собирается делать, А знаешь, да. Хул да, просто это легче всего. А так, если он этим не занимался, надо было работать, я не знаю, на фабрику, на завод, там, не знаю, строителем, ну, что-то руками надо делать. А тут сидишь себе, да, на этом деревянном топчане и второсортным, или второсортным компьютером и зарабатываешь 10 тысяч в месяц. Человек достиг высоких успехов в своей такой короткой жизни. Можно позавидовать, кстати, таким людям. А знаешь, что лучше всего? Вообще вот эти ваши работодатели, они, знаешь, какие ненадёжные. Вон Сталина, как вот хаза проэксплуатировали, потом раз, яд в стакан. Поэтому ты не обольщайся, ненадёжный бу хьуна и гӀазкхий. Они вот так дают, дают, потом раз, как дадут в одно место кое-чем. Поэтому ты знаешь что, не теряй своё время, пойди куда-нибудь там на курсы какие-нибудь, ну, 5 лет пролетят, как 5 дней. Читай книгу, да, с ума. Нет, не, я сейчас говорю без иронии, клянусь. Дел да, без иронии. Вот 5 лет выучись на какую-то профессию, и тебе не надо будет ни перед кем унижаться и не дрожать, что сейчас отравят. Или там раз, они же ненадёжны бу хьуна, уьш воккха стаг. А как его зовут, это, кстати? Хай цхьанна наху чохь. Ну вот. Махмуд. Махмад. Ну не надо с такой, это, Редкое имя, очень редкое имя среди. Не, ненадёжные люди, Маржан, я больше скажу, не просто люди ненадёжные, а время само ненадёжное. Оно сегодня такое, завтра всё перевернётся. Да, Ленина как? А, не, с головы на голову, да, с ног на голову станет. И что, воккха стаг всю жизнь с этим пятном будет ходить? Да, там единственное, Ленин один своей смертью умер, сифилис мозга. Остальных всех поотравили. Мухьаммад, иштта, ладогӀалахь, со цӀена даггара, иштта, хьоьга бохуш ю хьуна со. Суна иштта догӀур дагадогӀу суна 8 минота, ас хьоьга ладоьгӀура, суна чӀогӀа хазахийтира ахь дуьйцуш долу къамелаш, баккъалла. И суна ца лаьа хьо цара коьртах хӀума тоьхна, я дӀовш малийна, суна халахетар ду, баккъалла. Я что-то интересное пропустила. ХӀун хилла цигахь? Но жимал валвалш, хазал валвалш кӀант сидит и бабок пасёт. Я уже взрослая женщина, мне скоро умирать. Я даже не знаю, вот зачем меня это. Я говорю, молодой же парень, там займись любимыми, не любимой, а любимыми, там, поразвлекайся, там у вас сколько концертов. Я бы на его месте вот так бы летала бы, как бабочка. Но он тоже летает в капюшоне, как смерть. Только косы не хватает в руках. Заза, Ӏа тӀе хьо лоьхуш ю, Ӏа тӀе. Хьан баха со лоьхуш ю? Тут с огнём, с огнём ещё. Не поняла, а хьан боху со лоьхуш ю? Воккха стаг ву боху хьо лоьхуш. Я ему задолжала или что? Ты ему задолжала. Как все мы тут сидящие. А он вроде бы там ко всем звонит. Я всё ждала, думаю, когда он позвонит. Так и не позвонил. А зачем он звонит, во-первых? Он вот стой, он там что-то пристыдил, потом он ещё кому-то звонил вроде бы. Тоже он, интересно, пристыдить тоже хотел? А в чём он стыдит? То, что мы здесь защищаем своё чеченское? В этом он, его это, миссия звонка? Стукач в 10-м поколении. Ему же не нравится, когда... Ну, не надо так, они не от хорошей жизни, стукачи. Вот человек не выучился, а потом-то жить-то надо, кушать-то надо. Хлебушек как зарабатывать? Иби проблема яра дуьнен тӀехь шун бакъдерг дийца. Буцкал шо хӀун деш ду? Могуш, паргӀат. И Марша вогӀийла. Ден марша хуьлда. И цӀераш уже ваххабисташ, салафисташ, ахьли сунни, шайтӀанаш дӀайолу местонаш уьш. Нохчий, ши, по-любому нохчи ву-кх, по-любому, да, шайн вуург хьайтӀийца, дӀататта. Бакъдерг чу къамел дан ца хаьа. По-любому. Пацана юкъа дон иштта. И ваххабист, и шайтӀанаш тӀехиъна. Почти шайга меттана вай цӀа и ваххабист тӀехиъна. Ӏарбой пропаганда чу етташ. Бехк ма бу шаьш, что нийса аьлла. Цхьа бехк йолу дац, Люка. Шайн марзделларг дӀалеладо-кх наха. ТӀаккха борш чохь вуй. И бычок грудь нагружать деш вуй, иза вахтура. То хазумаш тӀе, там вообще само де. Мадуров, ты Бакъдерг. А, хӀун бара, да. Ты вроде бы в плену. Хьоьга ма дика телефон ло цара. И ещё один вопрос. Как ты выучил чеченский? Я втайне изучал его, спускался в подвал каждый вечер и по одному слову заучивал. Таким образом, вот, овладел. Тесла, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. О, какие люди. Тесла, марша вогӀийла. ХӀун деш ву? Марша вогӀийла. Господин Эль Президенте. Эль Президенте Эль Мадуро. ХӀун яра, Америкас чӀогӀа срочно обращение ма йина шайн гражданашка, Россия Ӏаш болу, срочно покинуть немедленным образом. Хезний? Цхьа чу тӀе даган ца де. И сам предупреждение, что с 2014 года еш ма ю на регулярной основе. Какое-то последнее китайское. Немедленно покинуть, вот дословно иштта обращение, немедленно покинуть территорию. Так, Путин Мадурон тӀе гӀотта гӀерташ ву техьа? Ца хаьа. Я тебе не отдам Мадуро аьлла, тохам ца велла техьа Путин? А цо дӀа муха ца ло уже, дӀа ма вигний цаьрга, чу ма ваьлла. Путин ша Си Цзиньпинца царна вместе на Тайвань напасть дийр, гӀо дийр ду аьлла. Это уже официально, что они этот, на Тайвань. Серьёзно? Да, да. Путин ша китайцашна гӀо дийр ду на Тайвань напасть де аьлла. Если он реально за Мадуру придётся, что Я не знаю, это как-то странно. Ца кхета со, вурт бу яр. Тесла, и Трамп суна решительный вала хета хьуна, вукхал цхьа решительный, цхьа ши, цхьа. Ву хьа, цо иза ма туьйхара цо Сири, уьш а туьйхара цо, важа а дира цо. Ну, решительный аьлча, я бы не сравнил бы его, хьол хилларш барий, Мадлен Олбрайт йолуш шайн. Ой, яц, или Рейган волуш шайн. Такой решительности там нету, но в отличие от вот эти Обамы, там, Миллер и Воваш, Байдена там. Байден. Он, как бы, это, на полупрезидента тянет всё ещё. И этим своим, именно решительность я имею в виду. А так он тоже никакой. У него это может и операция с Мадуро может ему вскружить голову, и он какие-то глупости сделает. Цигахь опасность ю. Русню даванет, я вообще за, короче. Я Трампу, не знаю, повешу его портрет над этим, я не знаю, над телевизором. Но я сильно сомневаюсь, что он даванет русню. А иштта цхьа, ой, дицло сан, бехк бу. Всё-таки Тайвань чу эккха дагахь бу-кх уьш, буй? Вот я не знаю, чем они думают. Вот там массакр хир ма ю цига, там столько людей положат, это же не по суше или там давно-давно захватить хир яра цара. То есть они просто людьми закидали бы их, тайваньцев. Но она находится, не знаю, как минимум там 100 километров юкъ, и ширина этого, и 120 ю, и сколько, я не помню точно. По воде 120 километров, большой остров с полумиллионной армией уже, со современным оружием. Царна и герз дӀа ца хьош Трампо сацийна ду, и на какую-то там 17 миллиардов долларов эццул герз хӀинца дӀа ца луш царна, они их, вот это, кажется, мне доводится, что, да, что Си попросил его. ХӀинца дукха воша ца кхийтарх, гира шуна цу куьг хьалаьцна оцу Трампу и Си. Трампу трюк йоккху, и оцу Дейл Карнеги кинишка яри, рукопожатие муха е еза, и Библия ваххабистов этих. И хӀума дира-кх цо оцу Сина. Цо сначала куьг ду иштта раскрытый ладонь дина. Хьо нагахь санна иштта ладонь бухахь долуш ахь куьг дӀакховдадо, это са жест властности ю, иштта хьайн куьг дӀакховдича куьг дала мегаш дац, и такого надо, это сразу же, это так сделать, чтобы ему неудобно было, чтобы он развернул руку, яздина ду цига. Психологический трюк. Так вот, он этот подал её открытой этому Си, Трамп. И когда у того рука потянулась вперёд, он его вот так на 180 градусов, вернее, на 90 градусов развернул и на одинаковых этих. То есть хӀокху нага иштта долуш, буха лакха доцуш, короче, тӀаккха хьалаэцара цо, хьалаэцара, дӀа ца хуьйцуш латтира цо. Важа уже дӀахийцарш вара, но хӀокхо дӀа ца хийцара. То есть вполне возможно, что при этой встрече, которая всего лишь там, ну, 3-4 дня назад состоялась, сколько, мелко, ну, прямо перед этим захватом Мадуро состоятся встреча. То есть на этой встрече он сказал, вы, я, царна оружие дӀа ца, Украине дӀа ца кхочуьйту, ша сецош ю, если нападаешь на Тайвань, давай нападай, а я вот возьму, хӀу олу цунах, Венесуэлу, то есть хӀара западный полушарие сан хир ю аьлла, короче. ТӀаккха Сис, короче, давай, если ты за Тайвань не будешь впрягаться, то я возьму, хӀу олу цунах, то можешь взять Венесуэлу. И хила мегаш ду цигахь. Тут я вот просто таки не могу не поверить, что они встретились, и буквально через 2 дня тот на Венесуэлу нападает. Мадуро хватает. Да, отсюда вытекает интересный, единственное, вот, уравнение, Япония яц. Япония на американские сделки по сдаче Тайваня не пойдёт. И сильно новкъу ичӀо. Китайцам это сильно мешает. Японцы могут вспомнить, какие они самураи, и тем более технологии шут, и дать по шапке, короче, китайцам повторно. Китайцы — это огромный бумажный тигр. Он тебя может на суше задавить массой, просто хьуна тӀедоьжча. Но технологическую войну на расстоянии ему не ахти как хорошо вести. То есть технологически церан армия иштта яц. Она всё ещё, это советская армия, сталинская даже армия рабов. В некоторых областях с какими-то этими современными оружием, но по большей части такой, ну, очень неповоротливый механизм из себя представляет. Они уже же, тӀом ма бина цара, они с Вьетнамом воевали, проиграли. Китай проиграл Вьетнаму. Что, если вы не знаете. То есть вы и я... Это какой год? 70 какой-то год это, по-моему. Точно ца хаьа, посмотри, это китайско-вьетнамская война, или посмотри. В интернете. 72-й, по-моему. Нет, 72-й, дац. Позже было это, по-моему. Сентябрь 72-й. 72-й будет, сейчас я гляну, по-моему. Может, там два-три конфликта было с ними. 72-й слишком тоже это. В 72-м году была война. Не потянули они с Вьетнамом, получается. И Вьетнам что тӀемалой боцуш. В 72-м году Вьетнам всё ещё воевал с Америкой. То есть как они могли в 72-м с китайцами воевать? Сейчас я гляну, что дело. Пардон, 79-й, да? Короче, я забыл. Тесла тӀаккха хӀинца Трамп цхьана кхечунна тӀекхета хезаш вала, цхьана конгрессеций, парламентций даг ца волу или ша решить до цо. Собар де, я сейчас выясню. Я служу. Шен боевой опыт йолчух тера ду оцу вьетнамцаша шен. Как ни крути, это... 79-й, никакой не 72-й, в 72-м году муха ли? Ты меня тоже удивил. 79-й год. Хьажал, Конгресс, да, Конгрессе разрешение есть полностью тӀом объявить, и война, тӀом кхайкха, но у президента США есть джокер. То есть тӀом объявлять ца беш, он может спецоперации. А спецоперация — это такое понятие, военная операция, оно может быть очень большой, то есть оно может быть небольшим, а может и большим. Там не оговаривается, что и какое оружие в спецоперации может участвовать, или сколько войск, или сколько она должна длиться. Поэтому у президента США есть вот такой карт-бланш, туда этих, авианосец туда, этих сюда, это бомбануть, это мы, да, может, ещё шух, короче. Лазейка у него есть для этих дел. Кхетара. Тамаш бу-кх хӀинца. Нападёт те. А же ещё заметьте, это Трампу хӀу элира: «Мы официально в Третьей мировой войне», олуш хезира шуна цо? Элира цо. Во, мы официально в Третьей мировой войне, он сказал. То есть он Си говорил, и цуьнан дина къамел ду, из этого вытекает, что мы официально в Третьей мировой войне. Значит, Тайваньнах напасть ма де, дийр ду ша, тӀаккха ша Венесуэла хьайоккхур ю шуьгара бош. Что-то там такое произошло, короче, такое, в результате чего это случилось. Мы официально в Третьей мировой войне. Значит, нападение на Тайвань неизбежно, а нападение на Тайвань — это неизбежная Третья мировая война. Думаешь, Тесла, это повлечёт иштта яккхий последствия хир хетий? Я, да, не, я думаю, что это кровавый, цхьа бани а хилла, Си кхуссур ву, китайцы недовольны бу чӀогӀа Си. Не знаю, миллион так Ӏо а виллина, сразу же и пролив штурмовать де гӀерташ. Китайский техник не чӀогӀа, короче, мо эда, не боеспособный оказаться дина, царна конкретно поражение хилла, ну, иштта закончится, как вьетнамская, китайская санна, локально закончится дан мега цо. Японцы спрячься дан мега, ца дан мега, вот это тоже. Японцы спрячься дохь, американские базы шу, ах, короче, ну, может это дойти до очень большой мировой войны. Тем более, если Путин собирается, как китайская собачонка, короче, тоже подключиться. Ваш северокорейский хрен мовы, он же тоже там будет, короче, тоже слева собачка он будет, справа собачка Путька будет, и в центре будет вот этот хозяин Си, короче. И все троем будут нападать на этот, на Тайвань. И мировая война буй, там есть это, Америка чӀогӀа ещё внутренние противоречия ещё. Там сейчас вот это лобби, это, против этого лобби дуьхьал бевлла уьш, и дӀаяккхарш лелаш бу уьш, айпакки уьш. ТӀаккха цара, короче, цхьа мировой тӀом бина, юха снова цхьа иранский тӀом баьккхина, я хӀу дина, я царах летта, цхьа отвлечение еш бу уьш. Ну, это классика, что когда настаёт вот такие, не знаю, кризисные времена для власти, она использует войну как некий этот, переходный период, я здесь. То есть как человек может объявлять Третью мировую войну? Он что, в своём уме, что ли? Хьабина элара, Тесла третий мировой. Элара, объявить ца дина цо вайна, а мы находимся официально в Третьей мировой войне, элара Трампо, иза дукха йоцуш. Ну, нормально, короче. Не, не, нормально, это не нормально, как, но это, да, вот, надеемся, как, что как это есть, можно сказать. Да, надеемся, что это русне выйдет боком, как бы это ни было, нормально, ненормально. От нас зависит. Ну, иштта Ӏам ца Ӏийхош, иштта дӀаловш, хьаловш, иштта ма хуьлу иза. Как, казалось бы, но муй притча про мышку. Иштта, короче, щас я здесь крутану. Эта притча, её в морду надо всем сувать, эту притчу. Щас я хьалакхуьссу. А зачем ему это говорить? Рамштайн, хӀун бара? ХӀинца я цо цхьа засекреченный хила везаш дац, зачем ему открыто об этом говорить? Да он старикан на краю могилы, поэтому болтает, само рисуется, цхьа хӀумаш дуьйцуш. И он, Путин, нормальный человек, мне он нравится, он воюет с исламским терроризмом по всему миру воюет, бохуш, къамелаш деш, аш вара селхана. Он чукнутый. Да, пекъар Данин юха коча вахана, юха Гренланди хьаян. Хозяин фермы. Однажды мышь заметила, что хозяин фермы поставил мышеловку. Она рассказала об этом курице, овце и корове. Но все они отвечали: «Мышеловка — это твои проблемы. К нам она никакого отношения не имеет». Чуть позже в мышеловку попалась змея и укусила жену фермера. Пытаясь её излечить, жене приготовили суп из курицы. Потом зарезали овцу, чтобы накормить всех, кто приехал навестить больную. И, наконец, закололи корову, чтобы достойно накормить гостей на похоронах. И всё это время мышь наблюдала за происходящим через дырочку в стене и думала о вещах, которые ни к кому никакого отношения не имеют. Мораль. Если вас что-то не касается напрямую, не думайте, что это что-то не ударит вас по голове. Вот эту мораль про мышку надо всем наизусть учить. Вон как из разбитых витрин, короче, ветер начиналось, когда всё, как бы всем тоже было всё по барабану. А потом массанна кхочуш, когда на такие вещи не реагируют. За всем стоит жадность и деньги. Жадность до политического влияния и до денег. Ну, они вовшах цхьаьна догӀуш ду, ахча, политическое влияние. То есть, если ты используешь деньги, чтобы получить как можно больше политического влияния, и получив это политическое влияние, ты его используешь, чтобы получить как можно больше денег. И вот так вовш переключаться деш, они идут, короче, рука об руку. То есть всё это от каких-то людей, групп, которые хотят денег и власти. Всё через них идёт. Хорошо, что вот хотя бы цхьа диктатор дӀаваьккхина царна, ну, Мадуро бакъдерг, он на роль вселенского зла он не подходил. Нагахь санна и действительно, хӀинца и Венесуэлера нефть на рынок хлынуть дохь, ну, нормально это, Путин ущерб берет от этого. Но пока что просто Мадуро хьале завохна и всё. Там типа дальше продолжает со своей Роснефтью, Шмуснефтью, китайцами якшаться. Так что хӀун изменений ю цо? Только взял и рекламную эту, рекламу сделал просто. Кто на меня рыпнет, того я захвачу, без потерь. Представь мир без этих говнюков диктаторских. Вот раз сел, дерьмо, видишь, я боялся. Нормально, прям дела надо. Да, да, ну, бакъдерг, этот, хӀора диктаторш дӀабаьхча, там сразу кхинаш вынырнуть дийр бу. Ну да, как бы систему. Какую-то систему, да, что спутник или с таким этим, не знаю, невидимым, там, на X-ray йолчу лазером висел бы спутник на орбите, и цхьа диктатор. Кто-то не хочет уйти от власти, ему сразу по башке лазером в один прекрасный день. И вот так контролировать это. Ду массаьрга. Тесла, цхьа эр дара синца. ХӀокхуьнан союзник вара-кх Асад, Путин. Северная Корея, Венесуэла. Но кхара Трампа следующий предупреждение Кубана йина кхара. Ну, представь, хьо уллехь накъостий бу уьш, они намного поменьше, но хьуна гонахьа хьийзаш бу-кх уьш. А кхайн гонахьа болу накъостий защищать бан безаш ма бай ахь. А хьуна это дапполи, Сири бетте хӀума туху. А хӀумма а ца до, юха Венесуэла ю хьуна уллехь накъост, лево валх справа. Цунна хӀума туху, а деш хӀумма а дац. Но хьуна тухуш яц, но хьуна хаийта-кх потихоньку хӀинца. Следующий Иранехь муха ю событияш? Иранехь цунах царна луург хилла, всё, тоже дӀабовла, союзникаш биса а ца буьсу. А хаам хӀума ду-кх кхайна, ойла хӀума ду-кх. Тоже накъостий, хӀунда аьлча нефть томанца влиять деш Венесуэлера, нефтьца влиять дора аьлла хеташ вац, цхьа хьан пайденна доьдуш дацара церан нефть. Но Иранехь церан хӀума чекх ца дала, гӀазкхи ду, и вообще йоккха удар хир ю, Венесуэлел чӀогӀа йоккха удар хир ю Иран уже. А Иран сацахь, представь, Израиль паргӀатйор ду, Йеменехь и кӀур кегабойла хир дац церан. Цхьа хӀума эца гонахьа беш бел, Хизбалла эцо латтош яра, Хамасана Ирано гӀо деш дара, хуситаш, Хизбалла, Хамас, и кхо и цо латтош дара. Эцаьрница эца бетте хӀума кхетахь, всё, уже мелла паргӀатер ду-кх, эца вархьа дуьне дуй. ООНе экстренное совещание яра. И все клуб диктаторов поддерживали венесуэльского диктатора. Мел дукха бара диктаторш страны. Ветеран, марша вогӀал. Маршалла, маршалла, маршалла ду масала. Хьо муха ву, герой? Вон аш вац немцоша. Вон ца кхобу кхара. Кхара шаьш лелош долу гергарло вайца лелош ду, просто вай кхетчарна дуй. Вот, вай кхета деза, но ХӀокхарна-м вай коьрта чохь долуш ма ца, шаьш санна цхьа адамаш ду моьтту, селхана ма-аллара, хьо, допустим, Франция, Германия хьан вогӀу, маьждиг чу йоьду хьо. ТӀаккха эцу маьждиг чохь хьо чу волийна, хьо хьайн цхьа нормаль кхетам болуш хир ву, но чу вахча, цу чохь зарядить веш укол йо хьуна, дика наркотик ду. Хьо иштта хила веза хьуна, вуьшта хила веза хьуна, Магомед хӀара аьлла хьуна, вукхо хӀара аьлла хьуна, хӀорш ахь шайн дин тӀе эццалц кочор бер бац хьуна бохуш, дац хьо мел йолу агӀор зарядить ву хьо чохь. ТӀаккха эцу чохь беш, мел беш нохчий бац, тӀаккха цу чохь Ӏарбой бу, мел беш бу. ТӀаккха хьан боцу мостагӀий хьуна коча бу, хӀунда аьлча Ӏарбой, жуьгтий проблема, дуккхен дуьйна дац церан вовшийн йолу проблема, и нохчийн проблема яц. Уьш ша нохчичуьнга коча бохкуьйту-кх, уьш вайн мостагӀий бу олий, вайн бац. Но вайн цхьа хӀума ду, вайн лаахь, вай царах накъостий бан йиш йолуш бу. Ӏарбой вайн цӀа накъостий ца хилий хууш ду. Но жуьгтех вай накъостий бан йиш йолуш ду-кх вай. Вай хаьа, только от нас зависит. Но массара вай ирс йилий, хӀара иза важа бохуш хилча, конечно, царна вай дезар дац. ТӀаккха цара хӀара дирий, важа дирий олу-кх цхьана а динарг, уьш Ӏедалехь барий. Вай, вай лелийна долу хӀума хьаьжча, вай цхьаммо вайца гергарло лело дог догӀур долуш хӀума вай лелош ма дац. Вай уьш Ӏадда а битина, уьш мостагӀий бу ца бохуш. И цхьа, иштта цхьа вистхилчи, цхьа жуьгтий, царна хаза яздича хӀума. Вай хазахетий, боьлхуш санна ответ ло-кх цара комментарий. До того хазахетий. Шайн нохчашца хӀума ма дац хӀара да. Дац, вай я дацара, но хӀара вайна коча юлуш ю-кх и проблема юй. ТӀаккха и маьждиг чуьра ара волу, ара ваьлча, тӀаккха цунна эца гонахьа лоьцуш волу немцийн мостагӀа ву бохуш лелаш ву, хӀунда аьлча эца маьждиг чохь зарядить вина ву и. ХӀорш боьха хӀумаш ю, хӀорш кафирш ю, хӀорш байа везаш буй, хӀара дуй, хӀокхара хӀара динера, важа динера бохуш. Ара ваьлча важа немцо шен паргӀат волавелла лелаш ву, цунна коьрта чохь хӀума дац. Хьо церан махка а веана, цаьрга хӀоккхул маж йитина, беш болх боцуш, эца немцо юлуш йолу налогаш яа юуш, цунна кхин вон хьоьжуш ву-кх хьо. Хьуна и, хьо эца маьждиг чу эхалц, хьо иштта хир ма вацара, хьо хьехамаш ца бахьара. Вот ас боху кхузехьа а боху, маьждиг чу буьйлабелла лела. Эхь, яхь яц, цхьа нохчий шен цхьа эхь, яхь боху, цхьа хӀума ма дай, благодарность дуй в ответ. И хӀумаш дӀадохуш ду-кх вайгара. А и хьо дийца волча, уьш ма дийца бах, хьо нохчий вац, хӀара вац, делла аша бу бохуш болу нохчий хьагайтий, цара хӀун дуьйцу, хьовсий вай? Аша бу, нохчий бу бохуш. Цара дуьйцург хӀара мел йолу Ӏарбой идеологи ю, цхьа нохчий хӀума дац, цхьа вид яц, цхьа нохчий хӀума хьехош бац, аша нохчий бу бохуш. Хетий шу? И ду-кх хӀокхеран мел ду. Так я, яцара. Человеку без чести и совести позволительно всё олуш ду-кх. И шайга ца хиллийтера хӀу дуьйцу кхара? ТӀаккха шаьш хӀун дуьйцу хууш верг, и нохчалла юьйцуш верг, тӀаккха кхара мостагӀа хӀунда аьлча кхара шаьш хӀун дуьйцу ма хаьий? ХӀокхеран Нохчийчохь бух хир ма бацара, просто и мостагӀий буй до чубаьхкина гӀазкхий, эца Ӏарбаш чу детташ долу ахча а дацара, хӀокху тахана дуьйцучеран бух ма бацара Нохчийчохь. И гӀазкхийн ницкъ, и Ӏарбойн ахча, и гӀазкхий эца ахча дон латтош ма ду хӀара. ХӀара тахана Нохчийчохь дийца йиш хӀума ма дац хӀара. Ара а ваьлла дийца дезаш хӀума ду хӀара. Хьайн нохчалла хӀума ду, ара а ваьлла. ТӀаккха хьо ара ваьлчий бу хьуна кхерамаш дуьйш. Хьо мича ву хаьий, хӀара хаьий, важа хаьий, тӀекхочур дуй. Хьан кхочур, хьан кхаьчча вац, хьан кхаьчча цхьаъ дера вай. Велли со. Ветеран. Ветеран, оказывается, и до, и обращение ечу хенахь, и Путин и сурт лаьтта охьадиллина цу тӀе когаш баьхкине езаш хилла, иза иштта еш хилча. Цо и бах, и тахана цхьаъ вара, и Цхьаъ обращение вара, и дац. Гира суна, да, чӀогӀа дика яра, шиъ хьаьжира со. Ас боху ма, хӀинца ас даг ца дар дукха доккха хӀума дац. Оказывается, иштта еш хилча эффективно хуьлуш хилла, и дац. Иштта ца йинарг кадыровец ву, массо а ву, дац. Уьш цӀанлуш бу кхара наха, иза лаьтта Путин и сурт кхуссий цу тӀе дӀа а хӀоьттий, короче, къамел ма дӀадирзина. Ну, ас кхоло обращение ю, дӀаяьккхина ас юха паргӀате. Цхьа ас йочунна реза ма ца хуьлу со, вроде, цхьа эр ду, и мел ду коьртачул хьалза а хьайза, и цхьа уьску со, и кхолониг яра со, дӀаяьккхира ас, ю паргӀате йийр ю ас. ХӀун дийр? Ну, болх бийр бу вай, хӀорш ма бе Ӏад тӀе бохуш, хабарш хуьйцуш. ХӀун дийр ду ас, сайн нохчийн хӀума ду ас, цхьа Ӏарбойн хӀума а ца дуьйцу ас. Ас дуьйцург хӀун ду, эца Ӏарбошехь вай, цара вай тӀехь деш дерг дукха дуьйцу. Цхьа нохчийн къоман ас-м ца боху вон, ас эр дац. Эр дац. Но вай мича доьлхуш ду боху ас, вай. О, дӀадоьлхуш некъ гуш бу-кх вайн, мича доьлхуш ду. Вай ваьш хаьржий некъ, нохчийн къомо ша хаьржий ша мича доьду некъ. вай гӀиллакх ца дугӀуш, гӀуллакхаш ца дугӀуш, вай къонахой лара а лоруш, вай зударий лоруш, бераш лоруш, вай истори лоруш некъ хаьржи вай? А вай хаьржина тӀехь нохчий цхьа а хӀума а дац. Вай хаьржина а бац, дӀадуьгуш беш конвоираш бу вайна. Слева-справа герзанца дӀахӀиттина ду, 37-й, 8-й год, НКВД санна. Хьо налево делахьара, суна со мича юьгуш ву алийша аьлча, и цо алий, тхо сразу мукъ туху. Суна тхо мича доьлхуш ду хаьа лара тхан къам. Аьлча сразу тухий, вахьа, аккха важа кхерало вукхунна тухуш, аккха вай вукху хӀумма а ца олу, ахь дӀавигча а вара, дӀаваха реза ву ша аьлла, дой. Дикаче дуьгуш ма дац вай. Вайн тӀехь хьоьгуш къа ма ду. Миллиарде ахча дой, эца халкъана гӀо ца деш, деш гуш ду-кх вай нах. Ма ала бах, вай, аша алийша дела, олуш со. Аха, аша эр ма дац. Эр дац. Дуккха цӀий ду кхарна тӀехь, дуккха цӀий ду кхарна тӀехь. Тахана дерг дац, 40, 50, 100 лет назад долуш иштта. ХӀара цхьа нохчий бу бохуш, цӀий а Ӏенош иштта хьабаьхкина нах бу. Иштта положение ю-кх вайн. Заза, и цхьа американец ву, Lost in Time аьлла ник йолуш, ву ерзий. TikTok чу вогӀуш. И хьуна вуйзи, мила ву хӀума, ма чӀогӀа бале ваьлла и таг, я и умная, и красивая бохуш санна, и цхьа дац. Потому что я умный, потому что я всё знаю, шуна ма ца хаьа, шу бераш ду, один я тут знаю бохуш, да, и цхьа хьолахь хӀума дуьйцу хӀума стаг, и дукха дуьйцу, цигахь волчу тӀе дуьйцу. Пускай своё имя, фамилию скажет и откуда он. Масала, Якин вацар доцу кино волу, хӀу ерзи, Иван Васильевич меняет профессию, и договорится сон. Моё имя слишком, муха боху цо, знаменитое, да, известное, чтобы я его выговаривал. Со нохчо ву бохуш, хьан веана ву, сан да, сан деда, сан ворхӀеда, но ДНК ца яьккхина, суна-м ца лаьа, но Ӏарбой лай хилла вай, нохчий. Я артист больших и малых академических театров. А фамилия моя... Фамилия моя слишком известная, чтобы я её называл. А, перепутать ма иза вар, вор ма вар, сан вук Якин ву аьлла моьттуш вара. Цига, режиссёр. Режиссёр там был. Пугов. Цига дуьхьал аьлла деш дара. Я не узнаю вас в гриме, аьлла деш ду цига. Приход вон, и на вас, и Lost in Time. Ва, сан ле, вроде къанвалац ваьхна стаг ву иза. И ши коьртачу цхьа а хӀума хьан ца эцна цо. Натурально, буду. Представь, беш, Америке вахана, цигахь Ӏаш ву уже, 30 шо ду бара, мел бара, мел бара, аса дика хан ю цигахь волу. Меттиг ду, иза американчу вадийна виг ву и цига, да? Нуьцкъаш цигахь латтош ву. Ша Ӏаш волу пачхьалкх шена езаш ца луш, дӀа хӀума ца луш, доккха ду кхара дуьне. Афганистане ван а бан бан. Аш тахана TikTok латор яц, Тесла? Все вопросы к Ибрагиму. Он хозяин, барин. Так интересно слушать врагов чеченского народа, цхьа чӀогӀа. Хули делать записи, вот ещё на что способен подлый предательский мозг Оли. Тоба деш йолу TikTok канал хьайоьлли те цхьаммо? Ибрахим, и вчера уже вы нашли, да, как там видео показывать, цхьа наглядно гайта а гойтуш дара? Там изменилось или как вы перешли на следующий уровень? Цу чохь дика хӀун хир дара хаьий, Заз? Вот Султана, ТТшника, потом Абу Халида с Абу Маликом. Короче, 13 апостолов вац, уьш цу чу вовшах а тоьхна, церан грехиш отпускать деш цхьа канал дуй, тоба деш. И дича дика хир дара. С номером счёта, да, куда перечислять за отпущение грехов бесплатно дийр ма дац цара? Только Султан Панкиси вац, иза Нур Султан Панкиси ву, хӀинца Султан. Современный мышление хьайна. А иш вовши карар балар кхерам бац, они же с собой не ладят. Сами, каждый сам по себе, самим собой. Юха всё равно гӀаьсти мотт ма буьйцу цу чохь, как бы, чтобы наши братья мусульмане с Лубянки все как бы знали, о чём речь идёт. Цундела обращение на «вы» хила еза иштта, вы иштта. Юха Нур-Султан, например, цӀе йоккхуш, отец Нур-Султан. Маршалла хуьлда шуна. Заз, Машвон. Заз мичахь? Заза меня натолкнула на вовшах ца безаш, вовшах къийсалуш ма хуьлий уьш. Мне сразу пришло в голову новое выражение. Бог один, на всех не хватает. Дела, и ду те, не понял. И единобожие Бог, да? Къуьйсуш ву, Дела, къуьйсуш ву. Жин арадоккхуш ву, вуй царна юкъахь цхьа я отдельный молла хила веза. Кийра жин дара-кх арадаккха дезаш. Он заселился у меня, устроился. Прикидывается демократом. Цхьа обезьянка ду соьга эзуш, окху чу, TikTok чу. Шу шайн ӀиндагӀах кхоьруш лелаш хӀуманаш ю боху. Ана ву язуш? Цхьа бибизьянка ду, цхьа, Но он без имени, без адреса и без фамилии язуш. Обезьянка. Шен сурт дуй, бибизьянка, цхьа жима долуш, бибизьянка ду, Баматгири. Ибрахим, Капуцин или. Кхера дуьйцур дац, ларвала веза. Шуна хӀокхара лелош долу хӀума дуй? ХӀокхара лелош болу, хьакхаьржар болу неӀ. ХӀорш я кхера оьшуш, ларбала оьшуш ца хуьлу. ХӀунда аьлча хӀокхарна тӀехьа тилла, хӀокхара цхьа кхераме доцуш хӀума хаьржина, ларвала, цкъа хӀума Ӏотталур доцуш, хӀара тахана Ӏедал мел долу, Ӏедало ларбеш, зарплаташ, мел долу хӀума долуш кхара болу хаьржар неӀ аьтту. Цхьа кхечо харжа неӀ, кӀезиг нах хуьлуш. Оцу неӀ тӀехь дуккха нах хир бара, хӀокхара хӀумаш ца леладахь. Цо ларвала, кхера веза, хӀу дан дезаш, хеа харжа цо. Кхоьруш валахь хаьржина цо, кхера а кхоьрур ву. Но ша кхоьруш вара аьлла, юха ца волуш, кхера а кхоьруш, эс неӀ тӀе а ваьлла, дӀавоьдуш ву и. Но кхерар хӀун ду, хӀокхара тешнабехк а бер болу де, хӀу дийр ду, хӀокхара ресурс ю, хӀу ду, ларвала везаш хуьлу. Но кхара хаьржар болу неӀ а кхера оьшуш ца хуьлу. Иштта Ӏалла тӀом боьдучеран даг доккхуш, цхьаболчара кхоьруш вацахьара, со гӀор вара вала, аса аьллара, сабар делла аьлла. Хьо-м хьайн цӀахь вижина, хьо-м кхоьруш, хьо-м кхера оьшуш дац олуш. И тӀем тӀехь ву, ву даиман кхераве, хӀинца-хӀинца вуьй, хӀинца-хӀинца кхета бохуш дуй, и ву хьуна кхоьруш. А цӀахь Ӏаш верг кхоьруш вац хьуна, и кхера оьшуш дац цунна аьлларг. И шен паргӀат вижа, вижа гӀатта, гӀот. Нормально Ӏаш ву, и тӀем тӀехь верг ву и кхоьруш верг. ХӀунда аьлча цо хаьржина болу некъ бу и, кхера а везаш. Даиман хӀинца-хӀинца бохуш. ХӀокхара хаьржина болу некъ цхьа кхера а ца оьшуш, аьттехьа хаьржина кхара. Кхара хьадийца, хасо абрек вац, шен теннех кхоьра а кхоьруш лелаш хилла-кх. Ткъа хӀара цунна хьалха сийлахь ву-кх, видимо, шен хаза диван тӀе а вижина кхоьра а ца кхоьруш цхьа нах. Вай, обург Зелимха, хасоха тахана мел верг церан цӀерца прикрывать деш ма бу. Но царна накъостий кӀезиг ма хилла, нахехь ларбала безаш, лечкъаш лелла нах бай уьш. Уьш лечкъаш лелла нах ма бу, кхера а кхоьруш. ХӀунда аьлча ара а ваьлла, топ тоьхна ве, хӀунда ца вуьйту ахь? Вай лелла дера, ларбала безаш. Но цара хаьржина болу некъ хала некъ ма хилла, уьш тӀедуьйлача, тӀебахча бовлур болу нах буй. Вот. Хаьржина некъ дац боху ду-кх, ветеран, если говорит, шу Ӏовдал хӀунда дац, почему вы не подставляетесь? И ду-кх цара боху, и всё. Шиш с маком. Мича ву халиф, халиф знаменитый, дули яц. Ха, аьлла цхьа смачно ло-кх цо. Вот и дӀакховдийахь цунна, ИбрахӀим. От Буто тебе смачный фига. Хьо шуй хаьа, и вахарнехь юй, цхьа шпана, цхьа шакалаш санна, цхьа пальма яра иза. Цхьа я шаьш, муха ду вай цхьа дай киц, нах йоцу нахаца гергарло ца леладан, нах болчу нахаца тӀом лелор бара аьлла. Вот и цхьа шакалё юй, цхьа, короче, я цхьа дов лело, я цхьа дов кховда, я шен хӀуманна отвечать дан гина, нах кхузахь цхьа олу, дӀайоьду цхьана. От корягу сийхьа а йолий, это не, вообще не я, я вообще не я, ну, я не такой, бохуш, да? Кхетий, ю, да, дӀайоьду, короче, а мы всех будем голову резать. Иштта цхьа труха юй, и труха просто йина халахета-кх вайх. Хаза нормально ша цхьа дуьйцург, цхьа отвечать деш. Это ца гина Ломайкин. Цхьа хӀума дина демократов вообще стирём с лица земли туда-сюда. Ю дӀавоьду, короче, Милашин, да, сийш, меня током били, цхьа хӀума дина. Ю дӀавоьду, короче. Важа хӀу Боровой ву, Боровик ву, ну, Сала цӀийш, да? Это моя боль, это чеченское демократическое государство. Иштта труха юкъ цхьа непонятно. Принцип ши стержень йоцуш, да. Всё ради. Прогнёмся под ислам в любой позе. ХӀинца хӀокхеран понятеш муха ю, хьо кхоьруш вуй, мийра беттар буй хьуна, шу боьха хӀумаш юй, хӀара, а и хӀумаш цхьа муха эр ду, цхьа дарвелла, цхьа цхьана хӀуманна бала боцу хӀума хӀуъу дийр долу хӀума дац. До маьждиг чохь хьуна зарядить йина араваьлча хуьлуш болу кхетам бу. ТӀаккха кхин цхьа понятеш хуьлу, цу юкъехь хьуна мийра беттар буй, хьо мича ву дийци, цигахь хӀун ду? Яхь, юьхь, гӀиллакх, гӀуллакх, бала, къам, цхьа истори, цхьа хӀумаш ду-кх. Шен къоман сагатдар, ойла яр, цхьа сингаттам бу шен коьрта чохь хьабохьуш, балха а ца воьду, цхьа а ма ца делла хӀара, цхьа чекхвала хьажал хала ма ду, цхьа хӀума нислур дац те къома аьлла, эс дегенца ма-аллара, и лампа а эцна дийлачен дийнах. А лампа хӀунда лела, и шу честного человека. Честный человек, цуьнгахь ю и понятеш. ГӀиллакх, гӀуллакх, къахетам, мел дерг. Иза хӀокхарна и хӀумаш хӀун ду ца хаьа, хӀокхарна хьо хьан вийций, хьо мича вуй, хьо кхоьруш вуй, цхьа и мел долу цхьа лар доцу хӀума дац, и чу а боьттина, шаьш дохчий ду бохуш, дац. Шу санна и кхетамаш буй, до шу чу биллина. Шуна чу буьллуш болу меттигаш шу до долха а доьлхий, цхьа молла хьалха а хӀуттий, шуна чу буьллуш болу кхетамаш буй. Цо цхьа нохчийн хӀума дац шуьга дуьйцуш, цхьа нохчийн хӀума дац эцу юкъехь. Вот аша и кхетам хьаоьцу, ахь хӀун до, ара а волий. И кхин шен нохчийн кхетам берг вац, и лоьху ахь. ХӀунда аьлча цунна тӀехӀоьттина Ӏедал дац. Нохчийн къоман маршо яц тахана хьаькхна вайна. Вай маршо теттина эскар дуьне лара ца луш долу пачхьалкх чу а йина вайгара маршо хьа ма яьккхина. И нохчийн маршо яй, бусулба маршо яц, бусулба шайн пачхьалкхаш яйош, вуно дика Ӏаш бу вай дойченний паргӀат цхьа а са ца гатдеш Ӏийна, бусулба нах ца бина цара тӀом. Бусулба нахаца бинехь массарна тӀелетта хир бара, цхьа нохчаш тӀелетта дац Ӏаш, Иранна, Сири, мел метте тӀелетта хир бара. Цаьрца шайн нормально Ӏаш бара уьш, уьш нохчаш тӀелетта бара. ТӀаккха нохчийн хӀуманна са гатдеш верг вац. И лоьху кхо, хӀунда аьлча цунца лата аьтта хир ду, цунна тоха аьтта хир ду, цунна теш бехка, цунна мотт тоха, цунна комментарий язъе, хӀунда аьлча комментарияш цӀахь язйойтуш ма яй. Хууш ма дай, ас дӀаваьккхира-кх со. Ас баккха со спорткомплекс чохь болх беш волу. Хьалавалар, хьалаваьлла Хосуьртан директор ву тхан спорткомплекс. Нохчо Гелгнарниг дӀаваьккхина, шайниг хӀоттийна-кх. ХӀетахь. Хотя спорт хӀума хууш вац цо, ша бах шен спорт хӀума ца йовза. ХӀун де, спорт йовзуш волуш Гелгнарниг хӀоттавеш, Гелгнах бала а болуш, бераш, цхьа хӀума дийр дерг эца. Соь хьалавалар, соьца кхин цхьаъ хьалаваьлла, важа-м комментарияш язъеш ву. Ай, комментарияш муха язъе баха ма хаьа, хӀорш хьестош. Ас муха хьестош бу, цхьана агӀор а ягйух, хӀорш хьестош вий, даго со вита ма ца вита. Иштта хьо дӀаваккха ца лара, ахь комментарияш яздича, хьо дӀаваккха ца лара, болх беш муха. Ас ба дах дан оьшуш дац, дӀаваккха ас язйийр. ДӀаваккха. ТӀаккха суна комментарияш язбеш веш гуш ма бу. Ну, соьга сан нохчалло ца алийтина-кх и. ХӀара нохчи ву бохуш хӀокхара язйо-кх. Ас дӀаваккха, дах дан оьшуш дац, къамел дах ма де, дӀаваккха аьлла-кх со сразу. Ас язйийр яц цо. ХӀунда аьлча суна лиъча сан даго ца язйайтина-кх соьга. Цхьа кхетам хьабахьуш, хьабохку ахь, кхетам бац. Юха пхи сом гучудаьллера аьлла хи ца хьабеана кхетам, пошёл аьлла тӀе мийрий тоьхна, хьайн кхетам лалла ма ца лалла. Иштта и нохчалла дӀайоккхуш ю-кх вай. Бусулба нах гуш ма бу, гонахьа здравствуйте олуш вац, цхьаьнгге а мел боьха, цхьа а гӀуллакх йоцуш гуш ма ю. Шаьш тӀелаьцна ца хаьа кхарна. Шайна гӀуллакх деш дуй ца хаьа. Шаьш мичара хьадаьхкина ца хаьа. ХӀокхарах тера дера ма тарло. Ой, вай дайша, вай гӀиллакхаш вон хьехна, эца Ӏарбий дайша буй, цара хьоьхучара яьлла. Вон гӀиллакхаш хьоьхуш хила те вай дайша? Церан дайша гӀоли гӀиллакхаш дош хила те, вай дайша буй, цара яьлла гӀиллакхаш? ГӀоли хьоьхуш хила церан дайша? Магомедена гонахьа болчара шайн бераш гӀоли гӀиллакхаш дош хила нохчийн дайшкара, ца хила дера. Я цул тӀаьхьа бохуш болу Ӏарбой, вайчул гӀоли гӀиллакхаш дош, кхетам бош, яхь хьоьхуш бу вай дайшкара, дера бац. Хьо хьайн нохчийн хӀуманах вешаш вац, нохчи ву бохуш, ма лелахь бац, ма лелахь, хьо цхьанна хӀуманах вешаш вац. Ӏаддитахь, хьо ма ву бехке, хьан къам дац, хьо вуй ледара галваьлларг. А хьуна тӀе кхаччалц и къам шен нормально хьан ма деана. Хьо вуй, Абу цхьаьна ядинарг ву со бохуш, селхана ладугӀуш вара. Цхьа кӀентан цӀе йоккху бах, Абу Ӏусман цхьа. Хьан кӀант Ӏусман цхьанне вовза ма ца веза. Хьайн ден цӀе йоккхуш хила, хӀунда аьлча хьайн ден цӀе яьккхича, хьан мах хадош хила, хьан да вевзаш ву, и дика стаг хила ца хилла, хаьа. Соответственно, хьайн ден цӀерца ву хьо лелаш, хьайн кӀентан цӀерца бу лелаш. ХӀокхеран хӀун муьлугаш бац? Цхьа бух бац хӀокхеран, хӀума дац. Ветеран, иза уже записать ду сан, каждый день Парижехь лелаш ву со, пиво молуш, вино молуш. Цхьа лечкъаш вац, цунна бакъдерг тхан могушалла яц, уже тисвала кхела урс мечкам уртарос, тӀаккха ваххабистский шайтӀанаша, пацанаша, кхин уже хана ма яц и. ТӀаккха маситтазе уьш мачика полицист шмонешан. Хьаяьккхина цо обратно, обратно хьаеллакх цо. ТӀаккха хӀун дир ду? Кхийш вуй, кхийш ваций. Хана ма яц уже кхийра. О динан тӀехь мел долу дон вома, цхьа молодости, лела дина. Ну, кхетта, лучше поздно, чем никогда. ХӀокху шайтӀанашах, я пацанашах кхийра суна цара. Къанвелча кхийра, хӀунда кхоьруш ву цара? Со дагахь и мердош, со вари дезий ду кхеран, и мала волавелча дуккха а деза, суна кӀезиг мелча и тоьар дац. Цунах кхоьруш Ӏаш и дӀаволавелча, масийтта шиш мала дезаш хуьлу. Цундела ца хуттуш Ӏаш ву-кх, деза а дезаш. Потихоньку мал, пиво, вино, потихоньку. Ца хуттуш, дезий ду кхара мехаш тӀедетташ, цунна закуска бан ма еза, цхьа декъа шайн малур дац, нормально закуска а еза, айса сайга малуллехь накъостий безар бу мала само. Виски, коньяки, водки ма мала, цхьа жим, цхьа стак пиво, вино мале, цхьа дика цӀийнан тӀаккха потихоньку волавелла, магазин чу эккхаш, пиво молуш, иштта. И тӀелацахь дӀакхехьалур дуй те? Битт ма ве, ветеран. И деза а дезаш, просто и мала волахь, и лалур вуй те, дӀакхехьалур дуй те аьлла, цхьа уверенность яц иштта. Цхьа уверен валар, мала болуш хӀума лелор дара ас, ахча а ма деза, и цу ман, могушалла еза, иштта цхьа уверенность яц. Иштта, копейку ма, потихоньку мелчан цхьа, хьайн тренировать дича. И цхьа тренерский болх хьахийнера соьна, цунна хӀун хир ду хаьа, те бераш набрать дан хьовсур ду, цхьа феврале иштта объявление хир ду, и суна. Хьоьжуш Ӏаш ву-кх шаьш. Но бераш ца хилахь, брат дой. Шаьш хӀинца объявление кехаташца болх бер бу шаьш аьлла. Селан дуй, вот, селан томар вон. Вот хилах и нормально болх бар, по моей теме болх бар, иза балур бар, ша виш белхаш ба уже жиби ба вац. Стройка школа яла. Дала мукъ лахь, ветеран, цхьан дийнахь вай иштта вовшах кхетий, хьо хила буто, вай жижиг-галий дууш. Цигахь шорта и ресторанаш ма ю, нохчий кхега, пиво молуш, вай вино молуш, но. Ай, Ӏийча нормально хийтира со. По-любому, вайши Ӏийча. Хаза, гӀиллакхех къамел ду-кх ахь, чӀогӀа гӀиллакхех къамел. Хьан милли реза хир волу къамел ду-кх ахь. Суна иштта хӀуманна цхьа а отказ ян ван, йоза хаа велла вац, милли реза хир волу. Ден реза хила, ахь и аьлла хаза хета суна. Ахь уже цхьацца болу накъостий шега эр дац те аьлла хеташ хир бу. Хьоьга уже личкийча болу там бу, дика дешнаш язъе, вон язйочо даже дика дош язъе там бу хьоьга. Хетий, хьан иштта дог хаза цӀена гича. Делахь хьо буто суна законно кӀант хилча нохчий, цундела боху сан. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, хӀовш кхетар ду вай, Дела реза хила хьуна, Дала мукъ лахь кхетар ду. Ветеран, ахь вуьшта хьо Ӏаш волу меттиге залаш дукха юй иштта? Иштта залаш йолу, хьан зал чу лела волавеллера со, но хӀара гола меттахъяьлла. И тара аса, юха со ян вола, эцчохь уже гуш дара суна, и разминка хӀумаш ца елора соьга. Юха со ян волавеллера со, и сан ност лар цара, и колено, и меттиг. Ну, йоккха перерыв хилча, естественно, но вуьшта. ХӀинца залаш дукха ю цигахь, залаш волавелча, Залаш ю. Цхьаьнчу лела волавеллера со цу чохь. Потихоньку, даже, ну, чохь болчарна тренерш луур дацара хаьа, бераш хуттур вара йо бохуш дара соь, тренер хуттур чохь заниматься деш. Беш хӀинца арахь гичи хьо, хьан ца вогӀу тренер боху, ца, дӀавор волу, но чохь болу тренерш ас балур дацара. Цара беш берг, ас боху беш берг, разница хир яра цигахь. Цундела ас бераш галар суна лиъчи, окху чохь болчарна тренерш луур дац со, ва, дуй. ХӀинца и кхин цхьа зал аьлла иштта хӀинца. Цу чохь набраться деш, цу чохь цхьа тхэквондо, кикбоксинг ю, бокс. Шайн хьовсур ду аьлла цара, бокса хӀинца. Хьовсур ду шаьш хӀинца, бокса бераш лелар ду аьлла. Феврале далахь иштта аьлла цара. Хуур ду-кх, хир ду дац. Цхьа чӀагӀонаш. Сан дӀанисло, главное, иштта курсашка ма хуьлу, язык подтянуть бан хьажа, тӀаккха проблема хир яц хьуна, ветеран. Всё равно хьуна ас сиха кера а берза бу. Делахь, мотт дицца ас бахьийцар каникулашкахь хууш ерг йис ма елла суна уже. Коьрте са дӀахьедеса. Ветеран, муха хан цхьа резкий хилон прорыв яц. Цхьа а хьо цигахь цхьа разница гуш, ши дӀайоьди, йоьди. Цхьа тамашийна хилла-кх дуй. Главное, иштта старайся общаться. Общение юкъе еза гац, хӀунда аьлча хьай общаться деш волчу хьайгара цхьа ала дезаш ма хуьлу, я хочешь, не хочешь. Ахь книги ешар до, ладогӀар это одно, ахь эхь дуьйцуш хилча дуй, это другое. Вот общение есть, общение яц.